pe ona fia na ile au fai na wenga tofia le tua na mabo le tino ma le tapo inga ile tua ile asasa fata wina mo fanau le asasa tamaiti fa malo le tapua malo fo ia te oto fanau mo uputi mai mo matua fa malo fo i fa le tua au fai nga wenga masunga i fai a onga sa le tapena malo le tauata i le asalo na lua le masino o ke topa so iwa lua fe lua talofa lava Maut Samovi ingo le atua mana unanga masani tu sa watu pit wili sini au setalia valua male kofa mo iwa fa tesi male tolu valu tesi male o le unanga lo tautua ina si o tatou tofi o Samoa fitua so le vaia so lua se fulu fai tu la te mai mua mai ai talo meo tupu le atupu tau tupu mai Samoa au vi ingo le atua soifua i peo na langina il telo au fai pese mai Samoa New Zealand ma au setalia fatalo fatua ai au ona tofi le atua iso se fata tapuai la wafionga patele makusi patele pa io le tu ai ngasa umalava fatalo fatu ila wafionga tamai taisa sista akenese faleono ai mesele mawalungo le kalesia katoliko fatalo fafo ifa fianga ingol mot Samoa vi ingo le atua la sunga Reverend Esau Vienna le anama le faletua ia upulasi fionga i seo le ekalesia metisi la sunga le tausimtanga luenga Liverpool Reverend Fangu to malatai mal presteno le auso casa lautele ya mesele sunga i tausimtanga luenga mafaletua male mawalunga le ekalesia metisi talo fale sunga le toya ina taitayo le ekalesia metisi Samoa so fatasi Reverend Sione Tauleota male mawalunga le kalesia metisi Samoa so fatasi fatalo fatu la sunga Reverend Faumumu poleka malifalitua ya natia vaioa fatalo faito ina le kalesia efakasa mola to fatua la sunga ile fafia ngainga Reverend Awatama Tafayono malifalitua ya Katenari sunga ifafia ngainga mfalitua mesel mawalunga le kalesia efakasa fatalo faisunga to ina le kalesia efakasa tu totasi Reverend Tele tausanga malfalitua ya matau aina pinono fapea fo malore so ifua manuia i au ona mafalitua le kalesia AOG le tu palangi ma le tu Samoa mai sen mawalunga le kalesia fatalo fatfo ila usunga pasta visita fale vai amosa ma le falitua ya vai fatalo fo ito ino le ekalesia Samaria ngalelei pasta matai amika matai malfalitua ya Victoria pasta tauloli malfalitua ya Alieta pasta sangale malfalitua tuila epa malfalitua ya fai upu pasta faatilis ya mo malfalitua pasta ya feta sekali malfalitua ya Susana fatalo fale kalesia sfitu le tu palangi masamoa pasta solinga solofa malfalitua ya favai pia foi pasta ainu muri anga avi isava inaya malfalitua ya saipet ole kalesia Emanuelu kalesia le aupa ia aso ngatai mol mawaiova kalesia so fatas kanana fo wa uma kalesia wala tual tapua inga Samoa ile atua ngang faaloalo fa feloa i mo oto uma fatalo fo isa fa ingata mama tina malolo man malo Reverend Tavita Roma malfalitua ya Tailua Roma Reverend Savailoto malfalitua ya Periseloto ya tina malolo man malo ya Pevita Otua mawasea so faumui longota ya mulipola fale man savainaya malo lava le soifua manuia fatalo failea sina ole atunu malo le tapua inga te oto matua to tapua inga mamalu e manuia ai faiva matiu te ole atunu fatalo faile olo mafatia pea inga ngase oltino tau mia pea ile falaefu male apulpulsio to fanga ya avea ya musika ne ya la leo sfafia loto mo oto uma ave ese fo inisiti nga altino lo fianga ya pea fatalo fa iso tatu watunu pele o Samoa lo ya ainga wo mai masani la wafionga le mamalu so tatu malo
fionga tui mai le whano va le toa so ala wile lua ma lo masiofo. Pe foi whaatalo whai pa i o a inga matama, tama ma a inga, le uso ngā pule mtu mua i tu au ma la tau wa inga litai, ma le va au fonti. Ta po inga so tātou motu mai sa i atua ma le vai whanua, fōma ai tūlangi sa ole masale au mua ma lau ni un sai lua, le a fio whaatu i to whale ula la au nā mtasi, ma upu ia te ole motu sa. O oi man tū la whono la wa fionga le o ta suatele tū fele, pia fo i le fionga i whaltua, sunga ia sua Vivian tū fele. Ma lo fo i mo whainga ma lo longa i California i Amerika, ia wa fo i se nisi fo i whaatu ma losi, mo la wa fionga sao. Whaatalo whane, nganga whaalo alo le fionga i tai sili, tai o le vahenga whae pui puia i a tau tangata Samoa, lau sunga tui la epa Dr. Sailele ma lia le ngoi ma le whalitua, ma le mamaru a tupu mai e o le vahenga whae le HRPP. Whaatai fo i le HRPP supporters, ia o langlango ina malo so nei po kalame. Whaatalo whale vahenga whae le tautua Samoa, lau a fionga i Professor Dr. Afualo Nuangalau, Wood Salele, ia mes fo tupu mai o le atunuu, o e o lo lango ina le vahenga whae. Le au sina le atunuu manana tapua inga, lau fionga le usoli, lau sunga tui la epa whai ai ma le whalitua i a maunga mū, pia fo i a Vaitovi Filemoni, lau sunga Felice se ni o tautolo, ma le whalitua ma le nofua alo, ma lo lava le ngā lulue, fionga i a lau fili a rona whai ngafa ma le whalitua ma le nofua alo. Alofi popa o le patu o ma le whalitua i a Viena, ma lo so i fua manuia, se umanu matamua whaalia ma le tausi i a Iasinta, le uso i a so vale whaalava au ma le nofua alo, tamamatua i a vaasili fiti fulisia inu tele ili, whaaso tau ma le whalitua i a matau, ma lo le tapuai, pia fo i tamamatua i a whalitangoa i Farani Swan, ma le whalitua i a Whiao Taito Swan. Fionga i a lono matauama pa auli ului, whapea fo i le fionga i a whalitua, le fionga i a ngafo se fulu, ia ma lo so i fua manuia to alima pope, pia fo i le fionga i a whai ainoa pope, ma lo lava le onsai. Moi ma lo tanielu tito, pia le whalitua i a lua timu tito, whatalo whatu le anganga whaalo alo. Lau fionga i a vui niko la wofo, ma le whalitua i a moli, hello moli, pia fo i le fionga i a ngafo pula sa alua tele, Moas ma le whalitua i a Susana. Le talo whatu fo i le lau sunga ngā uta Brown, ia ma le tausi i a Tina, ma lo lava i lau talainga le musu, ngā uta Brown, whapea fo i lo tausi i a Tina, ma lo soifua, fionga i a lilo fotua manu, Baby Fretten, ma le whalitua i a Baby Fretten, ma lo lava le soifua manuia, fionga i papawali i Paulo Ioane, ma le whalitua i a Knese, fionga i a nanai whaumuina, le ana le tupfia, ma le pia fo i le fionga i le whalitua la le i a monanu, ia ma lo lava le soifua manuia. Pupu i fatu Elia tau ili ma le whalitua i a Filipina, whatalo fatu, manuia fo i malanga atu i Melbourne, le lopo malanga atu, pol malanga mai, na la whasauni ai, pia fo i le uso i a mau salafa, ma lo soifua manuia mau salafa, fo i le uso i a dua i posua malai, ma lo soifua manuia, tapua i le whau ma le whalitua i a pepa, pia fo i a tau whaiula me kingi, se umalo fereti funga, ma lo le unsai a te o tina, pia fo i whatalo whawhalo alo, i a saipele kome ma le ia saipele kome ia whapea fo i ma le whalitua i a anofale, whatalo whatu a le sio muripola, kolisi Kori Leota ma le whalitua, whaaseu kawa whaaseu ma le whalitua, tina matua i a telesia se kolatika ma aloso i fua manuia telesia, pe foi olo manu usini ma le whalitua, Miti Edwards, Ailini Tipa Ropeti, pe foi a Neta Laufili, William Siliva ma le whalitua i a suenga, tina matua i a olele matapula ma aloso i fua manuia olele, pai lelei al mali e toa tolu e seora ma whalitua i a Trish, maulu lelei leota. Talainga i a mati malanga o mama li nofua alo, pea fo i a tamamatua i a whaanaea upo le vavau wa ii, ma le whalitua i a whaamalu wa ii.
Whatalofa atu fo ia Maria Akiau. Whatialofa povi ma le whaletua ia Seiuli whaleula whatialofa Poloma Branch. Pea fo I pule le alofi. Whawhangu le ala misa ma alosa I fuamanuia whang. Paula Pan, Solomona. Sa ili vau ma le whaletua ia Perestene. Malama le atinganga mate ai pualau whaavela. Pea fo I tui whaasina. La ulu nei le vau tea wepi. Pitone, Manuali ia sofa. Vai faiva Stefano, tau vo Rivo, tau vo Ezekia. Mes fo talenga ia ta atitimo kisiota. Fai ngafa mafuta mai I uporu. Pea fo ia le ana. Pea fo I tamamatua ia futi Ioane Mikaele. Valus fulima tau sangal soifua. Tina matua ia palepa mulipola. Le fawaitu misa nanai mafoe. Si lia la ma le falitua ia le lovi. Whapea fo ia. Tamamatua ia papali I tele tango. Ma alo lava soifua manuia pali. Siliula, tina ia siliua vaasila. Tupuola la faele ma sieni se iloti ese. Pea fo ileo so ia muafiti ufi fina. Ia iyo tau samia eso paru sami ma sais tu o isalailua. Ia manuia fo ifainga malanga pe ato taliu mai te ole uso. Rebecca se lave taitu unga Maria S. Julia Molly ma loso I fua manuia. Pea fo I manusina Bert Joseph RJS. Fono I moana pele sauma. Asiata ngaya ma le tausi. Lori ma le ainga. Na mula ulu e Sarah ma le tausi. Pea fo I maalona ma se lesa ye fata. Tuala Maria Playclock ma lo lava soifua manuia. Mes fo talenga ia fatili. Tamausu patolo ma le falitua ia Matalena. Te vita Isaiah Bond. Pea fo itolo ngata a matafafai Samuelu a Vito. Ma le falitua ma futa mai New Zealand I Okilani. Tau ia Ileati Henry Autanga Maia. Fainga famisi kei Ingeneliko. Isaiah Bond. Peni ma le falitua ia Neta Motunuu. Ma lo lava le soifua manuia. Fatalo fatu fo ila usunga ye Rome Mose Kirisome. Ma le falitua ia Whiangai. Talenga ia lofi posi ia moa peilua ma le tausi ia Rosita. Sunga ia tawa Pepe Josefa Setema ma le falitua ia Koleti Setema. Tina matua ia Pepe Sitia Epa ma lo lava le tapuai. Afa malfalitua ia Lau Brown, fatalo fatu le nei tu lau le fiafi, to e surusulu ngā tau mati elive, malfalitua ia Faumu elive, maluloto matangi, maloso I fuamania te otina, Kritel matangi, Ross tuile tufunga, pea fo itoa niko, malfalitua ia Florina, sia umaniko, mata utia sa ngala a pelu seaso, malfalitua ia Celestina seaso, tina ia makati lesa male ainga pea fo I ala kurumatunka afa malo so I fua manuia ia te oia a whano cheka tiosa whaatonu niumata malo so I fua manuia ia te o tina pea fo ia tamase ungongo sepi masoe misa lo lane male falitua ia whaolioli masoe ia toa la fionga toa matai o male ainga ma loso I fua manuia po a mai nai tu pe fo ia sunga fo ia tafinga fui maono male falitua ia Diane ma loso I fua manuia tafinga e pe fo ia pasia male falitua ia le malu fiangainga popo e mai tina ia uli tavai male ainga ma loso I fua manuia te o tina pea fo I tama ia lifa loa afa ma le ainga, ma lo lava le soifua manuia. I le whangaloina fo I tapua inga le ekalesia katoliko sa moa I Ruti Hill, I le whitalainga le whalefitu, lio voli tufunga ma le tausi ia nātia ma le nofoalo, ia manuia fo ia whainga malanga I Aukilani New Zealand, ma futatu ai fo ia ono a soifua o le tina, ia whamanuia telele atua tō au mawai mata whawai nā. Nuia fo I pe ato e fo I mai whainga malanga I lau whitalainga ma tausi ma no whaalo. Pea fo I whitalainga ia liu ngatā tō whāle taulangi Ropeti Stewart tole a foa ma le tausi ia lo minga ia ma lo le asi ati solo I lau whitalainga. Liu
ia pea fo'i le talainga ia ono fia manaia na uma ma le fionga ia sula Daisy ma le nofo alo talo atu mtapua iatu a toa umawai Samoa manuia fo'i ia tafaonga i Samoa mwhainga malolonga i ainga sia singa fo'i ainga manu mafioanga manuia tele le atua ia te otou tai mai fo'i tau soifua pe atoi fo'i mai tali umai whainga malanga ia tātou toi mafuta le maota Samoa o vi inga o le atua. Le aula vi kalima le tausi ia lua whawha pia fo'i le sunga ia whiali ai anau ai ono. Asuelu ma le whaletua ia silia ia malo lava le soifua manuia i lau fionga le sao. Tau manu pepe sopo ta whia maali i tonga tuki ma le whaletua ia peka paka tonga tuki ma le nofo halo. Mes fo ilan ma walunga o Samoa o e o lo mafuta mai tātou pokalame nei tūla ia ai le o ma ua o lātou suafa whatalofa mo o tau uma. Mes e lava le au feita mai nei pokalame whamanuia le atua i lau ita. Ia sanga foa i pia ia te oe le ita. Ma ia e ita atili i pia lava ai mātou te whatalofa atu. Ia te oe ia avi ese ia le loto ele lea ma le loto palpala fua. Ile maot Samoa vi inga o le atua mana unanga man po kalame a le fia whaalongolongo pulo i afu malpovi ma uko e saununga live a o tato whatalofa na mo ne yaso ne fo itai hao tato toi a tu la le fiafi o tato toi whiloa iai ia ua vaise unga fo i tato te le toi whiloa ia o no tua ngia fo i whaale a inga a o li pese lea o le a taatu ia a wā fo i sau whaafonga mai ma le tātou maftanga ile nei tūra le fiafi.
Toi luas fulu maleono minute ona tale o le itulai 5 isini Australia le viingo le atua soifua no tau whaafonga mai ai langina le au whaipese atamaiti le lotu atamaiti le kalesia e whakasa mai taanga i kalilai a peo no tau silsila mai mua mai ai ale le tula le ngang whaaloalo to le foa whawhilo ai atua i fo e lau fionga i tapa au whaasina fionga i le tama whaasau le tu malo le fionga le tuia ana ave au malanga ia o le whaululungo le ainga malosi le foi na tu ina tu ia ia o ton mai pea la futalainga i le la ulo le taulau neu ia o le presteno le kalesia katoliko sa moa i ruti hio ne whailau tusi o le kalesia o le puleanga whakatoliko sa moa i Paramata malole sa i fua manuia nei ia sa pa eta le foa. Ia maro foi sa i fua malangi ma ni no sunga inu me se foi poro fiona foi tama ita il mota pe na la stefia ile tato proclame il mota sa movi in le tua. Ia ni sa inu le wo mana e fatalo fa le pa ia las le tunu. Ia me se foi tamam tina ma tua fitu tono eli nei proclame. Ia ole ngang fia mana ngang fa tailina fai oe moli atu fo le tato fia sangi le lofa mana le tua. Ia me se foi le ngata le sane o le sao o pai le sa pai le sao finale o le sane la una mai ia fa nau matua o la vai tato ia tato fa nau ma tau sangato ia pe finana mai foi fai au ia tato e o lo la sosalia sane ta o le sano ngolua o ke topa e la so la le fa na ngolo ta mama tina ma le ma papa ma mama ia ese ila unga mitamiti pe la nai le ngata na ia walua ni vai aso tu ua la fionga le tato mota le e dua la mete tele le sana ia le ngata fina le tato maftanga foi le wa ia nei pe una tavo ia a pe wa o foi fia o le wa dua vai aso wa to e sia ma tato proclame ia tato celebrate fatasi le asata bet ia malo toe susu mai foi wa fai asinga fai ngata foi o tawa veina ia le tato proclame ia la vai ai sama fai ana fai pe la fina le o le wa tu si mai ia nungan mat vasenga ia fina le Jacinta fina le sia nava fa mai ia fa taya le wa ia tu le tamai tai mot ia la sa ia le ngata le lotu fa ko ngai fa singa ka mai miki le kiki net la kiki ona saulo le o le pato la masa le tatu proclame ia me la ngai te tau foi lo fionga tamai tai mot ia fai foi ma fa ai mai o la vai bisi pato le so sa foi o dis ona le tau o le tato maftanga ia ma lo so foi malangi ma e lo sunga ni ia po tamai tai foi le moto sa movi inga le tua ia tau fai fa malo le lo fa malanga le o le atua to le foa tato to ia dia mai foi ne ia sa matango fia ia malo foi le tau tua tu no ta puai mai lava o ia fai va foi tau tua ino le malo le atu no ia kai dau wa fainga ta foi meu o ke i foi o mau le ngaduenga piko si li lava o le fia ngela langi o ka usingo ko me ele lo lava pe ese nana fia ngaduenga awa e makwai kale ai afta ya wale ya me ba fa e tau foi ana ave foi le famo mo foi mai ma allo foi nai va na foi pe ya me sili malta o to le fo lo foi mai le tuan malo si lo fionga ta pa fascina ma foi le fa wa winam tau tual tato le tio pe ona ma futa mai foi ma to tele le mano le tuno itina ma ta mama foi le alfa fonga mai foi sa mo ne tato ai ngai sa mo i lungo le ala leo le ko fa mo i va fa tesi ma tolu ma le van tesi ma le o ia lo fa wa pel tau tua ia so pe ona ato faina tato pokalame ia vi ia le ali ia ai ona o le tato wa sala nei pe o le asale o tamatia
o te manatua nei a sa te le fua I pesea a le kalesia ana I tamaitiro le kalesia I whakasaitaanga. Ia whe me ia ta ia le upo le pese tamaita inside, side, outside. So se side, ni ia le atua. Fia kalanta le fua vo I matou vo I kamekera ngasape a vo I le aula vale vo I o matou nua. Ngal pawan me whakarikale ai inside ngale inside wala wo le outside upside downside ngale inside an biala ia le atua I whanongolongo fo I leo whanau ndia sa ia manatua fo I tole fuan se o anti wa whailangi le folaunga le a inga to le fua e kukungu ala ko fale I kalango le frefefea kalango fasa me tisi o ia fia o le a inga to le fua e se fo ia la tonga ngana ai o nei lai le aso ia so sia tamaiti se ngaluenga pito sili a le na fainga tailo ilo anti o le fa pele o langa fanga awangi mau mes pala vales o te no fo ye fo inisi ma tua fo ye fai nga luenga ne ya wa fo o me ya la sata tala ya ale ala wo ne na o fo il time ta tala mai tamai ya si pi o fa pele ngo se kama fai lo pepa ye fo inisi tamai tile fai pepa ne ya ya ai fa tai ala ma tu fo ye le sa tamai Wai pi o tele na isi matu ele fai lo pepa sa tamai ya por fosse o me nga so ia le ngaka ngā enu ia me se whai a tātou pe o aso samu o muane tele na kai pese loka me ki whaka ia raisi whangau whina le whaka ka pese le se rua kemi ka konga me whai whiau ia sau ia le ka pese le loka me ki le loka me ki ia le whaka whakai ia le ia ke mangkua la si o kofina makua anu ia o kua ia look forward o makua e la kuia en mai ka ia kale pese le la mosa le ke mi mua fionga ia sula e lo sula la le waru sa mua a sula le waru lang ia o le mena e pe lo mta kalo ia o ke le vai langa o ke wi in makua ia makua ia si o kofina ko fiko e vai mako ia mena e fa makalanga ia ka la vai lo kofina le pese se yo e la wa nga solo ka me ki finga le o fale ala fe ku dinga mo ka mar ku nga ko ku dia nge ko inga la nga finga mo se pese ya o so ifuanga nga vai sa fa pena ka ikaya la sa mai benga ya o mai foi no ke mi o ka piang le fa makala foi diskan po kana ya nana e su e akuya ia lai fa kali pese la fai pese ala ke pele ma pu fa fo ke de ke le do inga la fa kali pese ia wa ke ia vala umar kanga ka ala fa kali ma la fai pese porque oso se niu ke la kuwa como mai kanga ka la fa kali mai ya se la ku fai pese ala sa pele ma pu fa e kau ka ku lo pese mo a sasa ma le po o fo diga e lua le po ke le lo ki ngai o mak ka se finale ngelo makua ia wala nal menga fai ia e ka pese malingi lo imaka ma fa solo pese o kangi a finga le ele fai langa ole se me finga le ma fo fa finga le kinga wa fasti o dum boka ia ke le mo makua ngai wa sa no mo ko ngi sila le mama fukai ko mo moli ma fa ko se no sila mo ko ba nga ke mi ma mau ko sa ko fa ko se fe mbaku ma mi ni ki fa ko se mai anga de po fo dingo ke de pero nenga ia e sa wa de pa a de sa po yo fo dinga e ke le magvia to e ti lo tu fo i le lota tamai ti telefone nei vai tap amu ia fo nei tamai yo aso ia e ka ualo si ko inga masilo makua vo ie salin popo ma kau ko ia ho ifo le sau ka mai ki wa maua o mase wai e le ngata o fo le o pai fo
o fu ai fo se vai fo ia fai fo il pale ale ma wala se pale fo e wasu i no pu wa pi kele al pu pale pu lo me ia o nei vai tai pa laki ani i ka meki ia kai anga ke mi ka mafau ne wa ka makua mangi ka ai aka nga fai ngai maku ka kere ro ke nga pu engi aka ala ka kere kiki da ka kere kiki da sabali maka ofulo ka beki finga ia wa ka makua mangi fa ku fa fe kai ngi me o makua ia le la wa ka vai ngi ia le la wa ka ko fai lo ngai ka meki pe nga fai fe ka ko makua ia ka ko na vai tau tole foi ele ngi pusa aisa ale kele la yo me ai wa pe pau fo ele ole aso kele me ai ko ai mo ka meki se aso pixili le na male sa fai mo ka meki piko no mal fale nga nulu e fo ngai matua se va ku kasi ia ku la ia malo fa fai wa e ma ona ia na tu fa le ona tama stanga wale sket ia aso la ia pisa o fo ile le fa fi au fa el to na ia a tasi ale so ai o mai ane me ai wa fo ele spusa isa ku ai mole ya nei vai tang se wo ka peki ya so ma telefon ya fo ile tu ai alwa ngai no mal so fanga wa o mana so sa le spusa isa le ai ni ya tasi me wala o ele le fai wila no ka ma ngai so ifo lai fai ko pusa isa wale fai wila ro kama yo esa ya le ma ko pusa isa ya so mo tv pa ke mo se fa uma pela la kala ma ko ya inga wala ngai le ing pusa isa ke le la me le pusa isa ku le se fe fo ile e fai mai faka mai la quale o vai po fer faka a se fe fo ina ele se fe ti o ata vo ile mo se fe e ka pungi me bala bala nga la kuatala rai ko aku ai ko nga loale o ia nei tula ku ia ai fa stai ile anuaru rumo so ifuanga to le fo wale se fe vala lai kan fa kai ya finale kan fa kai ya kai sila ko le fa ia ona na mato no telefo no le sala idua wala nga o kelen al ngura le sala idua o se no pitsili na au le no ia sala idua e ona uma foi tangata o mai ile kisi ona ia la le ainga e fa sa ai ma ko fali fai le kisi la ai fai le afia la ai ainga nga pinga la ko kiri vai nga ia le kisi ko ngol mato au ila i fale apuna pe foi ile e maua le kisi ai ele se sa fai mori ele se sa kai me se po e pinga le kisi ala na e lunga na wala e ela ma mori ma ko inga mori pam mori na ringo fo mori pensingi e mori pensingi al fale vela mori makan ese an mori makan ese mori pensingi danga amu e pe poi ke le na mala ngai no mori makan e ke lo e ke le ma mori e fa ngal ma mori fa nei vai tau to le fo ma le alu no mo so fanga fa tai e fo i tu sa tau fai mai ia mativa wal me ala le ka ol makiva le ala wale ko e mori fangu le mori pensingi le mori ku le mori da foi desse mori makangi nga la kwa ki sa wale e sa wal po se vanga wale se kupe ko kongi ai je vi ia le tua fa tai le mori finga le mori mari ekise ia ama ko dia vela so ya le ke mo mawinga ni ko la ko so malanga la le ona mal mori nga finga le smoni makan mori le su la fa mori malo si dia mori pixing fa ko lamba ko ia pasia lo ka va de ngai ilo ringa fa da pasia ko ke lo lamba ma e ko pasia ko lo ka va de fa ko runga o si se fa pia o se me se mori se lo que no va mo vida
wa ailan moringa pio wa nga filo fa mga kuma ya fa malu fa inu o kele mawala mori makaki ya ko ngala na on the kebinga ya makuai ma ko ngui vai punga ya la ngo vai punga ya ma ko ngui vai punga ya sama ko e bi kai mai fila ko apia lua yo sa vai ya pe nga yang kau la fa kai ya ri ka kele ba ai mori makangi ma mori nga ndu ya fa malu ko foi au ke ni vai ene mori ango vai ene ngo malanga ko finga le e do malanga ko sa vai ya ko ngo ka vai finga se kiria o le mesidin ka wai no o le loto tamaiti yo ya fu ya po fe hanga ka ko kan nga nge me lo ka meki awa ye le utu o le loto tamaiti o le loto na fai fa to alava e finale le amatanga mai o missionary akako aku o ya fai le aso lo ka meki ka kiri mana le fuanga loka meki ngai askama ikala nga o loa ai de longa finga de ya le langa o mangkua mai ai ma ngai ia faka ko mai loka meki le la vo mai ko ngol ka ku wa ya le fai mala so maro lo ngai ka meki ngal pawa le aso mama mai ka meki le so fu ya ai kasian mai ele dua mai kusan mai mangafa mai wetelen me ai ya ale me sidinga kawa ya ole mau ka beki dan anga ole amakua kile lola ya chosia penga faisanga pipai laso au manatua ya wa umana na taluta mai tinaso uma fai ka pepa ya le boka sa ko fai ya ngasa yo ka ngo fo ile makusi pepa tamai fai lo la le matau tala la ngasa o le tala ya Naomi o le toi fo i mai la Naomi vo ile mai de mesa o ye mali wa ilon to dua ma mala na fa na tama ai toi fo i mai na Naomi male a valan tama ka le kusi pepa ile ska mai kikinga si le pepa ma pe o Naomi male fa fini Naomi ya ko sala ruta mana ia o Naomi foi le ma le fafine mo api le wa ia foi ngole ku si foi le ma le si pepper ka mai ki e wa fa pu la le tangata ia ona ala langa le o le moto tangata ka o va pu le ti nga ma ti ku foi nunga ka mai ki fa lo pepa ku foi nunga mai ala langa ile o le moto tingati ke ngofo voi mata ma fa le men sawai matu langa le ya ti lo la ye ni wata no fo ma na fa longo na to ata le telefo a mesa pe fa sa le pule o le ngengo ya e le ka loko ala uso boku a so boku like e fiu fa sa nga o fa ko ngengo me o nga ngento ai for ka fa sa o nga de pala ni ala sa mo ya pio menga ka ke lo ai le mamoli ale fa kai de kua ya se foi ya ka ko ma lo la ya o me ai ole ala vai le matua sa mo mo ya le loku ma le loku ai o la so loka meki e fangu me yan me lo fanga ka ko ka sa mo ya wala avise o kam a wala e fosse pepa la fa ka lo pai ma le se vai wala al menga ka o ki de kam kiki le fa ka wa ingo ia fa ka wa ingo ia ya nga vai fua mai si va nga la fo ngai ma ko finga le e ki nga ngai do ai pi fa ka le ya pi le wa nga le o misi fo la ko ngai ma mo ngai fa mo ngai la ko fa nga le ye se tama po se tina le me mika siang kamar ngi yas le foi ye video de nga la fu sunga ya mai pu ya okay lo ya la ye mai lo nga ya anu ma fa nga fo ye ka ko pole anga i parmata ya me se ai se ka de sire maka kai fa kai mur ka penga ma lo fo ma futa mai ya o sianava te vita kio sianava no ma futa mai pe fo ia Tuala Maria Pleglo, ia whaafitai mafuta mai. Venise Arieta, ia le atua, tātou toi mafuta foi. E pe foi pa o vale lafi le lenga tangaloa.
Ia pia fo'i mafa ainu anau, mafa anau le mafuta mai. Ia ia le atua piuiva fa'afetai fo'i le mafuta mai nei tula le fiafi. Ia pia fo'i tui fa'asisina peking tuvao, pekingi tuvao. Ia. Fa'afetai lava tui fa'asisina. Tai le mafuta mai. Ia o te talitonu tole fua o no nofo amo wata fa'afetai a le ua o atu ia tui fa'asisina le fa'atalofa. Pea fo'i ia veta arona, fa'atai ia veta, tai fo'i tusi mai, tiosa, fa'atonu ni mata, fa'atai, fa'avalea sa mo o malepe, malo pele seuma, fa'atai ngi malanga, elva ai toi lolo, pea fo'i fa'ataape o fide mo fa'amau popo, SJ, fa'aso o taunoa, Sina Burton, fa'atai, pea fo'i ia Jimmy, Ruby, Yosia fa'atai se umalo fereti funga malo tapua e te o tina fa'atua ia fea o taito swan tiosa ni umat fa'aton fa'atai pea fo'i se lesa ie fata Felice Ioane ia mai pes Georgia Leao fa'aumu Elive fa'atai pea fo'i mau salafa vi ia le tua taito le uso pea fo'i ia Paulo Ioane ana afoa Pesamino fa'atai Angela Masoe le au pepe pili Ioane, ia, whapea fo'i ia tiului kolose, whaftai, mafuta mai, ia o mato au Melania White, ia mato au tustusina, pea fo'i Aaron Salvation, George Simi, ia po fea ua iai George nevai tau, talo fatu fo'i mahalo, pea fo'i ia Kavale Potari Lupe, ia le atua, na mulau ulu, a foa sumo, ia fa'atai tusi mai tai foi le mafuta mai ia ai peking fionga ia tui fa'asina ia o ata tele le modianga le mo modia nei ia tui fa'asina Olha al modianga Matalia foi a finale aino Bueno fertale ya ruta ma Naomi tu sala le ai e muli lava ia le muli ale o le mea te alu iai o te alu iai o me fai oe ma o lo nu e fai mo nu ia o le mena le iai ne tui fasinga e muli ia Naomi ia po fea me alu iai e muli iai lala na whenala inu na mafua ia o le tūlanga le nei o le tūlanga finale o le mea i o finale o fake pages, mo tangata. O tangata la ngai e ka o fake pages po ngaka ia le ngoa ngai mea oki ma finale ma OMM e po aisi ngoa ia. Mea le maile? Ia, po me whapena tuloa. Kulau whafonga mai e Samoa, mea... Ia, o tangata la ia. Mea le povi? O tangata la ia, le wala to mōlia ina ia ia finale ia tui fasina la failo famatalanga o ngoa sao tangata nei ai no o ngoa sao tangata nei ele o me oki o ngoa sao tangata tonu tuspia o yani me yamel o ngoa sao ai tangata ia nei fa pe tangata nei ai ele o yese lato wata tonu tuspia le fiong pa ia le tua Aru lai su ele 2 Timoteo, lona mta upu e tolu, alona fai upu e valu. Nai iei suafo ale wanga e tolu, le tau le mei lato fai ngoa mai mea oki, o le si fai ngoa OMM e poa ele. Wai ko ki le muri ai mo ki le fai kaua fo ia news ale wali inga, ia polo ko mai ka inga, a o ngoa ngala e la wanga le ko kuspaia. Ako koe whai kaule o yani lesi, o yani la lesi, lopo mea oki ngā yani, au lesi, o ia Mary. Makaulia la o la vanga ia, sa awai de kemilang whai whinga unga ma mose ma i mo whalau. Nera nenga o lo whalau a maila ang whakaula iku ia, wakaka ngai, la ko ke mawalo. Ia nera nga whito ai e lo maalunga mose. La wari ila ia, lea la le iai ngai o fai fe au o la ua fai o fai fe au a falau ma ka lia fai e se fai fe au le tua e se fai fe au e ofu mai ofu mai of mamoi a o luko fe ai
La vanga la leo yani ma ya Mary. O la wali ilai le i me oki ma. E fi wala e fi wala la fi mai kua. La ia la sua fa kongo le kuspa ia. Yo e kongo langa le lua Timoteo na matau petolo. O fa ipa valu. Nai maka ke kele mai sua fa la vanga ia. Me la le a lo fa kele ku le yani ma. Ya meli. Yo la uala na. Langa le wala la fi me nei fa ma perfect ka finga. O fai fe au lai a sa wala man fa punga fa pea o e mai muli ai I fai fe au ia o yani mi ameli o ka ngaka valea fa ka si pa datu le ngoinga la ia ina se fai fe au e pe o yani mai ameli ma fie ia like le de vai de mele de ko ke de fai fe au e o pongi mea se ava pela fai fe au nga o yani mai ameli o fai fe au la ngai nu la sa we ko ngol fa manga mele fe pa ia le tua o kanga kavale malai muri ai pe yo la to la nga vale la wori linga feto ai ma mose malong esa oi la va e hola le ani mera te atai o le ai mata ta to no tus pai o ai ya ko nga kanga ka fa me o e te fia la ai lo ata ia la ai ma ka le me oki male OMM me por ska unga leina o ngoala mo ianga le wori inga lai kongo le fiong pa ia le tu o yani fa no ko lo e vai do no me oki malo yani ai va no ko dai fai se au ia e o pongi ia yani e va rea malo yani o le mela na wei nei o le me fe to tala e ling tara to le fo tara tu spaia o la to mane e va le la ma ko le fa ko lai ku ia falao de fa senga falao ma ko le falao sa kau awa falao ya mose ai o mai foi ia fe au ia mo ma no ia o fa de la wala lafi mai ku me o ki me mongi ala o ve ku o fa au lango ia me la nga fe me ku spaia e va le me finga de anga flo ka beki e fa manga ko ngo le wori ia ma o ko ia ka mai la ngai ko kele o te leo tara noa ia ui o na le tua wa ia o na le tua tatou a kana ngoa isi ka ngaka ia o kua o pongi menge la ngala fa me le fiong ai alwe fa kau ia eno o le Timoteo tau pe toru o le Timoteo dua am tau pe toru fa pe bar o ngala fa makala mai e kala nga mai e swafa le wodi idea ia e kau ya ka ko mang pu pe ai vai con me ok maro yani ai vai ku le ka kala lango inga me ok maro yani o ya meri ya mana ia fa tu manatu langon mele uta vai nei pese vai sua yani me ya meri de o la tu langa le wa ia fio nga ya tu fasi le la fia nga mai yani ma dai la de kuli la de kuli na o ma talia fino tu fasi mo le si me te si de fia e le temi sa totalai i me avangi king le avangi king da le o sa ni matui fasi na mai Amerika e ku wa se o mai yani ma finale ma yameri e mai fafo mai doi fafo ia matu tato va ai sa o le ia le la fe ngai matui fasi ngal mena e de fai na fa matalaina se fai fa msnonga e o fua ia oi ngo o yani va ya me e o fua na vai nga yani ma ya meli e la fifua e de pufina le e la fifua o ai o le vai no fa benda o e mai muri ai o ai uma fo ia e le ngako ai vale vai la o e ti vale nga le ke muri ai yani ma ya me e tu langa nai no man o le fe wo man tu ai an ke isla tu fascina o le avangi king na lafi ai ani me ya me si tatu vai le lako le avangi king ye le sa fa pitoa le mission sa ma tu fasin tatu tapu ia pela le na tu langa e ngala le si vale le o le lei au sangi a lawa a lova le lei au sangi a lova e po me ale mai le ia o le ave oi le fale wilai fa su wai lo u ave mele yani ma ave ia ave na o nga ka ngo ma ye
nga. Ia ai malo le on sa ila wa fionga tu fasina. Malo la man on sa ia te o le uso. E talo atu pea mo fai varu filima kango iai. Kango ni madua iai. O e fai tau le lua Timoteo lona tau petolu. Ia lona fai poe valu. O ngana la lafi ai i ngoa mo ia la wali ia. Le ala wai vai tu ne toa tele o yani le wai ai. Wa matoli o vanga ia o fai au ia falao. O la wali ia fai au. La la fa pe la wali ia kami malako suafanga. Malako ngoa nga fake pages ia mai. Ia le mo wa tu tu spaia. Le na dot fata tali le avangi kingi ia. Afina tui fasinga. Do pe o mai ai foi fafo makonia nga lako la vangingi ka wasolo ke yalo mai ku oso mai ia ku ai fua pai. Na afa mai le male te fiong pai le tu o e muri ai. E vale a pio la u. No ngo vinga la o tangata umai muri mene. E vale. Ele fa pe mai sisi me le fiong pai na le tu al fa manga maina. Lai to tonu le lua Timoteo ia alona mta upe tolu al fai upu e valu ia na ye swafa le wori ia levan tatu suia ia na wa mo ke alu fu mo ia tatu fatal tali wa ele semie ele faalia faalia se tem ele leida faalia ia wo man ta o te moto sa mo ia la tu swafa ato atele o tangata mbuli ia io e lo fu ka ku fa penga tele ia le fota ai fai fe au ia le ba be so de e muri ia yani ke o foka i kale le mamla mo ni fai fe au ku spa yo le muri ia yani ya mer el mena na te ia toila tatala na ngai tanga te famia tau to le fo pe wa au ia fai fe au le ai o tele ia fai fe au le fai le sao on moto sa movi inga le tua le fai ele na sao ai fai so sao e se mete pe pole me fu o ele fai so sao polo so sao ave a le lo vatu le sao telefone ia so ona to tele ta to le muri ia ni ma ia le ia de tau fu into tilo po sao perfeita ia to te po perfeita falao po perfeita le to le to te muri e per talat nai nu ia malo was o fitu minute o te nei le tu la lima i sini au se talia tonu ia o le viinga o le atua o le ataina tu mo le atua ia lo faanga mo i lato uma o lo maftia pe ngase o tino mo le atua i foi malo faanga i paanga uma le Mount Samoa viinga o le atua o lo lango malo si tato po kala me lungo ape folinga fa ape foi lungo le YouTube to foi matapua i mai lawa mamaota ia ai fa pitoa lava mo le fionga ia tui fa sina pe ona mafuta mai ia ka fefe ka lo fai nga o mea ka valea si o ka ko wa kungu ngai mea ia lo fa ia e wilea ia pesele mo o to uma
Se fuluma le 2 minuti ua te ai nei le tu lai lima i sini au se talia le vi ingo le atua soifua pe ona langine i le au fai pese le a o ngā sasa a tamaitia o mai le kalesia e whakasa i taanga i kaleia pe ona o tau silsila ma mai mua mai ai vi ia le atu o i fo i le suafa o le whaiwhenga inga to le afoa Sunga ia Reverend Simano. sunga i lalo le whainga ia Reverend Simano ma fatua ia nefu. ia vi ia le atua whaatai o lewa fo ia lea fo i li pine ia o lo whamanatuina peanga ruenga le lei fionga fo i ale sunga le whawhenga inga ia e mes fo i whalitua whaia o ngā Saturton fo i ingisi whaia o ngā sawa tu ua le malo o ngā whai langi le fo launga ia mes fo ia a o lea lama o lo o maupea ala tō ngā ruenga le lei lunga o le tātou pokala mene ia vi ia le atua ai taluai ia o lea e whaatali wala au mai le fionga le ata noa te sa ia wa fo i mafuta mai le fionga le taisili tātou pokalame pei ona masani ai ai to le afoa na o whanongolongo mai i le luatala noa ma le ata noa te sa i tala fofo i le ata noa te sa e winga fo i le tamaita i tausala le atu no po le fionga fo i le Miss Samoa asio tātou atu no whaapilipele o Samoa lua afe lua ngai lua afe lua tolu ta fo i malitūranga wa iai na o vai nei tele fasea fai o tele fasea al tele ole o upu masua e atangata le fia ga lua pokalame o isi e fasea i la saunoanga le fapea le alme tau ya la ulin sau e fatu e sin malo le atuno Oi sorry. O isi la e fasea fapea le se me la fatu e se fu la out e tau ona fasea nga ile ungali ile e fia ngai fel pokalame le telefo wale tasi fo ia ni mea le anga fai le au ngali i lunga o la tō pokalame wha pe nei sai na o mana tua tausanga o tua na ia tu nei pe tolu pe wha wa ngale tau le For COVID. ia tolu pe wha ia tausanga o tua na ia tu na fai fo ila le ngali i lea ia tūlanga le manuia i le ano o ia sa fa tulo fo i le tau swafa o le ano o le fiong fo ia tai sunga ia tai le motonga ia fa pia fo i mal faltua ia o keti o le vaenga lea sa a le ina wale fo se misa mo i nei ia tātou nei i New South Wales na malanga le ia leo le foi tamali i manu na falitua e avele la alo e fia tau vai o i Queensland tu lang ton foi to tele manu le tunu o la te fa maniel tala le mala toi man tuaina tu langa lan tu lai mai wa manu malo nei le alo o ia foi tamali i le tau vanga tamaita ia ona o mai la ia le male man malo mai male pale ia ele umi e ai toi bala au mai ia ele yeini ni aso ai toi bala au mai le unga ni la bale e toi watu toi watu ia le misi Queenselani wa yele me fale isin tamai fale ton ia watu o manole o matua malahalo ai fai mai fam talanga wa se sele fai tawi no tongi se sele fai tawi no tongi o le wa toi fa popo le ia tu tongi e manu malo ta mai tai Queensland o le ala tau fai fina unga telefo tau fai fina unga matua ma le komiti ai tua e ai lunga le alo tai tau langa ia mai lo na pale fa pale lo ta mai tai le ma fa manuia ia o tete o te tau fai fina unga tau avau misa ai tu fo at mai ti ta mai tai le mai lo na pale fa pale ai ia le ia tamaita ilea Queenselani ma fa manuia ia o mai lona ia le o tai ia malona faltua avisa o ala alo anga i Samoa fa tawano i lalo mismo tonga wa e fa business vai ngai le ta o motonga fa tawano i lalo motonga ia le mentura i mai tole fo e tu nga lua ia le ano tai ma toi titia toi sa o ku nga so fongu mua le isu toi titia amalo ia le alo tai
ma oketi. A tama itai lea na whapale, le na toi ave ne i ele pale. Ele hisa na tūlanga. O le mea nā nea e whai e tangata nei to le fua. Ai a whaina ai, alo tama itai. Alo tama itai. E anea nā wa toi whaanua ina fo i lea mea. Ai o le whaina alo whamtalanga to le fua. Ona o le fia o tangata e. I lo whapea mai le se mea na tua i ai fua la hauri o le amale. E si whai saunoanga walanga o engang whai au saunoanga. Ia, le lei ainu, ia ele se mta apu whina le whaingata, le mta apu ai e whaingo whi lewa, o te whamarurua to fo i le fionga, ia papea fo i le tina lea e lena, le te whaasino i ailau lo sanoanga ainu. O hao te hawa tele ainu, e lo whai ato le fo ai, e mo i lawa wa fo ini sasi mani se mani mea na, ia e se longa o tautala me whaporki kifta o tau aswa fo tangata. O tautala lava i tūlanga whapene, ia e te whaitete e o tupu mai a lea tunu. Pau ale mea, le wai saunua, i whawhitai lava. O le nāwhai tala wa uma. Le whainga mahai au o tato wa ayu mai e mo uma whaina kilia nā mea o tato roan mea o tupu. A peila mo toi tupu mani mea lea. A lea tupu mai lava, ia o tamari ia o lea tupu mai ai. Tamari a malitina atu lo. Lea tupu mai mea nei, ia na lea whaina lea te alangai le whainga ngā ni mea sao. O le mea lawa tupu, tātia ia ni mea nā, wā lewa na sau lava. Ia lea lawa approve lava le halo fo i tamari i lea tātou nei sini. Ia siona halo lea na tūrua. Ia e sa le whamanuinga ia le si halo lea na mai o State Queensland. Ia e whātuloa to te le tautala te le lea inu. Nanga lewa umana mtaapu na te ua okay dau ia. Pawala le mei ei, o lewa toi tupu mai. Lea na mafua, lewa nena toi na ufasa o ailo sa unuanga na whai, nanga lewa mena tupu. Lea foi tupu mai. O le mea mua e wha ilo manatua ainu. Ona taluai o le sisi ngā fua. O ai o le sisi ngā fua. E se sisi ngā fua se tu malo. Po se sisi ngā fua a whina le se vaenga whina le tato wo le upu atu nu o Samoa o sia opo ma sia sau. I le ma whina atu matai o le sinu whapotpoto na o le tau o le sisi ngā fua alato. E le ma whai o tātou e mahota tau ave Samoa le mea le Samoa. E haru Samoa ma ave lo na whaasino manga. E le ma whaila na saulisi whaasino manga whaapea mai. O le mato sisi ngā fu, o le sisi ngā fu ale malo. Le ai e tau lo le upo sisi ngā fu ale malo. Po ai ai whaetino i te tonu so se vaenga o le nei larolangi. E tau o sisi ngā fu a Samoa. Wa e le ma whaina whaapea e sisi le fu a New Zealand whaapea le ia o sisi ngā fu a Auckland. E le ai. La ia le upu Samoa. O lava Samoa ngofo i Auckland. O sisi ngā fua Samoa. O ai la sisi ngā kangaka ngofo i Queensland. O sisi ngā fua Samoa. Ai wa ia whela ko komiki. O lea lau whai mei nei la manamlamo i stangata. Tato wawa ai Samoa i lato sisi ngā fua. E sisi ale fua o lea i tu malo e le wakua whangi mi Samoa ma ngā mea. Sisi ale fua o le ku malo e le wakua. Le hei kako kila o kalangoa i ku malo. Le ka kalangoa le fua o Samoa. Fua ale malo? Fua ale malo. Wai le sko fua. Me le si me ko ki sisi e fua sko fua e le sko fua. Langa sisi le fua. O le fua o Samoa. Ngā o Samoa e whailanga fua a anu. E le se fua o se mea ka o se fua o se ku malo. E le ei po se fua whapea o se fua o se ainga. Po se fua o se kampangi, po se fua o tausala, po se fua mea whinga le ka o kauvanga mi Samoa. E le se fua. E kasi ar ka ngā vai. O le ka ngā vai a Samoa. Po ai ala sisia. O le kalia, o le fua Samoa. E kau whamana ma koe singa mea ngai ma fuainga au se mangaku. Te kulanga la le ngi, wāna mo kori le wa pisa ngai. Le o whaapea ngai la, o le fua e pule ai ko miki lea, o puai e pule, puai e tasna mea, puai e pule, kako wola vai le pongaki. Le me sao, o le fua, o le pokalame a fia me, marika pengeka, whoever la ko whaere pokalame. Mo mga malamalama mo laulangi, e sisi le fua kausanga a koa. E sisi kausanga a koa. Rongo winga la, a whapela sisi le fua kausanga a koa.
Nau minga fu asa mo sisi kau sanga ko. I ringi fu a ku se langi mangi fu a singi mangi fu a. E kasia pe sisi fa fia le fa mai sisi kau sanga ko. E kasia o le fu asa mo me nga le va ko le fai kionga o fa ma se singa ka ko kanga vai. Inga fe ko le maru ka ya ko inga le son ngafia. Le vo aia o feni ma fing ya sol fango edi o avela kola a ole di kai pe mal fu ale ngai wa avela fu sa mo su ai kupe ama ko dia fu ole wali ia nga avela kola au o ho fen fing ya o fai fe a ale ke va ngai ki singa fu ngai e ka la mo fai fe a e le ma fai se se da fiona pa ia le tua ai du ma ki de kai o fe fe fa makala de mede ai sia o fai fe au le kau la mbua i. Le lango inga fa mo mboe de. Le nanga fai ko i fai fe au finga le ko rolinga yani ma yambedi. Fa penga uma me le kupu ke minga ya. Ko fo i me lana ke o ese me pesiri. Pe ai sia me ka ka wo nga fa ko ese ya lauri. Ma tolia fo isa se me kupu ko ngul kapengeka. Pe sasi so po ia sasi ko ngul kapengeka. Po miska e fa ko esa fie me. Langa o langa kapengeka. E fo se me sasi ko kongo le. E fa ko ese le ulu wa. Saua lunga kumkumunga. O ai la kumkumunga le singa fu o nga fai o la udi. Aisha o ia o le kai fongo le fast. O ia o le kai fongo le fast. O ia foi o le minska o malo. Po lau fasi lenga fai ese singa fu. Poin kanga ko le HPP. Poin kanga ko tau tua. Po ai kanga kanga fai ese singa fu. E kasia la ko ngosi singa fu o de mu. Peke fasi da o se singa fu o de mu. O kanga kala lenga fai le singa fu o de. Le ka ko vai o ko akele o le fasi. Lau fasi. Ia le sa ngi la audio la ko kai fongo. Ana we le sasi le. O le sasi la le. Wa le me ia tana news ata noa me sa mo. Nga bala o lia kenga le. E la longa winga le kenga le nga la ku kongwa ia le aso singa fu. Ele ia lu nisi aso. Kasi le aso nga re kenga le. Nga singa fu. Wa foi o longa aso le. Ya, le fa me ngisi po ele ka o dia po fe me ngo fo de kenga. Pa wan me o le aso le singa fu. So se singa fu ala va sa mo ngai aku langi kempa e yai lo kenga le. Ele ai ma sisi ya ka nga kai fa wa inga enu. E kasi al fu sa mo. E kasi fo tau sala sa mo. O le sasi la ne ma fu fa ko ese la udi. Ele ngaka o le vanga ko kele o le vanga le fa ia me o le fast. Al kai fongo al fast. E fa ko ese lava ia si kamari ile ia masitina le nga fa ia me. E fa ko ese lava. Ai ka kauanga sa pongaki. Sa vole. O le fa ko ese la udi. O le anga ma ia finga. Nga la sava ai ai. Ya mana le sa awai ala baba ina ye wa le fa ya kala sa awai de tau sala le Vena tole fo o la fa o esa no. Ele me fa ko esa wa fa ko esa o ke vai kanga kare men kupi. Vai, abo wa ina yo ka ko wa. Ele o professor afwalo le kana mo mai. Abo wa ina yo ka ko do professor afwalo le kana mo mai. La fa ko do fam kala. O le ku langa nanga le we ngai le so ko ngai mana so sa ya I believe nga ya de kamai ka ile nga sa finale at fa amisa mo sa yai sa kakawan lang kilo fo kanga kangi na mo mai fu le kamai ka nga fa ya ro ya ile misa mo sa mo la nga le singa fu hala ko singa fu ale ku Dena na wa vai me ma foi ngo finga. Nena wo fai me ngai sasi do ka o dela. E ka o singa fu ala ko. Nga saule le ya me fa me ya o singa fu de ku. No ngala ka alo me finga ni ya kai pe ole so fongo finga le akulo wa so fongo finga le New Zealand sa o fa le nga o ke me fai ko al nga ye fi fa ya bua ka o fu le so fongo New Zealand. Ai fa inga ka o so fongo via amua ka os fongo Australia ai amudi ka os fongo ka ko New Zealand ai ke os fa let mu fa pengaran me ko yo o longa sa mi sa mo sa yo mo di do le sipiko le wo di wa ya wo mar case sa ye de kenge ne das ko ngai sa ye fo de kenge de la so sa ya la wala ku kenge sa o la so ka ka awai
Nana menga awai le kenge le sko nga I malasa. Aisa ia dala molo kalinga. Okay do fo ke fa do inga lo kalinga. Lala nga awai kenge le ongo le ongo le la ko sisinga fu. La ko sisinga fu. Ia le na wo o mo no la so fu ai ka ka wenga la ko kenge. Wai le ya fu kenge le ni si ha me. Le ai alu la vai me le sisinga fu asa mo. Ia le na wala ku si kenge longa aso. Ia la na wala ku si kenge wai la me le wo ku. Ia le na wa me la le nga ia o le kangaka ka kau sa fa ko ese. E ka kawanga sa kai fongo. Mongi longa lofa. Mongi longa lofa de ku uma le ainga le. Ka kawanga sa la fin ka inu. Anga fa pe ho vai sunga. Ia o te fa maruru watu. Le pa ia le silasi o tupu mai e le tunu ma se tatou malo. Ai ke sile fia to le fo. Ele me fai stanga te ma walunga so na loto na saulal. E fa adwa pe lu. Se eu ana pa uma ia. E me no monkey vo ile ai pe ai nunga monkey. Saulia le monkey al fo no matua nang fa makala. Saulia apostolo karusanga wa haki de alu Saulia apostolo karusanga ai haki de ngalu lungon mangkiu alu matuange na pe fa ku pa uma ina no pa pe ia mena na watu nga sawa pa kele alu lunga saula no fa lunga koruse sau lo na ko ina lo man mangkia or mangako mangki ole la ki pe pa kele la Ia langana ilu fa malua ele se mangki la kai le a winga fa ma walunga vo ile ma amon mo tangata Wa ang fa pes mangki e fita leyan menina sorry ya ko do fa yang kalas dai no te fetu do fa mtalanga ore la mo mai leia ya nina ma ya beri e kau fai mai excuses ya ro tau mai e pupungi le me sao le me sao ai nu wa le anga ma ia inga le misa mo le tunu ai sia langa la fai mai la tau ya o le lako misa o le lako sifu le la to fetu ne da oila o ninga fu anen fai ku silang o le fu asa mo fa mole o ai na kai kai le ku u denga sau e mai sau e alo ia fu ale o la uli ai kai kai fo ole fasi por peles kenge o la uli e ka ka wala nga sumba sunga la si so ye ke makamuli su fa le mai e de finga ka fo de mbalo de e wona makamuli su mai fa pe mai yo ai ke makamburi su fa le mai dum ma de mamado le tinu fa yelo fa to senga ai ma foi fa nei New Zealand e nei Australia po kempa po fe lava e un sai se sa mo no me mo na fa yo sa mo o so no le TV le fa ka sa ma sa wo no fa manuru me mamado le tinu vai ke fiu vai ke adu ya ma fa le kala ya ho feni ma feniaso le kala i fa fe avia ma le lako kama ma fa yai ma fa le fu apo le akola au ma ko le akola au le fe ngai le fu le fe ngai nga sa mo ma le ku le na wo mai de kiming ya o mai fe ngai nga ko busu la ya dia le na sa le fe ngai nga sa we fa ma lu wa fe ngai nga le ka mai ka ile ai mo sa ma fe ngai nga mo wa ma le pele ke mo me uma ya sa wa la fa ma lu nga Alicia ale MC o tsifa po ile nga wanwe fo usanga va pu o si e lua la ia manfata o manfata la po o mo tangata ele leile mawalunga tu per si va sa mo al manfata la ititi o le lulu fo ile le se ile magmalo ai o le mena watu po manina se lulu na fa pia mai ya MC ia le to alua kuale o ngasi puara po ai o for time me fai siva samo ki kilo por MC e afo ela ki kile man fatta fai mai lo le man fa malulu watu le mamalo samo wa se fo po me da le ai no e te gusto te fai si fam talanga la fam talanga da Italia to ai da upesi fa tai to le fo mo fa Italia to na upesi ai na o
na o nofo nafi to le fo fa ia ski mo ngo nafi nofo la nafi la ta vale la o ta meti fa ta mai fo ni o fo le ngwa ma ko mai ka mai ki la ko wi mo le sa ta mai amo ke ia le wai mai ai o fu pa ya ku ye suki ya ku se o fa fi aunga o la friend na le ai le ka le sia le me kisi a ma to me tis fo ina vai te ma lo so fo lo suma o fele me sa o la fa pe ya fa me lo le kala le mama ko wo si singa fu fa ko si singa fu o la sa la ta ma ka ni wali pango le ko sa ka ko por kala me o te lo ai fo ina o si singa fu fe me kala lo fa fia si singa fu al fast fa ko e la ngwana le fu al fast fa me no ma kala fe si kia si o me se fa mo le la ngale se fu al fast ngal fu al malo sa mo ane fu kwa wale fa nga umanga sisi fu al malo sa mo ya akalia fa mai ya ma ko ya ran me ai fe mercadia lo fe au telefone nga o mea vale a mea la ya ngala mo bawan me ngo fa ko le makanga ya yani me ya bet ele la mea la fa fe ya para kali ngala fa fe au telefone nga o mea vale a mea la nga fa i o wa ko i maseling ele vai to tele o nai fa fe au la fa la vela o pule ai fa fe au pitolunga o pule fa fe au pitolunga al mele fa etwe o fa fe tai la vai le fiong pa ia le tua o no ia yata o tangata nei le fe mai o muli uma ya nina ma ya ni ma ya meri o muli ya ni me o tangata ba le pe yo lato ya o le puna le tono le fiong pa ia le tua faila le na alo si singa fuana ma le lango ya ni ma ya ma pa ya meri ya na lo le o fe tangata le fa le tono lo ma fofa ma lo ia fa tai tele to le fo wa uma fo ila sili pe fo yo na fa sinia ya me ta wo le lava le manino le matal vai ya la ona fa to ese ya la uli le tnu ya la ngo ya la sa ya om ti lo se o le mea le e fa ai fa yo to si la ele mama no le tnu i tu singa Cornelio fonga vai so se la fanga a fa yo mea na fa fanga ai o e o matua ma to fa fanga ai o e o fa nau ma to ai nga yan pe o ai anu moku yai awa ngai ko i se ava no le la le yo le fa le la koloko meki fa suru lo ulu nga le fa le nga ya o le Cornelio fonga vai ya ai tau no to le fo pe se me mele te fa tu nei nga le fu tanga tai fe mai ele ilo e la udi ya po le ala verte me lo e la udi e te tau an fatu e se la udi a fai foi le ilo e la udi kun shalangi ya la lo lo te me nei mai lo to e tau ya la udi ma tau to le me wa fai o sa lunga le fai show live fatu e se me le tunu ai le lo fa kalinga kuli lava ai no pe pe langa me le na fai tamai tai o le meslin tawa le ia to mene tono le fiong pa ia le tu ai tatu fata tali fo le tatu malu tai au e sau ia to tangata wan metolia le mele fa yani ma fa ya berry le mele fa ya le ya le so tai mai yes is fa mo so no tu sa mele fa vanga le ya le lo ta o te tatu le temine ya o sai na wa maua ya lo yo ko umana mela le te tau al sunga ya lauri on fatu ese le tunu le mutup ma no ya ma lo on sai le malo le tunu atal tono la tatu wo se vi ingo le atua mo le atua fo ya lo fa anga le malo le tunu ma le aspa io le li ya tatu tadi wa tu sa mo le tatu ta sili Mateo, my Yesu.
Mi inga o le atua soifua, na langi na ne au fai pese e whakasa mai mangiangi pe o no tausila. Tanga manono le na tisi. Langi ina ne au fai pese me to tisi i taunga manono pe o no tausila sila ma mai moa mai ai. Ina ua toe sifulu mane valu minute o na tale o le itu lae ono i sini au sitalia. Ia Whai lea na maua mai le so tainga mai a atanoa to si fulu a minute to le fo. Ya, leo so tai mai le atanoa te sa ya to vini mai le minute ya wa tato lo leia ya o loka meki lo ya anu. Te lo foi le tau fai loka meki sto ina ma finale ma fantua ya te lo tato ono sa pauli mea finale nu ya nungol matua senga ya fai mai ya sunga ya tinaya te sinta sianava masalo
ngā kauaso whawhose i la uli le keimi ngā vaia kua ewa alu aku le official Miss Samoa. Pauangan me bawa ini upea whai excuses. I le la whaasanga mai neni wasenga mkua kaulu seo. Ia whina leo o yani ma ia meri. Ma mataunia ona vaenga o mai. Le na au vai i mea ia. Ia ona au yani uma le au ia meri uma nga. Ia le whai meita sinte lunga. Whaafetai ato leo fua o ke leo wakafia lava kake leo la vea pa kake au vai aku ia nani ma ia meri. A faila ia tātou ie au vai aku ia nani ma ia meri. Ia fai keke. Oi fai tautu spa ia tau i lorele maka o ki o perfecta pelo ia. Ia po whakalau ku pelo ia whalau. Ia nai fai mai o ai muri ai. Ia o kangaka vārea umanai no. Ia e se le whianga pa ia le atua. Wā le mataulia foi le whai mai a koriaka. A whai mai mea tāwita. Ke sau ia ke au male. Ma le pelu. A ke laku ia oi ma le suafor kus pa ia. Le tō vai le matau tia le whianga pa ia le atua. E sau koriaka ma le pelu. Koriaka le sau ma le pelu kuso ia o yani ma ia meri le sau ma le pelu. A laku ia tāwita. Mai ka vika le fai moli uri. Laku lea. O te latu e te ori swafa. Ai ngā makuai ai pepefu ai ani mai. Ia me. Ngalo ia oe o meri. Ai pepefu ai ani ma meli i whai ngā atu whasina. Nau koe mana o mai lea tatanuari. Te sa. Ia. Ia, manon on sa i mai ni mano le atu no. Tala le mafuta mai fo i fionga i taitai sili. Nei tu lao le fiafi. Ia. Ia lua foi koe per ke martoina. Ia. Fatalofa. Ia laua lua martoina. Fatalofa atu ai fo i le nganga whaanoaro le fionga taitai sili. Lau sunga tuna epa awe lua fatialofa na ioti. Ai ono dokta sa ilele malie le ngoi. Ia mano lava le soifua manuia le nei tae au fo. Nei tu la le fiafi a mātou sini Australia ina o toi sifuru male ono minute o na tāne o nei tu la ono. Mike. No lava ne on sa ile malo le tunu. Ni ai. Mike. Tanu fatu atanoa. Tanoa se ito sa noa mai lava po langona mai. Tanoa. Talo fatu atanoa te sa. Atanoa. Talo fatu atanoa.
Tutu ante watapat kulilong tuwa seta. Tele
Ia le longa aku leu ke Yo folinga la le lei ia pita iane ia wale fitau foi ia ai malo so i fo manuia ni ia spa ia le atua ia la talo va tu le nei tu la sia wa ma tango fia foi Asolongo ne vai asa mai se la so ne la sa panau ya le voi la wa matale tanto por clame ne tu la sia ya ko fale ko mai so te inga ele da fai no le vai an fato nu le telefoni moi tai ya le yo tanto amata ia de lei o te atanoa mo mai atanoa le mo wat tai lava ia baro lava soifua mane langi mai lau whiunga te teisili te manatu foi o le aso nei o le aswhapitoa mo oe ia wā foi na i o grandurance ia sa mato mana malama lava le aso lo tameti e tau foi na iei na i whare tonu ia o whare tonu na ia lewa tau nu mai ia ono le aso e te le ia le ase sila sila e fia whaafonga tu foi ia mātou i nei pe a mai lolo tameti pe na fia pe na mawakau loko ka meiti ya ma nei alta penanga fai a onga le sa ale a onga sa o masalo e ova ele ko ika mawar ko se lau la o le mato a sa tamai ese foi maleola le mako pasa e ka kaunga ola langa iei tangata ola le tulanga la na ale foi fai na fai a onga ele la tu tom fai ya au te foi la nafi ele uli wa tu foi si o le media ta pasi na o fe au foi fa manuia e fa lau ya ala la fe si o fa manuia ana mo mo lo tala e la utala na fai tamaiti. E la ulu ai tau loto an fai tonu al mato falsata iti tua. Na rano fam talai. Masalo le fatu a tolu au tau sak. E lua tula e leu solo te male sa o ngai e pia. A o lau tau loto. Ia whatontonu mai ale o le me whai. Whataulo o i e paipae, molo o paipae. Ia o mai lol whasolonga i atia. Kua o kangi leanga e ro palai. E lo ki filo mai le tumu atu o le to tele le matonu. Ia whailo malo tau loto. Lo tau loto la. E whapalangi. Leo ke mga kua lelei, e lau kauloko ang fai. Kua hao lelei, ko iki a kore rova yaso, hao lau kauloko whapala. Lau kauloko la pupu a tomate,
to market to buy a black sheep. Home again, beep, beep, beep. Pawana lo tolo. O makula kolo. Falo mai le pakio ka. O solo molo mimika. Le mimika ka mai koko sa. Wo fia kanaka. Wa e mai ngai o les kamiki. Ola o mera fa. Ba o te pesa mai sa no la o lo te lo nanu. Mai la ala fa sa mo lo nanu le fa. E ke le fa lo qua o fa tonga pi. Ala o le lo fa tonga ship sipi. Ala ngambe fa tonga sipi. Lai ele mam la manga le fa lo tama. Lo tama. Ya nala mi mika ya wanga wa e lo fa para wa pa te ya ka mai chol ma ko sole mo poco que lo que la ya lo la na faz essa fala aí lá o céu na mo feita mai lá ya o ko kan vale pelo fai le to loto matilo mai e to matua la o atu nei malato me poea te telefoni po e to watam fasa la la ya yo se o fe o pu ala na le mas ya le tomate foi sa to telefoni to le to lo to me tomato to ija to le lo tu la fai ma ko oi so ya wa fa kau yo wala ikiki nga dua kura yo la tala na il mato asa watu si foi dan fai tau dai auto yo e no vol mi ole sa yo ya ai pela le tusina na esa fai tau te anga itele me foi le o mo se melile ona fai lo fasta o mga kua e a hoi le tala le si sapangi o le mea le matfi so ni mai a Samoa ola se peanga o koura kungule e poto tele aisi ato e poto foi a mani faftai oisi nga o malua ko ya le mas faftai e pela le ngangal na le tusiana le na se le mo se mele le mai le tua a le faftai le tua moi le e foi la mena tu pu te le lopo to mana tua na li elo ma fo fa ma kwa kai mi la saui tala le evangelia e tai mi fa malolo Yesu ia tanga tama mai en failo la Yesu awa to te pisai moi le awa ni ta wa tu tanga le mela e tu puoi fare ai sai le ta wa le mela le na ku a fai o ta wa so ke pula la pa wa le mela lo walu lo la ko kalai ka yo ai ne no tena no fai le ana fa tu le awa le tu te pisai awa le tala ia il ma fuang المفوق التلالية للي التولتو سانغا ليس تنفيلتا تولي يا صو أما يا نو أما o Israelu. No uma nei tausanga tolu. E whaisi wā mama. E te malanga mai a māku ele tua oi masuria.
Nasareta le tala te ilunga i tua ai masuria. Ai ele si ai tele ngo ya Filipi. E ilunga atu. E savali mai la i lalo. Ia mantua o nei mea e kele aso o e asa maunga ma me o vanu. Ia e savali ai lalo. O lela te umwhai e su ia so uma lo uma a le uma le tolutau sanga e whai ua i lona mali. E ilan taimi e umaloa na whai se launga e su ma wa maketi ai masani on tutuli e su leo so o longol makeki anau so au le lava. No fata tadi le pe lua tolu tulano ua tulole ua tumu mai kaka. O kaka lele a kom kaka lele kaka ngao ya kom kaka maskiva. Awa fa menga kom kaka makeki. Ya lela e fio tulole e su faila tala inga. E ala me masangi on kupu molol tala inga. Le kom mai makaka loma. No mai lole tangata ua mauoloa wala ngona ina se au fo ai tupe o kaukalinga aulo. Tari liwa tulole su fatonu ia ana uso tufalo tangata matisiwa. Le foi la tu tumboina. E la teimi e faiai ia valenga Yesu il totira la tope ko selau. Nga liuka Yesu ua auto maloloina. Malolo umai ale o tangata. Telea mea lae maua i a tustusinga o evangelia. Na o feau pe o le afo ngal muia ale sau. Telea mo me papea na fai. Yesu mo meo miracle situatu. O la lava maua e a whamau tau mai teimil nei, o nisi o wawengan whai al taturi. O le tūlanga lana, e mana o le taturi e umaloa, savari loa. Umaloa whakakua. E musula e la teimil mana o ileri. Auange koe whala vela vinga. E maisiala mo meo tangata fo e mawatu le ala. Ai leo mau mai a manu. Malanga lole o kaka ngai ma ka wala au. Le li leo wa fa malolo nga malanga mai lole o kaka fa la le lo taturi. Ma ka ofi ai le lato fenga malanga. Awa e fuki ai lalo ele. Yo. La lana e na waile li i savari. Savari foi la le. E mantua e mawalunga le tatou ali tino lelei tino malos ala e makua te lea le la e mua la le tatou ali e pa u ka kasiaku ia ngaso i kua o kanakala e afo i taulata la tatou ali o yange wa e afo e kalavau ko ingala le e pekelu e matua e la mamawa mai kualela nga e umalo lava se launga Yesu fai foi se fa ko savari ka kwa savari lo mai Yesu e la mo kele la Yesu a lela ka ko lua ku ya la bi e ku ma ko mumu ko mumu o le sika ko mumu kele peket ya alua peket ko ke mama le la wal ka ko kamale nga fai mo kwa le mama e fa pe fer onga e ko oso kongo o manga va lookinga va mai ale fa fovino ale to fa no fovino tato ko mumbo ya le ko mumbo ala si le fiele ya le o Yesu o le tu e le kai mama le va le ye fiona na le o yongela le e avo yo ku ya lo fa perca la alea so yange
ale fai lau kama la le winga I bea ya o lau kama na le ke buka lo ale fai lau kama po la le winga ia ko ngala unha papea e a kope rol sa vali yo la sa vali yo ale maka ia kwa uri e ke lo ku uri e nga lo kwa li mai Yesu kalango ku lo mai yo ale sa vali ala ya lo Yesu a ku lo le uri sole ala kalang fa e ba ke ya kwa sa mu kala nga fa ya Yesu ya le ngala ngala ai mai yo ke lo e so kala en fainga fo ke fai ko la mo mai lo ka malo mai o kala mo ko an ali mai ma fam kala mai ya ka o sole ora no umala ko inga ka ko me e kala mo eu ar comum ale mela nga la tele yo tawale o le so ele comum le ia tanoa ngai o ka fa tawale o le so ele comum o inga fa con ele e uscaia ele e man ko vo o le so ole ma ko vo yo yange ma longa uso o Jacob por fanga o sepeteia ko le o so o ai vo yo o yange papakis sa muri ya yange papakis ma ai nga mo yuka ma li ai vo le fainga yacht ya la wo mai lo papakis lo Yesu e fa longo mai o fai le kala ayong ele nga o no ina no tanga o le selai ai makala lo malela saulo malele o mai runga fa pe lo ko ruare o Yesu mo o ke riso mo ila le ki ai lo yang ka bulbul kamale ya la ki ai lo yo Baba Yesu, ai muri lo ya Yesu, mai ai le kanile pipi mau ko luole. Ala la voila nga ele ainga muri ya al pasika muri. Na nofo ya yonel itu dom tau. O ya al tatori. Ai nofo ya no so o ya kopo ile itu tau ngale. Ele causa minga muria e al ko le foi lo so mo yo ol tatu ale melalna foi le ma foi no o fam talinat on ole pisiol tatu li e sopo ku e mana o in yo o no uma Israel lan se au ele o mai te mi fa sa to lo ma se o to se lo la la le sa la yo no fai e se lo la tanga tan fai au ne ia fo ni to tala ia melna nga lo le su le mai le fa malolo ma wane I tala no atuis ona le falua na tau fie tangata ia leli ma fala lave il nau o tatu li e fie malanga I tu e fio Israel le 54% o tala inga tatu li na fai I le sami o kadleka ona le fai mo fie voi lea ona ti atu tatu li I le vaa ma sia tuai no vo ia tu mtafama pai ngo fia ile on televale le tala inga ile to pai ngo fia foi la so awa Yesu ia au malos au so la ne ya fale como vai hoje ya ale tulanga
ole me foi la na na alu te sapia Yesu e sau na vale va e se vale va e sia se ma le moto tangata wala la kokaini e ma ole li sau ro e alu e preacher tu isi no ya le langa sa vale ko lunga le vai also e foi de sector camo o petelo na foi ese vale lunga le vai ne sa vale ala au sa vale ko solo fa ko como lo la lo tele o nga mo mai ele tu spaia tele la fayam ka kalkalongo yo la tele ame tu ton tele trate le o mawala no e faitaua isi tu singa e atili mama mai taupuia e mantovoia e tiltilo ele te talo leli e se te talo le te atu ti soia se te talo le e te foi il fai te talo yo e mafuanga la buena es ese ele ocasi e kalisia el talo leli yo ai na mea e mafuanga kasi nga me kile nga tele ese kalisia Cristiano o voila ile sacramento le tal suana mantuala le teltonunga fa ekalesia katoliko la to le taimi liwa ile waina male ale to taimina e fio mai lo le li ona fa nga lo le tino le fese au ile no siol tabla le la wa fio mo i mai ale le o sil tabla o i kongula le fatino ai le e fio nga foi le tatoli le sau salamon o autofia ile so lo watali e ve most tabla si de o fa va le mantuale sau islamo ai kai yo o mai kai mi e liu tino tangata le loko la lana ese no le teltunga na katoliko la to ole afo ole tablanga le misa le fatino ai liunga sauninga le liunga ole waina malaleto e tupu mo ia le mele na le femensa la ma so e osia il tavla al fatino ai le folfolanga le tua o mai salamo o autofia le asnelo watali ia le mostaulang sideo al fatna o la vola na osia ia il tavla al messiah so ele misisaso ma tali sua il tino leli on o taltonunga na mai voila e tato usua e kalisia Cristiano e sema cattolico le la tomba o se mia famiglia tu ele o fio ile waina male aleto o se sauninga famiglia o e se nga tele e tono le kalisia Cristiano le akuai le Vaticano lua in Masai on a yaise to fafitalai tilo pe Italia le si ekalesia manaku le si ekalesia e tele mau mata upu
o le ai e kalesia kerisiano. E whaingatai o na whatino le polo inga leli. Ia o tau whialwhani. O le ki mal te tala atoa o le nofo whialwhani. O tai o e kalesia kerisiano. Ia I la tau le to wha whitalaki. Ia I la tau le to wha loto maulalo. Ia I la tau la foi le tulanga e tau mawhai ai ina ia te loa I pēa te taio e kalesia. Ia ma whatalatala noa a wala ese uma ina ia mawain whalawhani e mwhai au na whawau pēa te tonunga le kalesia la tau. Ia whalawhani. Le tulanga na le kau te le fono e kalesia I Samoa. A foi a me se foi mta upule o le talia le ekalesia kersa e ekalesia katoliko fatusa o le koluse a mal fatanga to Yesu to tau mai ai ai le talia foi isi ekalesia ia tele ala na mta upa pena faisi na melai ia o tātou I o tangata lotu. Tātou tilo I le mea lotu tuai tātou te tā. Matau mawhai I tau solomua lātou. Ona whatino ngā luenga. Ina ia te alofani leo mamoe mamoe o pā mamoe aleri. O roa ia e te tai mamoe. Ele au lele mamoe na ia tofi. Ia. Malo. Ngai la velame na e whaia si na te tele o la velame. Ai paua le mea kako kilo iai. Tato kilo tata i o tato e kalesia. Awa le kele I o tala inga al tato ri. Le e makua mangingo le o mai na kongo tusi a mataio. Mata o puli mata o fitu. Mai whakau ko mai a le wale tau na ola ikana tangata te usano. Le tau mai foi le wale tau na e talo ai. Mai a tau mawhai e whapupu kakaro. Wa upua kere kakaro. Ea. Ai whalongo la ai kalosi. O ka. O la ngā upu mara ngā upu. Ia Yesu. O kasi I umara ngā upu. La voile. Fatonunga voile Yesu. Fai so me alo fai. Awane I loa ele lima tau matau le mea fai lima tau avale. Ba wange I lia se pu. Ale mela le mokupu. Wa ili pu mafalsa. Ya la ya lu me fui le lango le nganu sa mo tone fola. Mo ye le tala le si kal se Cristiano Colea. Esa fa lo mai le internet. O fa mai le ta in le kalesia Cristiano. Con tikia o mala loko e mai lo ia ele afoi. El tangata itu. Kilo hello. Hello. Yeah. Ya la eu mai lo. Ai que kilo ko le fa ku mai fa mai. To 2 minute ona ta ole. Oi. O lo angro tos. La le wingo namba. Na fa no mai lo to fia o le tu lai oi. Tele merna. Tauna e oti ai. E no se fe oi. La le wingo la fa tala. Ko na se konge ko mai angero ko dua. O lo ia ile me lo mana o le te vai ai.
ana le 20 minute tal to se ai le umia a kilo ko le ole ka ki mai lo kingo longa wingo longa nga le o kilo ai ku mai lo ma tanga to lo me ka ko na le 20 minute ka kilo se ele a ko le coach con o passi malela isso passi mal masina kukulo ile lau fanuol ne tamalia ole makwa mangai fale ole wala e fola olo lela wa tulo sit ai le tata le se ko inga vole lo e kale si le masanga ngai o kenyenga la fale na ai le ya le si lo matual na o la e kale si lo matual na di leia o le street la le ala nga ua kuma o to la fai unga ala kuma yai le la vol fa vai o le fale nga fa vai a mer ka longa male apa ka si la ku kuma al fale la le al fale nga o la vo ina la mala ele te sau ele to umi on asie se tu lole ole tu e atoi ali ka kai mo lo fale la mai lole oi ala no le mai na al pawana me na faia ele kai ne hale kaya nga ronga le si lo la ngel wa ronga le sa fa no faia fale mai no faia fale o boy batima ia malango ka sa opso sangi ka lo le la ngel ko mai le tu se le ola mai ko ngolonga o le tu si le ola le tu se ia me umana failo ola o le tele o tu laue ele se me kusia e ka wala la ngelu so oi le wo ki lo ko kasha lo mele le fai la ko le angelo o yo le perfetto ala lo me fa e ya le po tau malulu na lo tu ai fai sa mi malo o ke mu mai le tanga tamativa na vala o mai le ya se e so sonia tu ka ngolo le kolo ke lo pongi ya ta wala na lo ngalo ma le tu si le fa ku pe mai ya fa va ma le tele mai lo la ngelo o le la wo lo lana winga o me ke kele nga e faia na e maua e langi lo taui o viinga le ala le se meta so tu sia I la to uma e fai me makala ala to me le mai ri pu la lo e le ia ma se nga ilunga nei le pa wala le se au ala to e foi Kope lo fale. Lo koumi. Ya, e mana ya le tala fatu maratu ole tala moya na pasalo mal internet mena o kilo ala internet sia mo tala anga tangata. Malo mole soa I le nganga le li tatou maftanga ma tupu mai ale tunu me seia na wau sina o le me moni lava I lo fiona te teisi si toi fa fo le titi lo fisili de PM e se la mai le ma tu spaia pe la ku la ni ma fa fa nga fi le PM me te tala no mai ai te mira le wa e aru Yesu e fenta la inga ai te va ai lava yang aka umma po hani me fa ole ma ri ole pa yo la e yo Yesu pe ala e tate mafau fa pea o ai ka o fo Yesu o se kanga ka anga le leo pe se ingi
Le wale ka kire le fa pesot e so se me sa wai a ka ngia mai ale ka ko di faola e le ngaka le wa fa makalale sa long sabadi ma le umi a ol ma ngai ola e pe o me ai e wa de for ko ka usanga le ai e se le la e mama ko mama ka ko di faola lo fiol ka ka si ka u los nga me pe le ai o te le i mawatu se te fa wal sidi o le fesili o e a va ai nei i la e o Yesu pe a mai nei ata ma me e tatou tava ai e pea o le papa e o la e o Yesu mama ai ya se ku mama o Yesu i le o mawatu o le ngā luenga lea sa ia apostolo e tofi e whea ima a whea le ato a veila e o tatori a la e fo ile le sui e ona la e a la e nei e sui uma e lontina o so kwa mangeke o malia ma awinatu maisie ave e faleo leo molantama ele si me marie o e ala mai lo tao e ia po tafo le tafe po o te tonu fo se fale e ala mai lo le li e lem faina misial mela fulfulu ona fonga tu mama ba lana tu la fono le na ia mama ona lai e tau ona la ai mai tanga te savaria e mamala e pei fo ona la ai i la to uma mo meo o tu spaia ele voi la masani on address o tatoli le o ale mela na e o foi la wostabla porque ia o ye suele i vai o onga awa e pa ya onga ya sonna tate o kamalielu o faya onga mao na no po respect uma o sankelingi o sankelingi o le peolatone fatutumu ia le kalesia a yuteia o la to e faya faiunga o la to e faya famisinonga o la to e le afo a saola to i mai otil ngata yot ia foi la mala salo tonu ia makamria ia ma ielu malelinga ngoi ase maya o tangata maitele le kalesia a foi o tailana ela e uma va per non to foi la io o le ostauanga ala e uma fa tonu mai le tua ia mosem arona in ia la ai ia la tone o le ostauanga o le foi la murmuria Yesu o ia o le o talale ale ao ale ala e alo lo kasi nga me te ika ke le ia tangata yuteia ele lo po fenga o ngai so ale wo te ia wa sau la ale mela na savali malo Yesu e mama uma na la ele se ele se me vale tono la volale na lua tu lo Maria ia le fo la to ai na soreta ai muri ai lo la tama fatasi ma le fretua fo io
o foi alfaio le so matua le o Josefa tama Yesu tama faio Yesu lana whanau o lesi ingo ia Jacopo o lesi fo ingo ia Yuta e se ele o Yuta le falata o le tonu o le ma so Yesu o le ala ma sanin fa lupeisi o uso yo Yesu wa la tota una na so o tausonga e fai mo ma o uso to fa fine o tene foi la le na fai na fai poi ponga foi fai le uruai va lenga Yesu o la nei mo Susana tausonga e matua ma ele tule o ai fo o Josefa ma Yesu la foi la na leana awa Yesu ona tawana awa Yesu long kasengi le fai poi le fai le uruai va lenga tele ala me o foi la ele to tele foi la tanga na wai fai pe ponga lea now ai ngala ho ele le tatori ele ma foi la ya kana mai na soreta o le tulangal na el tala inga ngalo na tala o le 6% tala inga na fai I te lo nuia a voi tu matafanga fai ngo fie on ausia no ia Yesu fa ngai se malanga I mai lunga ba ya Malo, dewa, bawa awal pet. Malo sau noa o te doa foia wa ta se atu noa e telefone nai fesilia te noa ia e le uma faiaso le li. Yo o le tele ia tulanga silio na tumutumu mai le tamama tina matua fi fa no longo I lawa fiong te tai sili pe ai ta tala mai lunga le fiong pa ia le tua. Ya va le menei ya na o e na verta tai le mato te doa pata se foi masi toino afualo o ro pe tala tala tu spa ya o stai tai ele tu fa pe mata ya ele a faina sa waso ya la filme anu ele la waso ya ele mato fesidi mo mo lo ele mele le no fi tala no ele mele ela ngo fi o kala ngo apia o bua e kusa pe ka ke ya o nga yeme no book knowledge ela nga ya ile e fi nga le o tfata wena ole mai fola un lu matata o ke ma fo ta ulo na ngoi lu maro tama ala no ngala semta polata na lua mo mo ide dei yo ai se manga yo so mo ko dunga de nagi ai ele tala le seri le na wa ele si mata vai mata psisi e va per mai e iai le mengo o le sou il tangata e alu ese lo le sou lo nganga e o kilo mo ele a iai voi le mengo le spirit of the soul o le nganga e ma fai lalo tu ua o e the spirit of the soul ma ala ke ola e ke le ox la no for soul I is the spirit of the soul le mela le kupu le te lo trata e me fai o ka oko mai
Ala wale le spirit of the soul. Nga le soul lai ku mo pia. Ia la le mele tupu in fai au dia. Ese longa soul, ale spirit of the soul, lenga malanga i runga. Makiro longa fa. Ia me o tupu fa pena. E falling on my watil tangata. Ai kei ua makola kangu ai koe ngofua edu. Mana ia. Ona ele ifa pe woki. Ai ngā le spirit of the soul wal ese. Wal ese. E iei le mafuanga. Mafuanga. Nena tātou tele mamla mai. Nā o le tua mamla mai. Pela o tangata ia. Leia e tai perfeisi au dea. Le waru longa spirit of the soul i le lang. A lea ku mau le soul i le kio. Le yoti la. E iei mefa pena o tupu. E le tatu o longa. O le theological explanation na. I le tulanga lea e tangata o tupu e mefa pena. Wa kolu aso woki ai kango kwa ile kingo la mafangfaka ele le nga ole nga walus ya malo faafetai no ngovinga la ko ke le nga yo feo ngi le ni fale lunga fu le aku lunga le se me ko mai dat ya no ngovinga du ya sa ngi so fale lunga ya le malo lava le sa no lo feo tete sili ya dokta sai le mo le ngoi fa fon angal malo le tunu ya e fai ngofia ma to fasili ya finale o ma to fasili foi o me foa me freshman termine ya on me le o tupu mai nei sa fai le ma to le sisinga fu ai nei Queensland ma to ne Australia ia wai fo le sasi o le sasi wa latu ia le tato misa mo alo ia sa mo o mana alo ia le leima fa ave e fa mon yanga le tunu ia ai te wala kunga ia wai ai le si bisa mo a fineng sa ngia i la ko nga fair komiki finale Queensland in Australia on fasili la no fonte tesi na so finangalo e se asa mo e se nei por mea e apalai mal misa mo mai sa mo in Australia mal vision finanga le fai nei no valongo ole te mai taile na lea ua lene ma tau sala Samoa. Na loa tul fato nunga i nei. Al mtanga luenga. E pol office turisi. I la loi fo le minister turisi. E loa tu e siva ina pafisia. Yeah. Ile sauninga nana fai peisi sauninga nana awa na whapongai ile malangatu ale minsta o whatoanga. Ole mela tauna fai. Ole alotu pe ole teine lea wa uma na Filipini. Si vai peia me uma ka ko pele o meia se tanga te taulia va kur tanga ka le wa ave ai de palolonga ai mai se o le teine le na Filipini o sa uninga le fai fatingo le malo le fast. O se mela matautia. Le watu fatto nunga alle fala putonga turisi lalo il fa foenga all'esi minsta. Loko esel me wa fa kingo i nga
e lesi minsta. Mo le. Wa e mau mai. Le la mo le ya tu finga nga le fai le. Mo tulanga wa lea mana ia e lesi minsta. Ia tiu te whai o lesi minsta. E leo se ata le leilea e atangia ai le ftotoa. Mo le. Ma le tau mawhai o lesi minsta e avel whalalo. E ngā luenga matiu te lesi minsta. O le makua maka ngā o le mele tu puso mai. Mo le. Tau voi ona pola pui pui minsta. Ia awane e luatu I fafo ni maka upo e wha luma ina ai le kapeneta. Ai mai se le fionga il palmia. O le me momona na e leo se me fau e marama i tangata e whai mafo fau. Se I vanga na le tangata e se mafo fau. O kangaka e whai mafo fau. E iai le ko wha. E whaingofia matau. E mawalo o e le mele o le fia le lei. Ma le wha se whekeinga. O ila e a fo e tupu mai ai ia le vevesi. E mai se o le matua lea mana ia o le nei te maita. Malato uma sa ngā rubue e nei masina e tele e na ia ausia le tūranga moa. E nau whalonga ia e whatonunga al minsta. E whai pere melea. Au ke mkua whangongoa I mea tupu mai. Ma o ke le lo po le ale winga tonu o le mele se ago iai. Ma ka sisi nei fua. Mo le. Pa wale mele o te mau mai. O le mele se ago ai o na ia malanga. So tupe mo ia lava. E leo se mea le pati. Mo le. A o lea na te whaunga ina le ngoa al pati. E le ngata I lea. Alo no winga o le pasi se atu. E tupe el malo. Iso. Alo no winga o isi mea se I lunga. O isi whaua inga mea se. Ua whatino ina nei. Ma ale mele o te alofai. O te alofai il palmia. E mantua voi o lo te alofai il palmia. Ina ia whaini whainga alo ia ele malo. E whiwa lale pale mia e tamu whai. A tupu mai ni me whapea. Ea na le whaluma ina o le malo. E iai le mato mo meo whainga whalae whakapeneta malo o tapulenga. On the open collective responsibility of cabinet. A fai wa fai se unga cabinet. Ai la ese ai se minsta. Ma fa lu mai no lava no na fa malolo no. A le fa malolo. E a fai pea le fainga le fa matanga, fai tu le me luma I le cabinet I lunga le mea. La no fatonu ai le minstale fa mava me balo kapelat. Mo ina de. On yonga le fu ia fa di so. Le safari fo sa fa fo il matutaini ma ku e lo mercao. Ale tulanga la na to nga fa nga fa penne. Na ole fa luma lumaina al fa si lunga isi luma e tupu mai I le whainga malo o lo o tu le foil te mil nei. Ia o sia o tari atu nā malanga whalalo. Malo le tanoa I lau whionga te te sili. Whaftai mo le tari. Ia le fui o so soani le whinga unga le ma
O mātou nei ma kua vela I lunga o whinga unga le whai lunga o penga whailangi. Ia leo ua tala whai tō whai lau whiona te tesi. Ia, o le mela leo ua o ian mātou whina unga. O aila te taun whātu ese. Ia a lea la ua whalongonongo atu. Ia a whaila se tūlanga na. O mātou tari ia mātou ai an mauto sa movi inga le tua ta māma tina. E te tauna su mairisunga ia lauli. E wha amarulu le ainga e ona le tamaitai lea whina le tamaitai lea tō fia sa moa vema ia le ana mātua ma le ainga. Ma wha amarulu mai foi I tangata umana wale atunu I le sasi. Ia le mota vai atoa lea foi wha foi o sari ngā kupea a lauli ngei singi au skaria e le aia masime wha pēna. Nā so whina ngalo ai te tauna whatu e se ia mea. Ia, le whiawa o le minsta ke lele kingo. Ia, te langona foi ta vona I langona ino me taun whai. Kako ke seu maa. Mo ina le. Ia, aka se kas walamaranga. Le se pea. Ia di kala whengai. Ma se tangata o lea tu mawalunga I le vaenga whauwhai mai o le limatamtau lea o whiamea. Ta wana pui I le mamalu o le malo ma le fionga I le paremia e manatua foi o le alama le tūlama. O le ale se senga kākou ke e kākou mo whai a po e pui fo I le paremia ma le tūlanga mamalu e tonga I le anga o kākou paremia. Moi ina le. Tākou paremia o Samoa ma lala whalina I le tūna I ale mātou tualalo. Kasi ale nganga I whatati e tau staffa le paremia se mātou fo I manatu. Ia ataria le lei ale taria fo I. Ia ngai o mo me o upawhai o malo pauale meo sa ini luma se ai. Ia, le lei. Malo sa nora whionga te te siti. O le si lea mele tupu mai nei. Leo mātou wawai atu fo I lunga o le susu fo I le sunga ia olo I Amerika e kamwhai mai vale le whinga le Emirate a Amerika. E kau laku Samoa. E whamaka e laso sila. E kau mo se whamama a venga po le mea ia e kakawanga se vale. I le a Se te mai anta upu nā so te le I mawati. O lea le miska lea o ngā venga le sunga ia olo. O lei o I Amerika. O lea lawa maua mai a matu wawai atu lunga o penga whailangi. Peia lewa whapea lewa whaile la tau tio ma waalele Amerika. E o mai sosoani mai a Samoa I mela I o waalele la alatu whaila. Wa mtau leo waalele Australia ma New Zealand le latu. Ia, a lea mate mawhawhau. O le whakari te waalele. A lea vea tu e se waalele I ero mai. Lea se sila ia. E maua se whamama venga. E lau whionga te te siri por meatas. Wākiri ai maoki kākou. Sa o le le. O le mele kākou mga o se kākou wālele. Maria la. E se kākou wālele. E leo le koe oso ko so paina ngā wākiri ia. O ngā pure e sea le kākou waku. O lunga ko isi mele mafopau, lunga ko isi mele mafopau. O kākou wālele mo mia, se kākou wālele. Kako e pulea Samoa. O kere I lopo malamalama le minskala nga yang bela ya lusai. Al me volna tonta pa el kapeneta I manino el kapeneta. E langa me valere la alusai. No kwa kele el fale komu. El meremna ya o se kako lama valele. E pulea kako kai me malangai. Ya wange ko lele balwa po ku mo ka ku ka maka ngai ma die la ele a fo ele po
Nanga fai valele fapo, wale kea ya kako. O se kako valele, ya umaku nga vale kongu le kako valonga. Ko kere ka tre fa malolo. Ai ngo fole li pulele fo ge. Haya ka ko fa ete ko fia. E ko pule, e ko. E pulele. Vai wa rokule li pule ko ruma sa va dia le vai da fa nga ro le fo ko ke. Ai nga o fai unga fa le kongu lungo isi fa unga fa le kongu. Ola una talia. Malo. Pa tai lava le wa fa fonga foi tatou i le mo foi se mam anga le titi lava i tu langa le ia o le ngau lunga o le singa anu o sa mana o mia se va alele yo le la tatou mana o mia se va alele o le si mele we nei ne wa fa mata ina le vai aso le tala le o tatou tano se furpa se ne le pa o tatou tamaina wa hanu vai aso o fie lava to au fa lungo le wa fa mata lungo le moto sa mo vi ngole tua le tasi ne me o le sasa pala ya pe au tango fa ma matu i mato pokalame o fe tupe o fe kupe o ai ka la funge kosu kausanga a le wa sa no manino le va yaso le wo te atu le tatu pokalame a le wo manga o si ko o mi kasi mai ya na ngai me fa poponga ai ka la fu polokeki ia ma ai ka la fu ai ko ka ko malo se fa mangingo me a mena pa mole lo finga te sidi meneo o ai tala al tato malo manino alta yala fua tato ai tala fu ile tu tongi ai tala ele fua il kelo ai tala awa o le telo tato e talafu. E tutongia wa ia ngai aku lumunga ia whai a kou tfuko sanga kong e kou tfuko sanga kong iai. O le mele le o mamla mai iai i le vanga lea. Alai mana ko tongi umakai ao. Na tonua. E le whapena nga whaia ni mea. E kukongia wa. O le tulanga la leo wa iei tato e talaf. E fue ka ko kupe maua. O tupe ala tunu atole maua tau sanga te tasi tau malitemi na mato iei e lua ke si mare 2 milionga ka la. Oia, pilionga. Lua ke si mare. Lua pilionga, lua se lau milionga. Ka la. O le fua whakaikai la mo kako malo whaingali le. Ia afa o le melanga longa winga e me whaionga o kako nonga tu pilionga se lau milionga e le whala vila lea. E me whaionga o iai. Ai a whaia o lo le leia tātou le whangai o inga o kamao inga e me whaionga ova ma le pilionga. E le o se mea e a foi whenkaranga mea. E na o se rule of thumb longa winga ngā singa ka iala. Ia tau mo whai a olo i le afa o kupe moa po le GDP, Gross Domestic Product. O le tu whata singa lea tupe moa lea tunu atoa. E me whai o ngā ova kukako ova le kiki ako e le pilionga se lau milionga. O le afa lea o tātou tupe moa atoa o tangata uma o fie malmalo i le tau mali temina matu ia e lua te si male 2 piliona. 2 pilionga, 2 se lau milionga. O le lau o whalongo, ua se 4% le pa u. A longa winga la, ua leo koe 2 pilionga, 2 se lau milionga. Ua pa u i lalo le kamawai, le kupe maua. A Samoa, a longa winga a ko whalonga mai. Ua pa u tātou te mawai, ngal neto sanga se 4%. Longa winga o se 4% o le 2 pilionga, 2 se lau milionga. Winga la o le 2 se lau milionga lo pa u. Lona e le tau fia la tunu e mwhaia o ngā whaia la tono ngā tupe ia tau le 5% o le afa.
Ai le tene pole wa ala nga fakia e fua ele national le GDP ala tunu. Fua fo ila i kupe maua le malo. Fua fo le tulanga o te unga tupe mo le tongino ai talafu o ka mai ngo lo kupe ia ta ngo vole le foreign exchange reserve ale ala na na o fautua ina mtali el cabinet el fatuina o se tato fale tupe tu tonu to sanga ya fim salau valutolu il valfa e fai malato ngaluenga ia le vai to o tato te unga tupe ia fala malo te unga tupe ia moltongi no ai talaf ole tulanga la el tongi ai talaf e fu iai ai le ke le ole feita wa fai ole fai la le tato ai talafu ai meisa le vanga le papo tu se la un 2 miliona ne iai tu se vanu se la 1 miliona le tato tu pele moa e tau sanga o malonga winga la a fai alu se la 1 miliona la ke le kupe e fatingo ia ka ko ngalwana se se la 1 miliona el melana e la se me pole a le lenga fa sol se la 1 miliona le e o ma me ka ko ke mo bia la vola na on la fata auto mo me paketti mo me o tu pelo tanga luenga fu ka kauli le i ka ko sele ni ova fa popo ia e mafo i mai atu i fa wa mo mai no mo what ole fai ngo fio ngai be le ngi be la ai ala na fai sa ole so ma fa kupe so ma fa kupe foi le i wala pio ole melanga el fiel mele sa ko malanga minska le me ko ngal wo le o mer ko lo ka fa ka silanga wala e alba ma wo ka ko sele ya na singa fa pupunga e mo kwale mal malamba olo malango i meio tal no kwai e manto voi e manto te o ati ton o me foi nga matera i mako o ka fio fingo o suau mo ka unka le voi a saúde le foi le va suau wonga fonga mai kai mai fa ko ale ko ngia le ukale la mako ko fo kaminga wole nga kai ngale kupe el malo ale ai fo nja kupe e fa ka mole fa liwing o kupe campagne ngai fa fo le ngwa go fa i sa bo e ke wa kupe ale Shell British Petroleum al mopili fa per male nu chino le fa nga transfer fa fo o ngale ke wa kupe wole ai sa ya le langa maku mai lo le fa fol tau sanga ya fem sala valu lua valto na tu mai lola e to fila ya chau le to finala le o le atina e male tu pe na fa o male fata ke ino o fenga fa vai e ko kong e mei ma ko la langa le la kinga o ka mai le la o mai le lua fe sufa a saulo mal fa uma malosia al malo fatasi ale a ese sa mo male tulanga le ai ole atunu mativaelo le roland eta pe ole fios chalau isi atunu o sa mole o si tia lo tulanga le la na fatino ina le tulanga na lua fe sufa ya ole tala pupu watu la na ole me voi la le tu e ele vale e na ole fasu fulu 5 miliona ka la de
le no ngā tupe le valele. A wala ngā oso ilu. O ngā mo meo o pasa jo tangata ia na tutons. Ai o mai loa ma le COVID ka whiro ma kako valele. Le la wa te se fu emilio. Le la providing ele packet. E kau ko ia tupe tangata. Ai ngā lele mai ale valele. E kako valele. Mua sawa ko kongi uma meia. Ia mawhapenge ua maua kako profiki. Ile maulalo kele o le visi lenga mai ngā kosua te ile masina. Fua le laka ile konsela wase ile masina kala Amerika sa kongelvis. Ia no fama kanso. Oye. Ia ale tulanga lale na voilili. Wo le kaimi e tawai ona to sila le malo e mato manatu ne wala fa lo mai le fa lo mai le mo le fa lo mai yo no ke vai ku ya yo e fa lo mai ma che como fai e ma fa o mo fa kwa ya ba ma dia na o fa kwa le ya ba Maro. Ya. Ore makwa mangingo alo famanga le la mo makwa mangingo ke do se ko inga masiro makwa ne ke mi de la wa. A le mena le fe ko inga ka va ko foshi diskama imela ke kia le. O fela ko inga kala fule do ku per vanga le fa nga ngele le fa nga ngele malanga ai makuna ngode ngo fa longo fa pe. So tama ko nga le chapipi. Ia ngala na kongwa Ngala jawa le te wa kupe ia me se foi le si va na kelele sa kelela ke wa kupe. Ole IPC? Ya la wa sa wa makwa kifa ile ole ya kupe le IPC. Ole la chau ya mako ke wa kupe ia fa. Ano paktai. Wa denga ko ese pi fixe fulu milionga le sa ya ya lo oso lungo le sala mo kupu milionga a pe fast fulu milionga le e over fa ngal va nga de yo ya no le ava le mele o te pole ele ko fo ia ko le IPP ele fa ngo fierna lu na fa mo de le ai mai sel fa ka ko wingo fa la poptonga la la le mala pala le o fa ngai msako man ko ele I va pe wa uma le e fa fica o de ka ke yo le vela ka ko ke yo le ko alo ne el va songe le mele wa tupu tonu el tawa le Ukraine Malusia leo ka ofi malot te langir ko fa ka una mai o le swa alusia le sa ke le inga olai le Europa a le voila o fa le unga atunu ne mo mai le swa ta file to le to sao le hello ya sa no mai ta file to pa mo mai o sao le opet se ta fa a ka kai le sao ya ke le sala ko kope lo no ina ke ki ai meia ke ya ku malanga a ko como fo io o Ukraine ole sa wale ke le ole grain flamak le fa il flamak le wala na sa ka le ka shoki flamak in la lagi ele na ka nga le swa u wale fa me sunflower fa u ku kai mai mo kwam ka kia ya le mawa e o ku me
ma ko wo ke le ko ngi ka alwa kwa I Jerusalem ka o le va pe I ko le sa el para que yo pa pe ai yo pretis ma le taquis le ka ma kus pa ia ya la lo vingo ele vo ile ya el la le bu ya le la ya vo ya fio mai la la e ongo alu tela I lunga ele upu vo ile le masani kako e ma fai on o le ma fai on e pulea I al matangiangi ma fai gung al vaso ai ma fai al kapiteni ma fu na ile lao lo sa ina ia le malemo le malepe le va o na ka o fai ma e ka ko malo ai le ro ro ma ku ai e swa ai ro ele ku ngai le la ka ko sa no sa no e no fionga va penale be ai fica pequeño ai fioso che I lungo le va le cui le foie le sal ma lo sa mo fa ma cui uli le sal sa bo e fa ngai lo ma fa o le sal le va e se ku e se ku ngai le la lo sa ma le me se wei e le fa ya mai ku le me se wei ma mo ele ale ko la la a fai lola wa ele fai no fai ya ko lo ya lo sa ke ma no ke uriele pa wale vanga fia ule mulpola alanga fia mai fola ko uri sa ya on mat sil mul ya ale mena na to fai ka ko ele ngo fo ma ku wa I ile lo lang ka ko ke kilo ka ko ma feliwai ma seu feliwai le ka ko le avele le kapili el ka ko sa ya me ko ngai le la apa ma le la pala ma feliwai po fele ku e u ya ia sao fangalo ka ko folawa ni la o ke lola o fiong ka ke siri de la wo mangkua ngel mele pe ai koe ngai masinga ya umale pa inga le nga ko wa le sa ko kai kai ke manga kua sa va no ia mele o le salo va nga le skapit pe ia la le wa va ya ko sa wa sa o le skapit ya ale mako siri mun budi se le mako va ya ko le mimika mayo o le balangal vanga le mai fela ku singa fu man la ku salinga se deni o vai akula ka kalongo mai malisi kama ro fai fa ko anga boa yo kun selangi fa mo da baku ka ko boa yo kun selangi o se kampangi kele ana ke ma fo fa wo le nga ka ko boa le nga ya le fai mai ma ko le menga nga fai le uringa ole se ai se ai ma ko le mera nga nge lo a ko le la ko wa kal pa mo ala na pa o pa sa lo le o pa kalanga mel mga ko voi le tengo kia nga pero ka o ka mo nga pero ka pas ngai na no good morning chicken ka na ore kilo po ame lo ina kwa kui fafo aka ko ya maduman matutala no mal palangi o vela le na pa mo o le tele ya la fumoya nge
o boia e a vo I fai. Ala kele mo tua, e man tua fo. E mga mia ka mo meu o moia mai fafo. Ai fa sa ala ko ngai mo vo e la fa fanga. Wa ele o se me fonga me ole e lua ia pa mo kele ai nei. Mai e a vo e le ngai tele mo me o famo. A le vo e wa sa tala no mai il mato ko te mi masinga va ko e so sani. O le ala ia la vo tanga tan fai ia mena nei pa ole mea. Ia talia ia la total sang. Ia la ko masinga mai e a vo e le se tiote. Ale mela nga vo e fai lana nga ka testi fai ka fonga nga wa wa ka fonga ia nga so nga kupea ai vo ia miska ale fai pule ia molonga la paloka I longa kumalo ele se me fai kele ale vo il fast nga ia ai fai Ala wa ke ya wa fe ai so ya te re fu el pa mo nga pala ni po singa. Al palan. Ko e la ko waka. Se mo meu. Se ko fiki u mange wo foi mai ya. Le ko e fa manga ko mai le mena nga o abel ka ko me finga le ngong ya pe se me fa penga ai foi mai misa. Ya. Ela foi calipura que me foi com missa. Wala no. E lua me piko makanga ia na kupu. Sakingo al minskaranga. Ole oku oi Amerika. Leo, yo upole le fafo. E ka fa ya ku longu dei fafo. Kasi na be makanga. Ai fa boi na be makanga ka fa ngena. A foi. O que mo fala so waka. Misalo ang mago ko fo ya ko ole a fai se komi fa pikoa ave tangata wala to fai me piko siri ma pa ya sa mo Yoi ya o fe siri le mo umang mako ya sa no mai me fa pel e kakarie ai e kakarie foi le mo tangata foi wa fai yang ki fanga wale ma fai ngai la lole o nga winga le popol e ta foi na fai se price factor mo ilato e fa valere o fie. Alana fa yatu le fa mtalanga lea. Ona ina wa fesili se tasio o sui nunga Queensland ai. Fa fea mana be ese le se 4% o tamaita. Yo mana be ese yo na tali meleo to sa fa manga sunga laudi to ta ua mai foi. Fa mai ato fesili tamaiti. What is the 10% of the 51? Yeah, I can't get follow 5. Longo winga, wavale au matangata. Ole mena le te popole ai. Ono ole sui o tato malo. Sa ofesili la fa pea. Ala mena le ofesili fa msingo sili wa o ia lava non to mai. Lena li wa ole tali ono ala ya lua fa sala la. Ila wavale to matangata. Peo le mena e tate de lo po dal mela ta una fai e ko nga me fa penelo fio te sit. Ai. Te mo pole upulang sa pelame.
Ala mai le upurunga ala. Asa ana asangana. Asa anga ala. Nana ta te whamanga loi luso. Ia le. Ai koe whale tonu. E whale tonu e nale tupu mai e pasi langa paitopi. Ia o tātou te manatu telefo iai alofa pe ia. Naua ta mamako voi ole. Ole senga le paitopia o ilo paitau malo sa pena. Ia a whaila e te manatu i mena e tupu. Ia mea tonu tupu i le pasi rana pasi maurunga i nā e tupi. Ia le la ke o whakaupia koe mamako, o le pasi ngai ala le pasi a koe mamako le. E le lei no whio te te si. E nā mea kalango ai. Kalango ai voi o te whamaruru hoi nisi a fienia lato manatu au ke whalaro tele no uso. Maria na. Le tionga ia laudi ni ai o tātou atala noanga nā e mo meo suanga whate mari. Le vaiana visea o te whalalo iai. E leanga o mtai o matunu i si papa sa o papa iai na o ma matu iai mau lua poi leo. Ia e leo whate o vale o mea tātou tali iai. A uma. Moi le lei. A te whakongho mai se usu. Ia, uale mamawha mo meo suanga whakamari. Ia, ainu, ka poa iako pe. Ia, lawa whionga te teisili e awa tu foi a mātou nei. Mātou taitonu sa alu le aso lo tameiti nei aso. Whaftai tele mo lo whawanua i ue na pēne mātou TV mātanoa. A le laiva maua sina tamai leo e whaleo mailo si fonga whaafonga atu le maru le atunu. Mo le mawina i lunga matuato tele lava o tamama tina mātua. Whakatali lava le aso e te suma iai. Fia whanonongo i matunga afa whaleanganga. Ia mesi na e mātou fisiri. Whamarurua tu foi na mātou fisiri pe a pao papa i te whaafonga anga mai. Lau whianga te teisili ia mesi foi a mamaru le atunu. Whamaro whaftai ia bi ia le atua. Foi atu le whaftai atu. E taluana o whaie por klamene. O te whatawaina e tūlanga voi le talanoa whalawa tele. O lesi lea tūmanga Samoa le talanoa mtaltalie. Maria da. Sale leia ele amtanga. Te lea voi talie. Kokolo me lorki apolo li lini lo iai le foi le tulanga foi le mai wo le mapo ma upu Moi. Ake ale wolanga me sa fai. Ale winga kalanga la kol fakalie. Maria da. Ya wa me ai fai tato fale polu o malale usu fa pe mai le ainga ya. Ai mai certa fo so tala selangi. E an fa pe mai lole ole ainga ia le fale le tapo mai ai stemi tato feila. Yo suanga me fa ya. Ya. Maria da. Al kanye. O te aluala tulanga voi ole mangai le tala noa mangai le tutle nganu. Ole kanye sua. Moi fata mali. Ya alwa kwa se me ko paku ya. Ya lu kanye. Mo me vatela o sua fata mali. Ole kanye di faya. Maria. Eu vou lá e le mtau pule o fela flofo in el palmene. Kai mio tu le meto filau ma tu poa kok. So kai mi le ke fiu aka. Ke fiu aka. Ala kai mi nge. Se te manu vo le i tu langa
o nai whaipule le whatuao aki i palemene. E lato te mo mia o na silsila mwhate tai fo i tū manga wha palemene Samoa. O le kalikaria e? So le kaimerangi. So le, se ngā le sasiaka ofi. Le makau whau. So ese le melewe il palemene. Wa lusi le nganga mai ko inga ya so tonai fionga ya mata afa le fionga ya putum sese le lofi tu putum sese efi to filau ya ka wai o se kaimi pe ale to sanga van fa van tolu van fa o se kaimi ma ele na mawaila wa ona le kongo e to ina yo to filau va ai ma tu polefs lo fa longo e la tu saunanga ile mane o tu le ma la fa le fa fa le polo on le soir talie c'est la temerangi so para fa ya kwa se upu kauf e na ko paula oh sem ka kia mele ko kupuka ku palme ele kaimile ja te lo fala le vanga fo ta una moso sani monato la wala fo tal noe ma fa swa ja wa o poe ma sanyai ya la una fo lo tu fale so se no ja ala so ne le aso tatu tal noe le avatu au mai avatu au mai ya e tele pesena e matuelo upu fo el palmene le milia fa upu el palmene sere na kai malamba ya le ko kele la ya upuna ya ho ya tawi o fe si leva no tono okay tatalo ya te fo mayanga ya fa palmene ile palmene o Samoa ia marama mai tangata ile winga e silma aku winga ia havatai tono il palmene al mele o ia o so sem ka kia al mele o ia pa ia sole tua Mariela pa ia sole tua tawa ko ni po tato fa so ia le o me faias o fa o le faias o tato te se va tala so isfua lo tato vola tulu i mai te o tato te sidi lo fa va el tato malo le nganga o le fifia ia ma le o ia manu tele me fia so isfua mai mandia so ifo ia no fio te sidi Taida. So i was for mana iba minute o Natalia o le itu lai varu sini au sitania. Tatu po kalame na mane fionga tai sili ne ia fiafi. Mo li fa tai tele i en tai mi fa noa. Ia mo tatu po kalame tatu la tatu wo se vi ingo ne atua. Mo le atua ia lo fa anga le fionga tai sili atu le epa. Ia fa pe fo i malana. Malona fa le tua male no fo alo. Tai. Samoa ile polonga na fua ile atua papa le puna vai ola mo Samoa peheta pipi Natalio pua puanga
Samoa maile amatanga e wila va inifita uava e manua ile no foa inga ae mama upea olango oleva awa ole atuana teta itaina e ilo alava ole tauta ipoto ia solo uloua e tawi maile langi lo usoi fua tautua le heita pipi aloia yo faiva ia fata mali ua e masani a ilava ia tasi o le roto mafaa mua mua pea le atua ole a upengana e te taua i ole taua omoli atu le faa fetai i minisita umaole maota ele tau faa ilo aina awa e ngangana o ngaluenga tele atina e ese ese ua manuia Samoa Kotu mapu e aita ua I motu uma ole Pasifika Sui fai pule uma ole heita pipi Palo tautua Ele ngalolo tou sao tau Moselumana imanuia Ele papu Senatau oloto afu ile pala pala e sila sila maile atua iloto tautinga Samoa tula imai se itato tali sepai manuia oio lima awale melea aevi ia ile matai Nanga lofa atau sala ya mali ese ito ese usila sila le heita pipi eta utailo tatosa le heita pipi aloia yo faiva ia fata mali ua e masani a ilava Tasi o le roto mafaa mua mua pea le atua ole a upengana e te taua I ole taua le heita pipi aloia yo faiva ia fata mali ua e masani a ilava Tasi o le roto mafaa mua mua pea le atua ole a upengana e te taua I ole taua Toi luas fun malitonu minute ona tale o leitu lai valu isini au se talia Taluai lea ua mafuta mai le tatou kampani maalosi o le TTCL fetalainga le fonga mua le vai maunga tō whaamutalo talainga ia tūna I matia lau tō whaafo tō Samoa talainga ia vaelua lau tō whaafiu talainga le avamua au le awatamutau o tatou TTCL maalosi wa alfa ala wiloa ina o nangla kampani ia na o nanga SS e o noanga va am wha manuia inai le mamalo le tunu e o lo alala mpapa au ia tunu e mau ia mese lava ia ilatou e o lo au mau I Samoa e le ngata fo ile o whaonga ina o le upenga te whailangi nei ona po ia mese fo i o le wala au numera TTCL se tau ngofia ia malisi tele o whamanianga o le afa mtatala ina mai lava le ftalenga ia mutalo ngang whaaloalo e whaafetalo whatuai nei tūla o le fiafi ma lo soifua manuia ma lo le onosai ma lo le tautua atunua e mese fo i tautua I le atua
e ala li ekalesia o loo galue ai lau fetalega multalo lenei foʻi tula le fiafi. Manatu lewa i se ufalemua wale amtanga utahato kukalame ia i le fiafi whataru whatiko i le fionga i atoga poa le fionga tau plastina tupu i alpa i alurua vasi lua i alpa i alu tato upisa whasara lau ai mo ina matu whataru patu paponga anga alpa i asiu tato utunu ia alo alalam papa au i tono Australia e mo lava matu patalo patu de au pinga ruenga le tua au na le tua lo tala pauto so se fata pito ulanga e a te todo ko yo lewa mai ona tole ni tua o ile so e le vinga ma le fatai le tua e a to telefone ni so lo pa na tuina le nei sa yo la sa nei o la sa pai ia po le sa o fa no lava ma fato mo tamaiti ia pataro patu pa Yesu tatu tunu i ona tulang fa pe masani ia pa ia lava i ainga mo la tu tama tama ko i mo la tu ainga tu nga pule me tu mo i tu mala tu wa i el tai mo va ko ti fa pe mo tatu mo tu sai ia sua mal vai fonua fo mai tulang sa ole mo sale o mo i tu mala tu mala nu sai lua ia fa pe fo mo sa wa tu to mali fa tu ia o pulava le lau na tasi mali tamale mo tele malanga fa lo alo to le forma ai no ia malol se fo maluia malol ta watai ia ile nei te mo le fiafi malanga fa lo alo malo foi fetalai mutalo le fa fonga te foi pa nga masani o tato titi sao malosi ia me se foi ia le mota sa movi ngo le tu tamam tina matua la wasina sina tato atunu ia lo ma fuli ele nei po kalame mutalo malo lava le soifua malangi ma faftai foi mo le fafila ia lo ia mai foi le tato paanga le tato pokalame ia al mea le number 1 ai lava ia le titi sao ai no al fatalo fa mutalo ia al fatalo fa le nu fa sa mo al fa lo mutalo ia le ngata le tato tunanga masani foi le vinga le tua no leo mo tato maftanga ia o si masani ya wale la tu la fili mai po wa mai fa vai wa mai lo ka mai ki ina wa pe ya te lelo sila sila itu langa ia mutalo o ke ia lo ka me ki ka sanga pe wa pa u foi la lo por sul pa sengelo pa wa le ka mai ngale tu no wa tai to le ko ia ole o tato lo te me ki ai pe o tu langa le na o lo yai ya to te na disi pe o le asa i te fa ta wina le ia o pai pai o tamai ia a voi foi ni so ai nga o toi fa nga la voi o tuai esa ai ia o tuai esa ai ia ai o ko viti wa mo ine ia ai vanga na ai na i lunga di foi e pe o se ulo ai te mi le fa to a mo sta mai ti ia pe o vanga le na le ai mo o tu lang voi le o lo tau sini ai le ele of tanta ia a to te la voi ai ia o le agua le ia o sa pa ngai na to sata ia pa wale o le ia pule sta fune la lo no va pe o ko le tu ia o feeling la ia o pa tu na i po o po i ta mo tanga ia pia o le o ia ki a o le malos le fa ma fa tu langa le a le meta o te mil ni ia pio o mo wale o no ai ia foi ma putai ia ma toi fata o ani ai me sa ia ta vai ti malanga fa lo alo no vinga laua ta pena uma tangata le ngata le umai el covid ia a lewa pi foringa mai wata mai le tunu ia mai lo lava me tona fai va nga lava le tu a loka me ki mo mbua ia la lava le lava ia o fu loka me ia se tal fia fo ngo ka so fuanga mutalo ne vai ten e tu sa foi mutu langa e palo longo tuai e as malo lota to tai a muta ia o le saudara to le po io tai o le so malo no le le so malo to telefone ni se lo a wai se la fai e mas fo ile malanga tua manu tua ia pio le so malo no le o le sa tamik te le ala o apoio a ngasa ia pia ia i polo ia pio te le
whai ia sta alo. Pio sta alo leo so malolo lea. Ia ai whai tutu nai fo ia ai tamaiti e. Ia wai ai le tūlanga fo le umatulolo tamaiti. Ia au teimi nei lau a mata na tu suela pia onga. Ia wai ai tulo le aonga ilo tue mau e whai losu enga malanga whāroto le fo. Mo i lava, ia matau lia foi a se kele o le alu o credit le fina le titi sao mo tatu credit ia ma matau lia le aso ia pu e live o ma mea o a inga si matamata atu lato a inga i fafu. Ia, ole me tonu le lato le foa matau ina tilo sao ninga nei aso. Ia, watau fai live o ma ia to telo tangata. Pio ia ino punduma ia e anga mo aina. Ai misi ala mo la to yo mali luto le foa ma e nu. Wa pio ato yo lo tamiti ia ia te lo loto e fai ipu. Pio ipu po ia le mali lu e to e uso ese pese mo tulang fa pena. Ia pio le na lai ta o ta to live le na. Ia mata mai ia pa io su to telo aina. Ai misi la to po ia le ta po mai fa. Ia yo na mani no ai me lo tu nei na pa lo ia o te loa o lea e sauni oi mo da somaro lo a me se ata fonga waso nei no aso ye o ia e fa ese atu le nga fa vai monga pe la nga o le atu ali pata wa aso va pene ia e tai tasi la vaso na tamit amuta e fu fa pena o ia po ia o lo tu na ilava wa o vai te mil nei ia o ta o ko le anga i tua ia mo fo i tua o e fai sina malo longa ia al po le nga le ia le asa se fai ma pasalo ko le ia me fo le o atu fia ia ai ti fa mai le o na o malolo tamiti a matarona i ia pe o le me fo le ia pala vela ia al ti lo a fai le mu ama alu le mu ia mawasa nga le mu ia au tasi na vai o te mile nei to le poa ia e ta u ale le mau ma fai sina break ia paule mele ia e lo fo nai falta de malo ia wa te mile nei ia o la fu wa to fo i ta to weights fo ie weights fa tu risi ia wa uma tengo weights fo le la mo ta to ia lo ia le la to fa ia tu la go ile ia o lo la tong tai en toi foi mai lo e sa to ino vo e si le tai den sa ni mai tai ma lo la ia e te mieta te tata noi foi ma e mensinga mai le ia e te o te le va pe o te valo a te fai te temi ia tato mafuta ma le maota sa movi inga le to mutalo ia make sure ia tele ni porto le fatal malo e le mama fo le atu fia va ai uma le mamalo le tunu i lau talenga mutalo ia au pe au na lava hotel le fa tu mai ola tu manat ia o te doa i sisi me te mana o fa la doa le la ta o tapu kalame ai o te manatu la a sa lo le matatu si tonu la o le fo malaga fa alo ia le ia ini swing o tato kwede me lava yaso neva yaso partarito le foa ia tato tiri se i tato kwede na to pa na tato promotion ne pa na solo ia e ta ona top up mai le todo sutala Australia i le telefoni ti sao ia pa pe foi pe la pe mai se le ni tato wa tupe ia po le my cash wallet le ale tato wa ti sao ia na va le tato se ile na le mawai tato wa sei tato sei fo ia lua ia tato wa tickets faiona e malanga fu mai ai i longa le valele ia mawai fo i lau ni pe tasi le afi tala Australia ia mase tulanga fa pena lo i tini nei ia ai le ia le fai matapa mai ia e fai e tato sei fai longa le masina le mai ale sei o se tema ia ele o manuia i tātou, ia tārusia ia o ki topa, ia mau tātou se ile au tātou credit, o le fautuanga lava, ia download le tātou app, o le lo le mai Tikisau app, ia o le tūlanga le nai, whai o nā tangi ai le tele, ma le ana noa i o tātou plan, ia o bundles, o tūlanga whai le whaunga ina o le interneti,
Ia po le vili foi le paina vili fua i listed poni ia pe la foi fe autostusia ia foi matua le prime panto le nai longa ia me foi ona e vili ai ma ai minute mau fua e vile toi tangata samo nei ia i utato ai ngai Australia ia o le ngata lea ia nisio fa la unoa lo panga solo tim nei e ma fai ento i maua mai nisi po nisi ia po nisi fa mani yanga mana nga fa lo to le ho ma lo lava si toi fu le titi toi tua untalo torsu ta la le sole e lua ia ticket se mawai ma le afeta la le le tupe o iso o tulanga le ia nei pi o ticket le na ia lo no winga e mawai le e manu malo o tangata i o le mele ia nei manu malo ai ia ai apa pe ke mlanga mai ai e mau foi la male afeta la ala villa Australia no no me ta pe nei lo mala ara ta o le ticket le ia timi le nei e mawhaia na e tango ave listangata a papene o te malo pa te inga o leo malo e mawhaina o tango wha mea lofa ia i se sistangata o le o lo ainga ia postangata o tō lotu ia pe alo foi e al watu se se mataanga ia o lai mafatia mai se tasi o tangata no o lo mna o mia fia malanga mai sfala vilavi ia foi do papelo ia sauia na ia lu la tike leo o mana ia ai foi mai ia pe to mai se ele pele ia o mea papena ai pe o le mele ia ia le avano e te manu malo mo puleala o ele fa ngai no la tike po ai sa wai pa te le sa wai e foi sa wai se stangata pe o le taua le malanga palwa ya malo ya la fina batu ya ono taunta o pasese nei tem ya ada tele mo se pamanang papena tosu ta la mutar ya malo la mo le foi ya e le lo le laki ya le ta se atu tatu Sky TV mutalo ya tatu Sky TV ya pe o teme nei to le fo pe o ele ngata le pana solo ya te o talo mo foi ya tamaitai ele la kapi pa ole la kapi liki te ni to le fo so kwa ma ele fia o tanga te ni o watu aina o mai le asole o pitopa ta alo ta to o to sa moa ia ma Australia o i ma helani ila o le vanga le ia pe o le wa e to te tanga ele mai moa ma si lo foi ta alo nisio walo le tunu ale ngale o ta Sky TV pio inale foi ona mawai ia vanoa ia e mafai ona mata mai ai ta longa le ia e vai mala lo foi si o foi a Luciano le lua le a foi sa o mata o ia o le o tasu tia mala mele o no nisio wai o no tia ia o tatu aule i wa mata tau pa pe mai awa e Europa to le fo ia e tu la mo le tatu aule e ngena ia e muli fulenga fa tai fo ia lo fa na usi tatu tu le foi ta alo le au New Zealand ia e mo se foi tatu au nai Australia ia la ta si ia ma ia talo ia langa ia to inga au volia ele le tanga tai to tu patasi o se auta ia ale e no ta inga ia mo nai ta longa pa mata ai te o te ni na ia ngati leole o ta o tele news o neolo tupu la lang ia ma ta wale i Lucia ma to ranga lo ia pe o le ta o le Sky TV o le fa la wi lo ale anu tengi nei valu su mariva ta la valu su mariva ta la ia tongi ia ai fa pi fuata to wa TV ia le fo ia nei vai no fo i fo tu i vai nisio vai eu tão fa to e fa le ia ti fa wale me ta pa la ulici ia fa i lo ma ta ru tielo le ia ta to lisi le fa nga so le te nei no fa nga so te nei ta nga fa ia sina lo wa ta i vai aso io to na ia
pe foi le ele timu le so ato ai ele timu timu tai au ato ia pai le timu tai au ato e na dia e au foi ngaluenga sa ngale mu lungo apo pale se pane pa ko ngale tudu ia tau ele o sina tuai te paso longo tato lisi malanga palo I malo love mutalo awane e masal salo le toa sa mor tau sanga nei o le mato ai fala ve lave o te ia wa tasi ia alum fa na o le tunu wa fia mana na o mal tatu au yo e te mi sa tu la email au tonga na mato yo mai mata miti tonga fela to au da toi titi lava ka ngu konga le le eno le tamu whainga a le la nga i alum whana o le tunu. Ia wano for tato au e se fwai anga o tato Samoa, a olo na loto Samoa se mea. Ia o le au a pengerifi, koe ki a kamik Samoa ma to pengerifi le latu tato au. E to lai tena i ala o tato atunu le o i Australia manisi au to a tele a le wa nau ma le au Samoa. Ia ale pe le au pengilifi ia mo tato tele ale au le sing pinki ale au fule le tele fo ia lum fa na o le tulu o lo ta alo le au mato New South Wales mela na ta te fia ai o to look forward le ta longa le final mutaro ia ta se atu tato GPS pa ia to le fo e o le tulanga le ia o le tato GPS ia o le taua ia o le tulanga lo ia im fa ia na mate kuinai o fele me anga i ta vale o le tulanga le o mata wina temi le nei o to tala mai ta to fe malanga i o tau le inta vale is temi pa o ana tum ia e le tau sai linga o ta vale reto so ie mo fe ina le tu anta o le fa ta o so ta vale ia on tu le il ta to GPS ia e fa iona i lopo fele me anga ai o i foi ta to cameras tato cameras e foi para pi ta vale so inga ta vale loli ta vale la titi piki apu ko fia lava ia ta o foi tato camera na e foi ona e si de sile tu ko fia me wanga ia ta vale ia me foi for dinga la ta vale ia e lele foi ona mo wild town ngale mu io tato tangata ana fa pe ise tato camera ile taxi le na avia ile le tu isi ho ile lena tu lai maile pa pe o fase la tala o cha so le artex e foi no mo le a fo lingo tata ma tu langa lo ai ya cha se ia mo langa i lumanai ya foi o le asu fo nga tatu a se tu isi mala tu e manatu so sta vale alo tu isi tau na isa kema ya le ai tu atu le o nanga le tau a o tatu titi sao e foi no so ane a tava el mana i foi na e fatu fia i malo ye atu fa papi o ye se me pole i sa ngare mo o ai foi no do mai fafo ia o le ai sa o le mele anga ai ia e foi na i lo to no apo le mele na umi tu tava e po le mele le umi se te ni na lo tava le malanga fa lo to le po o fen tu pode falar lá velho na ia pia po oi faleolo po fena tu pode na o mai o tulanga le na pia na ga mai le e blava le po le tulanga lo ese va ho le mo le matanga ia tu se fale tu a pia o le fa la tala to le po ia o fa ia sina fo ile mawa o le tau wa tongi le tuis ia e ia nga fo le la tainga pe so ta wa ma le ofiso tuis ia o ia fo le na no tai ta no mai ia tanga tai mai fa ia ta to wa ile le o ta to nga no nga tau so fatasi ia wa o tuis le sa no por faleo ia e mawaile se le ni tanga le ona faleo e mawai fo ima ma se le ni tanga le ona ta vale le la patese o que no hay el afia uma ya ele to tele o a ta vale ai pio le mele ne e foi ana tasi lango mat ya e fa ta mai mai so o nga e me to le to talanta to
le tātou pōra le iai. A whape tō kitia o whai atu tū wisi tōre a whoa. Ai tau no umai loi whale olo. O nei a ngai lola i al mātou ofisa nei no mo titi sao. A e le tātou wina lo se au tāware. Ia wili mai loa au te alua tō titi mai. Yo e, o le mea tau na whai al me le ta te mawhawhau koe. Ia matoli fo tāware tātou lo whai mea whingale wālisi. Whanonga ku ova, airport ova, pinale mangau ova. Ia, te o whawhoi o tangata le ngofa mali wālisi disi piko ni mele o au no kere averko disi ova. Ia, e si meu iai ia mutalo. E o ia au nanga titi sao tu nanga na. Ia, dewa tā o atu loa i tato au nanga po where iai whamanatu mai tato male wālele ma mero i tato wharo loa whamole mutalo. Patai, tato official nā i male wālele paleolo. E te angai mai loi papore ku tau ki tau luma. E ana angai sa aile paiona mau pātau e sau sindikat. E a po lau te telefoni. Ia a pape po ifi pa nga ina lau ting telefoni le tau maoi papo. Ia pa wakau tuanga i tala le lei, an lap le lei ne o ke nai po lau telefoni pa. Ia na o mai lau ting telefoni, ia na pa nga ina le nei, o lo e tato ofisa Savalalo, ia lo ofisa ukule na, le nga te reo vai mea, o vai tele, ia manisi o pale o loa e te wa ai o nai e le sai na tato kiti sao. Ia pa ia na nga iai, e na nga iai. Ia po yo na mawai se so a le ta o ye pe ta no mai pale o ia ele ya lo wa ngai mai ia ala o e fa ngai no ta tu tanga malanga pa lo to le po malo ia le ta tu lo de ban muli ia wa merta to lava hotel pa tai to le po lava hotel ia pi o le tu langa le ia o le tele malanga no ia ta special ia o le misi fo ele aga ia to le mamalo le tu. O wale o tu langa a tia mo se te pa ta il matu ste ke na il lavota. Ia ese fo ia le ku ia deus for no ele se go ta wai nga sa so di mai. Te no malanga yo i America. Ia na matu ola ave il lavota. Ia matu ko America to le poa mai. Ia langa o le nuo o le motele yo e mo le tau mafa mo kwa sala po sai ele ia vai foi para aí não eu vou te lolei ia falei foi le se para tentar estar com state leia a lavota ia o mai to matua mo doli me langa fa esse foi ale le tukaina mo tula ia manto foi estar to ai nei a falei tonu kuka pe fai mai o fa foi ponga ese la wafe por usanga por ai a fale todo alto mostanga oida ia va pena volar mele tu por la volta o mai fo mai ta le a o asiri la ta tu sa mo patia o tu la por na ai o no ta inga la vale al lenga male ta tu la volta ia ta foi ai a maualunga le una ia ina ia fa mali ia ta tu tangata ia malanga palo alo te po ai a pape ia se que foi as panau e foi pa poiponga e a polícia pontanga e foi pa ngai neta tua porter malona la vota e malanga palo ia te fa manatu mata to at pa tu pe multa ngalo pa kai to at pa tu pe ia ole tu ngale ia io tengo io na la ko mai le ni mai pa e ngata de union ia pape foi ta tua click x ia pe o au nanga ia foi ona e pude la o lo pa mai de po pele e per fai la ne foi ona la ko mai ia e foi la ko sa la ko to no la telefon e matu ai nga ana na filota mai ia o le meu tu o matu wala ma au ia mo se le ia au fatu lo anga sa o lo titu sa le la va e pe to e lua tangata o i luma ai ka puni le pa ia ala wo to ia na avatu al se le tala i lo le pele na ia mo i bela ga fa tai to le po vai o le ta u ala le la po tu pe to le po ia vai le fa pela a pe le fa tai tai ina e te aru se tu pe po le a i to no le tu no ia ai vai ho po i 5 minuti to puni pe
ia la e koa alu la ko I kapungi le bank po tupe ia o le me kupu le mena ale alu watu ta vale o ele ala vea e pe alu watu le tu I moli ia pa pipi le ia wa ela vea lolia o sili aku le kupe ko ia la ta vale mala usala o pa sala I o le leo ia ma lo ka mo foi kuli foi to ala I o le bank ia ala ka o le tatu a tupe tisa ta puni uma pa tupe ia like sa vali o like alu o tisa wa kele ka ko echi para ka pa lo to le po ma lo lava ia ai sisi me o pa u ta fatatunanga ia fa la vedo mai mutalo pa tai ia ole na ole tu pa na tu pe ia le ta tu top up le na fa top up le telefoni ia a te top up le telefoni suta la ia o ia ta tu se ile na mo wela entry to no ole ta to Ford Ranger ole piki apule lua felu tolu lua felu tolu le ia e te manu malo ai ia pe o tu fai mo tu sanga ia fa lo ta tu se ile na ia ai asu lima ta la to pa pa le telefoni ia en fai ona tapo ia le te lo entry le na ia on te le ala o le wa pato ele lo ale la ki to le po tolu suta la mo wa mai ele pa se mai pa yo ai uno lima ta la pe suta la pe silia ai top up pa ile kwe ia e manu malo ai la ile piki apula po ale na so ia o te tala fi le to le foi le tau mo fi ia e ale pa no anga wa ile anga va ai mato pa wale ole me tau ia na le mato wa ia na pa manatu ta no wa te mas fau ai fio ia ko kuanga o le kuanga ia te ia le laki wai le fa pe o pe palu vo le to le foi se mi avi le ai na to me topa ia o mo ro wa no ta vale a te lo isi vai na to le foi wa mai o na pai la fola na to pa manatu pe ta to promotion na to lo suta la Australia foi top up mai le konti sa mo nei ia po to suta la Australia fai na la fo me la tupe ile telefoni titi sa ia ai ma wa no lua ta to wa tickets le nai ke malanga fo mai va lele ia te malanga mai va lele ia te mo fo malanga wa ta la Australia ia te sa wa ia o se ma fai na malanga fia de to le fo ia nga te ia mai longa ia ai mo ia no malanga fa lo o mai o mai ia ni so va mo ta to ko kala me malanga fa lo to le fo Malo, whaftai, o te manatu a mutalo I nei tū la, ia, whai leo tole fō ma pungtau mōni fō I te mai tai mōta le sunga ia inu, e me se fō ia paanga masaino tātou titi sao, whafunga atu, ia me se lava ia lau au sina mamaru le sinu, ia i ona tupu mōna mōna whaitu whaaro whapena tātou mafuta, ma moli e toi whaftai tere lau whtalenga mutalo, whamalo lava le whatoanga on whapena ona tō lau mai mea lava a wā fōi manui e tātou atu nua me se te mine I o tau tā soi fuanga. E reo misi lava lo whalau I roa ina o mea sidin tā ua. E mo I lava e tātou te ao ngā fōi titi sā tātou te whanonglongo pe whawhea o lea. Ala mai e ma whamonianga I tonu. E la tātou tikensi e lua po ai fōi la whamonia ina. Ia a e le puwhina mutalo. Ale iso mea I tatongi I le whaile krede. Yo la me la mano e pele se me lo winga tato ya oni tato no foi tele me alo fatiti sa lo fa pe o tau modi ma yo no tato no foi ya ai de a fortinga tors fultala ya nati me faya fultala pe la nganga na modi to fa tai multalo e mana manama le a me se matulanga lo e fa pe na ne fa ma no mai na tato titi sa ya ele uma faya so le tua tato to mo foi le maftanga ma lo ftalenga mo le ai asau ia nei temi ia o nganga whawhataini nā mātou mori atuai nei tūla ia manuia lava temi o tōre tātou mawhtanga pa manuia fwoi le atua I le awa fwoi ia le aso malolo whanau le aso tai au ia saunga le mū me uma ia pa manuia fwoi le atua I lau whtalenga mūtalo tō lau atu e ainu ui e tele o suaforo e ngawha I tausinga o ainga ia mese fwoi e karesia ia pa manuia le atua ia tu e martausi ia le tala lea a tu neva no te fa to fa me le mamalo le tunu multaro ma fa lava pa tai
manatu wa ele toi ta mawa sa matu famtalanga le wo pa ul sa wanga ilo fiongole ta pa fasina lo fiongo to le fo Tai la. mo ta mo mo la vale ale yo lo wa se lua e mo se ko pa yo ta to ki se pa ta lau yo la ngang pa tai ko le pa mo su yo ta to pulenga male company ti sa to ni mo le tu pa pe tele la val mamalo su ta to tu ya mise o na le tua o pa ngal wenga le tua ya pa ya sin i te mam tina ma tua i tupu matamali o si o tātou tunu, ia mai se fo ia whale polo to finga, ia malawa loa i li matamaitai. A wai le fo i o na ngalo, le fo i maua fo i le so, e nisi fo i o polfolanga, ma se le ni me moni mai mo lota me o tele ia nisi o tātou tunu, ule malanga tu whako. Ia ele ngata fo i ngaruenga pa vai teimi, ia e nisi fo i o ngaruenga e tau sa i ni aini manuia mo tātou tangata. Ia le ai whaonga ina mai tātou o nanga ti sao, ia mo le toilanga whapeite le lava. Ia e fo ia se tulanga e le atua toa, le au nanga tātou company, ia e mai se fo i se upu wala vale i le nia fiafi, ia wale tau tamali, lau tu whakonganga ia, e nopa le tua ma whaamangalo le leo le auauna, ia mai se fo i tātou company mātou titalia fo i nisi o whautuanga, ia e mati ai, ia e mai se foi la nga i luma ma solonga le leo tātou ngā ruenga. Ia le leo wai o tina, ia manu e tele le company, ma le pulenga, ia e le titi la ngā whaftai o talo lawa i le tua, ia whaifu manu mai lani, ia maua pele to whama le uta i lau o fionga to le fua, ia se kori sunga ia e ngu, ia e longolong puyali, ia i matau kuai ki o tātou tunu, e i tāu ki tātou sufu ia le wai asfau, i le ola mane manoti al me te me le fiafi, ia pa soifoia. Soifoia multalo. Soifoia multalo. Taida. 10 minute, sumaltasi minute, o te ai nei le tu la evalu sini au se talia. Tato po kalame na mal titi sar, moni whaftaitele le malo le atunu. Oe o lo lango ina tato titi sar malosi. Ia mana ia fo isia vaenga o tato iai. Tolu sifuru tala top up. Ia le tului pale ni na iainga i Samoa. Ia ai maua ticket. I loa alo manu malo, lua ia tikete te malanga i Samoa, to e maua malpone si afe tā la sosoani e tā pena i lau mananga. Ia ua whawai vai e tului pālene nei a inga tolus furu tā la nga i lunga. Ia mana ia fo i tolus furu tā la nei, tolus furu tā la tai au, se le i loa leo sol mea laki. Ia whaatai fo i talenga ia mutano, mul whaamana maino a tātou titi salma alosi. La to uma fo ile maua lava se manuia ia au lau fo ina sea lo fo ina sao ta ua ia mole ati na e fo ile tama inga so tato watunu le tato fa lo atu se fu pasene le si ti ole or pa uma wala ia fa tai fo ila ngo ino le vai o ulan os fu pasene ambia uma os fu pasene pa ulan o lau lava nafsa soani tato watunu ia to tam fai tama ai ngai na ia lunga ia pesele mo le to alfa anga fitalenga ia mutano maltausi male ai ngali mas foi pa anga mana valtiti sal malos tonu isini o setadia liu mai ia tato talnoanga maltato hero
Se fulu maleono minute ua te ai nei le tu la valu isini au se talia le vi ingo le atua soifua la rangiina e le a o ngā sasa a le ekalesia e whakasa mai tanga pe ona o tau sila sila ma mai mua mai ai te le fua e le umano o fia whanongolongo po kalame ma fionga tai sili nei tu la le fia o le mea foi o te ata o tātou i Samoa e whai e tātou tau loto me te wha Samoa a leo whanongono kui kauloko ko inga ngā oe o longa anko e longa anko e whainga luenga leia pia ia o le a le umai foi mea e le pasi whai kaupia le vanga e mānei a fo ia le ai sili ona o fia to le fo ile to e famana tuina ma to e famana la maina o le i tu tau ai tala yo ai pe o le mea la vale ale e pepese ai tangata le mala malama yo ma tua pepese la tangata le mala malama ile tele o ai tala yo ia ai te awia ale ai tala fu sa mo le ma wastu ele ma fai te mau ai ngo sa mo na fa le ita to mai sa mo le ana fa malam e tu te tongi la ve ita la fu ala na ita la to le fo matalia foi ai no o ie te lo ai tangata na o wina ia tunu i fafo skola sipi fafo e alu lai sawaile ma le ata mai ma le poto ma le ata mai sa lo le tonu tato malo le la to te lo ai fa nga ia le tato fingombe e avele tupe e maua mai le tupe ia tina e umale lei umai ana fai e tule e paino na mai taimi e le ai asa ki nga e fa penga aku malo umai no e le fa penga o Samoa e oi Australia e 4 miliona lai o lato ngal venga lai fai e kongi o manga ia melea o famatara so ai tule epa le foi so le fiona il professor afualo o famatara so al melea e mala mai nei e nei to tele tato ma te fai ni wele fai nai play mi ngai to tele tangata o na to tele o nisi le mala langa e se foi la to tale tu ia le mala la fia mala al tangata le la mala ai na tele fawinga sao le famtalanga le lana sau no mai tangata papena le fe mai tule e papelo fe ku pele ku ulian ku ai me lana o tangata lana le ka i yani ma ya meri tangata mo me tangata la lafi mai tua ya fa pe e mai sao lava e oi i mere le i la totala le fa pe mai o le umasu e ngai e fai o mo le lua tau sanga e su ele ia ma se me o mau nei ma se me o mau na le alu tu pe lewa sa mata le lima se lau afe alo fa so le fitu o me le fa tu vina le tato e lau fa se lau fa mana le nei me e nga fo mo fa fo nga nai ta mama tina ma tu wa fai sa ale upo dese me le mau wa fai le pepelo tangata nei wa ai e kula epa wa ai le ala wa se lo le epa male pawa ale fronte te sili ala na tu do le no ya la to me saidi le la wa saidi pe foi na mele fa sala o sunga ya la uli e tinana fa me fam sinu sili satiu am tu le fa satiu to fier vanga dia e tinana fa me satiu e ono no fo a fe mai mai lima le wole pasi ko mangai ka ma ku nga wole pasi to mangai fai fai nga la fai kio ya sati e ka kan fai kio sa kio se sela no e amato dia e poco mama o sa ke vai le pasi scusi o mo ko nga fai yala ya o sa scusi o le vai mai o fai kaupi ya wala nga sa pera gele nga sala nga sala le mele fetu le famu talanga te tilo lai tangata fa pende ya le le sa ole tala le tu si le dua mateo le timoteo ya lo na fai upo
Ala mta upe toro na upe valu. O tangata o mai e muli yani ma ia ma meli. Whakupo kia meli mani ngalo. Tangata o mai muli tu e perfecta pepelo ia. Ia o la to o mai valea. Lea lau me sili. O tato vai o mai aka kangakanga. O kangaka valea inu. E wawhi e o tangata la to de o malama. O la tari tonu. Ia la tato no me pelo manei mea. Whai la e le pasi le whai kaupiri wha mai e le. Ia mea whea tuai. E whai atu a kali me riano floa. E kali mari floa riano. E yes kangakara kari a mea monia ainu. O le fia akaro le fesiti. O whai masika fesiti a kui a lai. Koe fesiti a whirenga. E le o loa la le sunga le whai a onga. O la e kari e kangaka. Ia le mena na e tatou malamanama. Le ala toi fo le tala mafo eno fisili atu le epa. Fa malamanama mai me le ale o tatou malamanama. E le ai ia se mahalo fa pe a ka la fu se milionga ko kongi pe aso le. Por kausanga tas. Tali foi no e meu fa le fa tau tatou ni Australia, tatou New Zealand. Le fete malamanama va passa fa tau foi to fa le New Zealand. To te le mai le Australia. I nei Australia, e lufu lima. E alisi temi te le lopo fare sta moriu pe fia ia tausanga. Ale lufu lima lava e fua iai. Tu sa lufu lima tausanga. E fai mai le penki tong Le alunga mane aluilat. Yo a fa pela wa lua se furu tausanga taluna e nofo lo fale. Pe foringa me toi lima tausanga un montong. Fa pe na fai mai ai talaf. E tai tolus fu tausanga. Tai fast fu tausanga. Ai vai le mai do tangata la ia ka o yani ma finale ma medi. Ya medi. O mai do le fai tau fa sele. Le la le wa va le toi mai tangata. Pena mena inu o tato ai talafu. Le wa tu wai fale mana nei al malo. Tu wa tato malai va lele. Ya sawe mele sawe va lele sawe oso mal skepu mal va lele sawe lunga. Wale koe fa akimu fa la. Koe fa akimu a Samoa le wa e sa pina Samoa la. Mena le feila te fam tananga i le tulanga le. O mena ta o fingo tangata ta mamai. Ya saule tupi le ala wa ata tula epa. Le ala to e fa puku kupe. Ala wa mai le vanga le fa nga kupe. O ngā la kaunga o ena wahanga leo o yani ma. Eo e wha malam tangata. Ora wahanga i o mai wha ngā kupe. Awa leo e so ni lako kupe. Wa leo e wha pukur kupe awa o whata lau kupe. Pero tu langa na enu e tali e tua ia. Nela i e si uso lea rena sau ila mai ngoa pepero lea. Ia o whai atu ia maroso i fo yani. Au ke papole. Me siri leke vai me fo ringo tole a fua. E ai reo vai akutole fo i o fo ringa yani lau matu mo loa fo ringa. Na voi doro swafa ya toi o foringa leo te leva ai ai. Ai wo mono vai le atana, mo fino vai foringo whakarai ku ya ai nu. Ma nei foi ia meia te tauntato malamala mai nanga le kakarongo whakasi mai ku. Te le fo. Malaysia mea wa ala langa te le aile. O kupe mi sela o kupe. La wo o man fam te tali mai ia le fionga i tamai tai pari mi o lo ia ni le mea. No malama la so wo uma wo pasiatu wo o malai va le na le fo sa silingi ai fo ye fo no toe ia le la wofo ia le minsta tu pe po a me ia so ia mai se ta mengi me se lima ai le ka me se lima mai se ka me fo se lua angan ngia kaspea ya no me lo se todo ai sa we kasi wo kusana matangata nga aberka ding ye kasi ya le kasi ka ding abe nga ale ne ai fe ele mama wisi le au le mala lango lava nga pio o le pepelo o le ai vi le tu fa tai foi il pepelo pe awe o lato ya le loa ia fa tai foi la pepelo tu le pa ia wa se sa mo mai le tu langa sa ia yo mativa elo ia tu no umal pacifica awa si tia mai el mativa ile tango lima ne vai ta ia on melia ia ta to le fo ta fi ti lo apo aninga nuenga vai ngale awal man wi o sa mo lai
matalia foi mea ala lima sena fe aso ya na umalava sa vale mekala mal paka fingali ku ka vale talo fa samo lewa sia to maua mea na temine na lewa wai do foi tangata ya aikia talo fa samo yo ko so ka fa pena umal mele fa le mo ya so kunanga le wa yengi mai tato ai ia manuo oi ka fa pena o malo ai de se no o sa o la sa lo ta vale sa ro ku fa le mo ya kalo ngai palangi mai lo kana ya mai pa wanga yang kapu ya ka good morning chicken kusa masangi palangi dia au ko video fa ku palang wai no ka ka deng dukan mo or sa pingi nga ma ko sabo ya le sino ya tato tala no ai fa ma la sa pingi ai o me ka pe pero ya ngalo mo lo ka ngo mal pelo sabo yo o mana tua na to le foi o lo fa le foi mo ele e mato te fa sanga ia tu le situ maliki ma angelu o la tamala sa fenga luenga ia angelu ya se temi fo ina tam foi le fa le fa no ina matu angelu lang masingi foi le wa foi masani ta ya fio ne mela tu pu o mai nei la le au media foi ile fia tala no ile aduaru no mo pa mo ariki saulo lo tava le ariki de tu mai I fa lo tama anu e kamo e wa fo ele mama wo kamo e fa kani mai ia le media le la tau no watu e o le fa news ko e fo ile de fa makara pa mo ya akulo le o la tama sawale fa mtana mai la kulo we ke le pa mo ko na kulole sa kama ia mo ma faia na fa matalanga I pa o ele e kele foi anga saule ato o kama lungo le TV a aniki fa makalanga foi o me sei o ale we ha sari na e se ele o kama le mo vole le fa sanga le ia falling on mo e fa me ia fa sanga ia mo esa va la kama ma fa makala o mingana o mo ala ia ka ba ku Wala inu ia vai da ia pada kala per ia ala nga mo ala kele mo adiki o ia wadia nga menga fsil ko inga fa fenga penga ia ka ko ke waka ko malam lam mo mai nu a te dole la ta ba lo ka ko ngor ke mi vida o tato hiu ia le ia wanle ta te ora se pese po la vida sa no ka special video ia mai se vi inga na le tu ai mo mama lo le tu no Ina
malie o le au fai pese le whakasa mai mangiangi pe ona o tau sila ma mai mo mai ai. Ina watu e lua sifonu ma le whanu minute ona tāre o le itu la iwa i sini au se tālia. Talua i le wa mafuta mai le hero. Fionga i le ali fai pule. Talainga i ale ala le pule rimoni a yafi nungo le tātou ala leina ni tu la. Nganga whaalualo whaafeiloa i atuai. Mahalo lava le soifua manuia. Ia mahalo fo tau atai ni aspa i o le atua. Lo fionga le hero. Ia. Hatalo fatu nei fiafia le. Asa pati mahalo soifua. Ua o fia o te whalonga atu le soifua. Tausala. Tato. O kalame. Lau fionga inu. Ia mahalo hol soifua lau. Fionga fasina. Tai lava. Mahalo le. Soifua moa langi mahalo fiafia le. Tato. Le aso. La sapa pai o whanau. Mahalo le. Soifua malangi mafa pe ua. Wa lava le tō whilo inga ma le tō taluanga ma le tasu tai sini ua. Hei le mahalo se fua. Malangi ma. Mahalo lava vai te do whai ala pule ia o le tatei siti. Ia e tele mato whasidi vina. E tate whewhi fui si teini. Tate pupo e vina le si teini. A pio oe. E sao loko ale hero ia. So se me. Pela o maloga le. Loko ia. Esa loko hoko e kudi me fol pati. Pe le fionga le tete sili pe ka alu ko kongol malaya o ka wa ka mai no ku kiki bal poni ku andu do male. Ya, mano lava me sili ya te manatu ia le tau o lau fionga ya por o fionga foi le hero ia mato nel moto sa movi ingo le tua ele ngata o le hero po kalamine ia o lau talenga foi o le faida tusi lea vanga fo pai o finale pui ia tau o tangata umalava pia tu langa nai e ui lava na tele se mato temi fata tano ele fionga te si ia ai le mo fina tu ua le tato maftanga ia a whaafonga mai ale HRPP wa saule hero inunga ia okas fia e moe fia ia moe fia le po ia a whai nei a te le fia mai liu mai e moe whangongoa ia o le fia manena ia o le fia manena whanongonga i le te sili e pe koe alu a kua pea le saule hero longo au le mai e wheki o ngaka ngaka ia o lea meo a whare kongo lea mo le ia pio tu langa nai e le se tala whapea e ne e ai pe selu atu i lau ftalainga le pule le ai o le moni mawora na le mai lungo pe tu whailanga ia pati la inu ia malo tere fua lau ke ma patina sa o tala o pango ta hoi Fase so. Le ai. Ono stai le tua mol ne fiaf. Ia, le. Le lo famela le tua. A stai o manuio lua misfoile. Tau sala o tasi por kalama o le foi na misia tu. Na misia le tato fatano ngai fa stai o le ua. Anga le tua ne fiafi mal tato pilo inga ia. Salo mo hoto pilo in matato. Sai sil. Ia ala hoi ni mea o lo fia. No waise le tato ia isfasoal nesia. Ia ala fia hoi tato tal noama. Ai ma lo faftai ua. E telefoni na imta upo leva ia sona. Te aso nei, a maswal ni mea aso fau. Ole. E se hoi le tūlanga le iai o le vai aso mal me tūlai mai. Ia ai. Aftai ai. O le ai mau alma losi e. Whiro ai pia matala noa, matato mafau. E po le ale le tali o nei, me tūlai mai. O le aua mato wawa i atu hoi malanga hoi el ne vaenga o le vaenga le paso ngai ngai au skadia. Ko oi asima. Lango hoi whao e moi singa vaenga li. Te singor ka ko fu o le uma la langi o si semi. Ia ole tate ofo foi tai finale pule ia ai o tangata fo i ua matutua ia ai me se fo ia
Mato tata noa foi nei le lua Timoteo lona tau pe toro na fai pe varu. O ro sa wai ngoa o perfeka pe pelo finga lo yani ma ya Mary. Ya o le la le o te tau tutua ya ka wika ele uro fam karaso. O mali e ole. O te leo man o se le man tupen tata noi mo mua e. Anto foi le se single foi ne ya ne ita to tunu ya yun. Le ai fasa la un ale malo e fisi ale fu ale tu malo ia male. E la tu nu male tu malo. Ka fa le fongo ma ko malo ma tu nu. A pe pola tu nu se single fu. Ia sa au tala no ia. Vai o to. O le au onu su tau sango Samoa. E tasi a ele no fuanga se le fu a Samoa. O molinu. O tia fau, o le malai o le fau tu ngā tangi a le aturu. Pau o na le malai se le fu a o Sautonga. E tasi le launga, na o le au le malo. Ma le lutu. O le me fai e tātou ia so ia le TV. Tātou te ala pōle tai au pa le o Savavani. Ki le tio whaalongolongo I tai I molinu ia e le lotu ma le raunga le ao malo ma se singa le fua e tātou whaaloalo ma pauna le me sisi le fua le malo Samoa e le ise mea e tanuna uola mai e sisi fua I molinu e sisi fua le fua tātou I ni vai tele ma tātou I tu malo e ise me whapena mai e tile a waifo ia le la whamale tu malo ia e saola ia tātou alu ele nā. Ako ia, ele whapeo sa mea sui e tātou. O le mena sa wali tātou sa numa tūlanga malu Samoa. Ia, le alea me uwhai. Ia, e kere whai atu. Le au tātou wai ua tū maua laloina, wa tū mama ina ai. Ia, le tūlanga o le tanga vai, ia, ma le sisinga o le fua o le tātou o tunu. Ia, o se whanonoanga le alea whainga. Ia, e se hoi lea vaanga tūlei mai, ma la tū whainga. Ia, e tātou, ona sa ia ma tātou, ma tai tūle me o iai. Ia, wai. Ia, o nai tō tisira fia ma tātou, mai mo le tūlanga o iai. Li vai tau ma tūlanga o iai. Anu? Ma no le sau noa lau fionga I le whaipole. Na o matamata ai la, ma li ai lau sau noanga. Na o matamata atu lai nunga le upenga te whailangi ni sisi na fo I o le fua le sinu. Te muse tau ni ngon nu. Ke ufu feika mai aka iko. Ia, ane mea lau ke o te ata, titilo atu. Ia, wao o nei le fua I lunga. E maa ia tu nei, ia lau sisi fua. O la e u lunga, ia ne me u lano. E u lunga le ulu a e u lano. E u lunga vai e u lano le u lo fua. Ia koe ku mai lano le fua e ko. Ia o le tūlanga lava na wa iai na o fionga ne. I li whaipule, ia mas foi, ia o ia foi fua ia na o maneina. Na sisi atu e le angia, koe sisi aku isi fua o male ia le pese e le anu. E te lea ia mea whaile tonu ua maua I le sisina o le tangawai e se tatou atunu. Ia ona o le sanga whai. O le su e ngua la tau tupe ia aua whao ngā fua fo tangawai e le atunu ue. E su e ai tupe e mea ia. A fia su e tupe ia o le alu atu su e ngā tupe e vaenga whai e fast. O le ane le leanga o na mea lo fionga le li whaipule. Ioe. E le se lea, ia, sau noa mai, tara pula. Laftai no uma, la fiona fascina. Ia, e o se me foule me o tu lai mai. Ia, e la ngona alfa no noa, ia e pena tātou tala noa. E se foi e la tau whainga whaavai, ma o la tau fina ngaro ni mea. Ia, o le la ua mo tu mama ina, ma ni mea o te sisi le pua. Ia, aroa te turunga. Se o so ngā tupe mea. O le talana le ase o whaite au sa maftau ia nafi. Le na umano o whamatala ina nei le amatanga le pokalame. Whamatala ia mafte le atfo ia ofisili ma ukari, ma ofisili ko e kari. O te ala tu loa ma ofisili muni muni. E ana ni mea. Whai mai loa.
Inga me valea me ala fai. Ia karo pai. Ia o le mele te atai. Ma ke ma to e nei. O le au ko e vesia la to e la to fai pule. Io e. Ia wa le ma fa no ngi. E ko mo mo fai pule ngi. Ele ma malam po amia ai si fai pule o ngi so e kupe nga. Awa e mai ling karo kupe. O e mo fe ave kupe ia mai. Ia ma fo ngi me fai. Ia la ko fa kai le tu e fa wa me o fa kai le tu. O ngi me fai. Ai o ki fa ngo kele le ni. Ele mato fa no longo atui. Ile fe aule po meia va ko e la udi. Ina. Awa fo i wa o le ropo ai si pelo a fai. Io e. O manei le pelo i fanua e vesenga ma tupe nga oi ma mea nei o fanua o le ingi mea. A le la uma ko wharongi o koe alu fo ia o koe fo ia i kua fo le i pidi fo ia ma le whamsionga fanua ma suafa. Ha peo lo koe fo i mea na wa o le lopo anisi me pelo a fai. Le ala wala kwa pea e fai sue lua vai kolu e a vesei tu la fono nei. Ia o mako hofu mako ko e matano so ni kalo fai. O le loko angisi pe pelo a fai fa amalie ai mpa vale ai le atunu. Na yo tatanga te fafo. Ma le mele fa pe palota mai o to i fafo. Kalo fai so tato atunu. Nei me fai le tanga. O sa o ai le finangalo in umta, au ko so kupe. Se kupe le ia o le vakuangi mea pe pelo mangi me fai. E fa valea ma pe pelo sa pe pelo la tunu. Ia le ma tino no fo ma vai atu talo fai. Talo fai nei me o fai o vai ina la tunu uma. Ia nei me nei pe pelo fai atu. Ia ai al tulanga na le ia. Ia ale ma tino fo ma tino ma fa longo ma vai atu. Ole no fo ngi me o ke fai nga ale mo ke ngo ole wo ile atu no. Ile tango tao so i fuanga ma nei pa sesi. E va lele tu tio mai mo tu ai. Ale o ani me o atu so e tupe. Ale o ile atu no. Talo fai. A fai era lo famodi ma fa ma oni le lo fa le atu no. O e me se va ale le fe wa ia ile ma lo le atu no. Na le va ia tu mal fa no ile mamalo le atunu le momoe mai i manai va lele ana fa pe fo ile momoe ona o ye se fa le ton o va lele tato ia momoe o fa le ton o va lele ele ke palangi ala ko palangi ke mal va lele la sa mo ko fa kari kan ia o a wale ngata fo ina wale mafai nei tangata na o itua ia momoe ia tono na va lele pi fa ngo fie ia na to ia ona isi le mano le tunu wa o tongi faltani malo wa le ngata tongi ia New Zealand to tongi Fiti to tongi Brisbane wa matua te le fa le tonu lo fionga le a fai lai moni le lo fa nga malo le ia nei Samoa ba tu se fa le Samoa i pule la Samoa la to ai so ia le ka kia ia tu le pa ia wa le o toe ia tu le pa ta ia le malo le wa ngai le wala ngolango ai o lo la to fa se la to me nice Ole me moni to le fo mai no ma le la fa so mai fa ia lo fa ile atunu o mai ni sa mo tam falta to atunu yo a ole atu fo i fa fo i sila ma Australia ka ki i sila ma Australia o la ko wa fi fa fo nga ele o la ia atunu ma fa nga ma lo ni sila ma Australia fa ia me mo to o mai sa mo tam fai su tato atunu tam fai polonga ma tam taso i fo nga ni a ole aku fo i fa fo nga ma fa kala pe pelo para tau fa si o mai ni ia le ala tato tala no le valele o le ala o atu nei no fo le valele te ko fa fo nga mo ko si le ye le nga ma tano atu toina le tai le va ko fai e kai mi ka long fa ko valele sa mo wis e aru tai ao fo i mai le au to e ala ku i Australia fo i mai e alu se va veao ele la cosa che fa pea
fai foi ese taimi e watu ai. E fiso tai tātou i nei mangi usit. Alolofa. Mai ia pasese ma tangata no sa moa nai malanga atu. Ia tō wa ailele. Wale mea moni telefon mai nu. Ango si pasese lea mangi usina mauskaria mai ka ko fai papengi. Papengi oka. Kau ke lopo feo i sa moa. Sa la langi a ko le ma po pau ma le lupa ma le a sa moa. Ioi. Ala me lo kupungi. Ya ma tola, le ma to tene nofu. Talo fai ne tatu tanga. Tupu mata mali. Le ngo mangi us fongo mai marua ma mai ni. Talo fai le ma to wa va yetu. Ya. Fa penale. To nofu is stronu le malu. Oh, iso. Ya, le ngi me ngo fai, talo fai. Ya. Kia mai no floor. Ai fa pe fai si tato va lele mal tato fai nga malo ma toi. Ai non è kupu nge kula. E kupu, wali kupu ma to te. Ya le la ua vai ne yai. Al me mali ele ma to wa vai. Tole. Ele ma fai la vali na yo tato tangata. O pe o ona nice. O pe o nga se vai la au fo lele. O le ma fai o tali tonu se me a meu tonu. O pivo o nga se vai la au mkau kia ni me wo ia ne tato tanga. Wo o nga le fai le nga. Kalo fai. Ole me moni a fina le la pule. Te fai tai ia ole se va le. Tu lo mal fa anga le banga le ngutu mle afi. Ana fa pena le va le ole fa le se tu lo. Lo ngol tato tu lo le se me fa pena. O fe me la anga ile tu no. A tu mana tato valele. Fa afetai ai nei atu no ia mela to valele tato te fere lei mai ai. A faila ai le mana lo atu no ne fa ngala to valele vam Samoa. O fera la fa fera tato. Pa fa pe le. La ngala to fa atu. La ngale walu o lo o Amerika. E tinana vai atu le fa la i valele Australia New Zealand. Ato ya lu ai Amerika. To e mai si valele o finale whakakalangua mai valele mai oi alapi mai tau e tau E aero le talina le whawhitau li. E tukuni a koe are me se valele. Papa hoila ia te la foa mai nu. E o kia ka aka ngi mea. Se peo le ao ia te au nei mea o le wanga mako whai a ngi mea. O megi o bilateral agreement. O vaan malo, watunu matunu. He mo le wana matou whai a. Se regi mea fōge mea. Moi le le. Ai ma o saingi ka kwa agreement Australia ngi usila Amerika alapi. Inkia sainga, o le wanga mako whai a uma nei mea. Regi mea fō, telefona mai nu. Ai pule la tunu pe sau pele ai. He kia koe ia saki i mali enga se lua se lau pe kom se lau mako uma lalangi. He whengo fie ringi mea fō. Ai le fa pa saki ngi, ngā mala wale tai au. E le ai. E au aka leo mako ko e pigi mea hore maka ukia ngi mea wala ko whai. E le loa. Se wa uma mako saiki o markeo. O ngi mali enga. E se le mea ka olpai lecho. Ese le mea ka o malianga matunu o le o Asia con o Pasifika con ele mea ka o le Mallet Agreement. E ngele o na masiva hanga le. Atunu Amerika, New Zealand, Australia. Ese mea o malianga matunu ka lu fa lima. Ese mea ko ko kaske ko mea ka o pai leto. Le o le taro ma ko e ngia. O pengi mea ma ka o kia ngala ko fa ngia. A tole fo mai nu, wale va pe ka ko malongi me. O fela o mini vale. O ia tala ya tio o isi ala pipi sa usamo. Si ka ro mai. So fe o fie ia. Ele ni me fogi me, kai pe ma ka ro nga ma. Marka male o foi pulo tule mata no vole uso ya pulo tule mata no nga foi. Ila por kalama ile. Le aso tofi por aso tofi le mata no ai foi malus. Kai fo mo malo o karo a me jo ka kano fa ali mai lunga ia me fo ia pigi me a fo le whisky de Samoa male mal mole o le fala o maka fo le ma me ia fa pens ia si uso
Angi mea fo fa fa ngi wa mal fa sa. Ya o ke ila se so fa ki e. Ke o mea o le ba ma ko fa ma ko ya Amerika ma ya pangi ka fo ye shaul me nga o di pala o maka gluten free. O le pe ni o le ka ko fa O luau. o mea o le whisky. Ele ngi mea fo o le ko fa me le cha pipi ngi mea. Ya. Lela o ke ye la fa oi pa pe ka i me o le ai. Se re gi me fo nga be fa bon. O le va ma ko foi e o volai bilateral agreements ngai malienga ngai volot ai no uma telefo. E ngi me fo. Ma ko fo I mai ai o le va ma ko pe no civilization agreement bilateral multilateral fa fo man. E ngi me fo. Na le mera le ma fa koi. O le ala me le a sengi ai malienga bilateral multilateral ele se ka ko vale. Mena e mo kalo ma ko e mo ko le ko e o pa pe talo fai fa vale o tato watu nu I le mai fa mai la ko kala fa ngali ala kala fa mai ia ola le te fe fa ngali la o su se me fa ye o fa ye bueno le pule ya anga le te feta lai Pai doa le le finga le sa ule ka finga le captain ma sparkle sa so o lunga akamiki. Se lunga faus ka ko malava le fa penga ko lunga space. Yo ka u no passe se. Pero ka po ke amu para forma. Ai o le Paulo me tam fai ne tato officials matanga tani fai ni fautuanga le malo. Wala fautuanga. Faukua le lei makalango e me taunga fai. E o ngi me fongi mea. E le ai se meli fai e kula e famali chapipi. Fa sul tau sango tu lai mai. Fio yenga ko malo ke mingi. Ma mau adu malo Samoa. Ka fa kusa e ku umo al Pasifika ma Commonwealth. La melo ke mingi. Upi a ole fa se me fa ma ko fai le fa. E le ai ma se me fo to le fo mai nu. E fo I mai le chapipi. Kalo fai e o fai la nei sa mo le o ka usang e le ma se aki nga e fai yo ala le mele ku o ile atu no tango tao se fo yo o ke akala I va nga le ko ni sta ke me va le e o ngi va ko mo me va le o kiran si va ho mai su fo ngoma ka va o ki e kalo fai ko ke lo ka yo ko ngo fo nga to ka ko fast la mo e ka sia o poko ma vo fa na malako kari kong ele mele au mai foi ngi wala ka la le fa fo le ka ko mo mo o le mai ai nei ma ko ku rio fe ku fa ka o mai ai oi ara ka fo le no fai nel ma talo nga ba pulo tu le kene dal va so ngi wa no sil ma ke tau so fo o fa oi a ve se di mai ele ka o e ka o I nga ya Australia ma ka o ko po ka la me ku la ngai wale ngai o me sa mo ma ki kilo yo akale mo fo nga kedo al kula kula ngol mele ye ya le ta tenu no fo mo ta so tal tele no mo ta so wa vai ya awai o le mon ya o mo ve pelo o mo le lo po ai skala fai a or ku wa ili ile o ke lo o male fe nga o mala langi ma me le ka ko vai ai ele kaua e a markulanga o le kau sua o ma fa mai mai ko fa ma ka ngo la langi mo ai o le taimini tu le mai le malo po anga fuanga mama o le ka penga mai aspa pengi po la la to me fai a walu na tu mo tangata le taimi fai tampo ponga me le sa fai me le chapipi e fa putu tu pe mo aso va peni e fuanga Yoi, ala ka mile ye kalo fa. O ai ko ngi usila le sia kale sia ngai ile papa toi. O fe ele ko. O tahu e fa kasa. O tahu. Sole, po fa mela ko kala hole le ka maki. O pi mo fai e ja pipi ma le fa ma le fast.
O fu maka ngoma so ko rua ma fa pe ka lo fai. Ka lo fai. Ingi me o fai ngi fai se au. Yo. Ke fa kasa. Ka ingo ingoi. Mo inde. Ka lo fai na yo tatu tama fa na o mala tunu. Ingi me o la ko fai. Yo. Ko fa ale anga ma fo fo tanga tama na fa na o li o ma sa ka. La mo ngingi for por kiki me e ka le sia ma. Loto tamaiti. Porque mamma le vete au le langa ma koi korisi. Mamma le ia. Ka ingo ingoi. Yo. Ka ino no ka sia fa longo mai e ke au ka le fa ya. Yo. Ka ingo ingoi. Ni me bo fai ni nga. Ia au ia foi. Anu fai se ta to no mo ta su ta. Au ia foi ta tanga ni tele ni lo fa tu. por kiki ngai me. Ke ma ka mo fai fa le anga ma fo pau ta to fa nau. Ngai mea. Ka ingo ingoi. Ia, ala tala na. Maro. O lea na pinale na matatanoa lam tanga ma inu lam tanga pokalame. Na o whamatua ia inu uia ingoa o whaiwhau ia whalau. O Iani ma ia Mary. Le tusi te tonu o le lua Timoteo lona whaiupe, lona mta upe toru lona whaiupe balu. Na tau mai la whaiwhau la ngā e tau o Iani ma ia Mary. O la tau na whaiwhau la ia whalao te mi whinare. Lea la e tangata whapene, e sauera tala. O e umai whalongo i whaiwhau ia o Iani ma ia Mary. E wahalea, peo la tau. Ia awala te atu ngara. O na tau mai tuspa ia. Yo, la tau mai tuspa ia. La o faali la to vale. Yo, pe mena. Tolo au te lofa. O lo ta lofa, o le fa nga se, o le pule la amal fina ngalo le tu e fa ni mia. O te le pule ala to ma o te lofa ni ta to tam fa na mo ta to tanga lotu. Ni me fai ni tanga tam ni fai fia. Ta lo fai. Yo, ta lo fai. Ka ye to ya fo mai nu. Ka ye. E ai, mas esse aí, o relei. Ioi. Moi de. Ioi. Ai, caiei. Calo fai. Calo fai, quem caca. Ioi. Tasinato lá. Olhe, fai a fina ngalo le tua. Ja, agora não pode fina ngalo, aí le te fai. O fina ngalo a fina, olhe fai fina ngalo Yani. Leo te fai so ia Yani ma. Ya Mary. Olona ia fina ngalo. Ioi, ele se fina ngalo le tua. Langa nana fia so e mai ngoa tangata nei. Langa iai mata to wata tono le fiong pa ia le tua. Ne la wa tano no mai. Alo te mafana la wo lo ia na ata. O le si mea le fiong le finale le for the hero final tato tata no foi. Tato te foi le titia sole. Okay, o fo via e si le tonga tele. Le tato vale, le fa matala la, o le tato vale, le fa me on vale le sa, o ka ko e se vale la pases. O fa so lo ma fo sole, wa lua li o fe ma singa kalu, wa ko lu fa ma singa kalu o mangi me ale fa ka o me ka ko vale le so. Ale vale, so ke o fo ka I ka man fa inga fa ia sa ngwa fa penge. Kalo fa, o kalo fa I le fionga le. Ele tá ele faz. Talo faz. Ele meu faceina. E a mane, olha ele po fe a tua e olha po la lanka la fai. Ele o vai mi e ko lang o ele panga ti o la tunu fe ia tumal fe I mai. Ele ka o ka o passes. Ka wa ka mingi. Ka wa ku disi e o mai. O ku disi ko ila ko passes e se ko vi. O kai mira nei nga o ka le malanga mai sa moi fongo mo mai asila ko ai a le mea ka ku risi ai e sa pa o le ka fa le hongo polo tam ko la ke le lo ko ka ka pena ko mai sa mo te yo au ke lo fa le fa mai le nga sa nga o le va le sa oi e sa le va le mai o la ka no ka o se caro o ke lo fa ye se ta se ko toina ma ka u yengi ia o ha te lo ia o le lo por ale skala fa yo te lo o la vai lo pe o e sa no te lo so le e o I fai fe au so o le me ton wana e te taunta to fai te te
o i ko kongo o le melo o te vai nei sole. O ia mātou nei sini ia, si i mai le wharasin ka, a wai mai le sea manga whaiwhea. Whaiwhea ko inga e kai ka ia le a. O mea lo te whai atu whina le, o te le pala ai o te tautala le mele le pule. O matua au, lera tonu ana na a mai e te au le tusi lea e whamanatu me te au ia whaiwhea au ia a whalao. Lea e le na whailato whina unga perfectaia. O mea tonu ana le tupu nei le pule. O le mea tonu ana le tupu nei. Le vai ane a le fiu e su e le mai mene. O le whalave lave. O whaiwhea au ai e tui mene. O le ala whainga tā i tangata na malama nei tangata. Ona e le ai, le au tawa ai nei i. So le kumui whaiwhea au wala le pule. A tātou e tama whai e whaasa o le polo kikiri. A tu tū mai whaiwhea au whapenei. E ana wa tātou loa. Lai na iai a whaiwhea au e ka o iani ma iamiri. Le wa tātou wa ai. Le wa mawala to ingoa. Ioi. Ia tā lo whae e ka le sia le atua. Ka lo whae e ringi lako mā moe. O mā moe a Yesu. Pau an menga mai lako, mai kausi mā moe a Yesu. A lawa mai ngai whasa se mā moe a Yesu. Ioi. O le mea tonu ana a whinare lawa whionga le hero. Wa mai nei tato whaiwhea au vai temi nei. Wa whasa se mā moe a Yesu. E ringi mā moe a lako. E rei saua, e rei whaangau, mas whaiwhea au mai anga mā moe. O mā moe le tua, e osi e taulanga i le tua. A veida le mende, wa koe whawhangu mai i whaiwhea au whingara o whenau ho wheni ma whengi aso. Whangawa eri. Kasi a whaiwhea au. O le mea moni a rare pule o te le maa e whamatala atu. Solo mua e whaiwhea au. O na whase se le atu nu. Ia, nei te o tātou angasara ele. E tā oma nei whaiwhea au. Ia nanga roa, le rungo video me ia le. Ia, o tātono e moni au. Ai o le toa tele au whaiwhea au. E le au wai sinangalo lea e sawa moni au. O le mea foi. Se o le ma tala noa nei tangata lotu. O tele tangata lotu e tā pipi. Ai o whaingata o tātu tangata. E se le ava matau le tua. Ioi, e matau le tua tō tele tangata. E ala ona la tu ava o le tua. Ono le o i le tua le o se whaisi au. Moni ala tala na. E o i le tua. E le langa leo ke lo le mau karangoa mako mafuka o hoi e whakasa. E leo whaisi au uma. O whaisi au i e whai almeni. E no nofo maunu sai tangata matalu le tua. E whaamangalo la tuma ao whaisi. E leo o ono whaisi au. O mo kwa ingo kwa. Le la mo i la tala. E le mutaka mo whano no tangata. Ai whaingata ono la tuwawa i le tua. Sa ne alau sa no anga le hilo. E leo le whaisi au. Ai ka ki e whapea tato talonga. Malo lofi na ngalu. E kia uia. E sa ole tala. A lesi pātere ma talanoa. E le ala ono sa. Tato o le tala holili. E le au o kalo mai kako fioki. E hao kalo hoi kako i fioki na kou. Ta whio le mea ngai manga oi. E whasao atu a Laripule. O le refer o whamatalanga i whaiwhe au ia lango inga ia le kau whasesea le whas. O whaiwhe au nā lea batuaila o whamatalanga. E le o whaiwhe au uma. Nanga e tō tele whaiwhe au al maoto sa mō vi ingo le atua. A o whaiwhe au la i leo te vai nei tinana pe pelo la uli. Ma pe pelo la uli ma sau fui mo lio o dunga po kalame ma tau ato la uli pe pelo. Ai o ane whaiwhe au lango. Pe se ha. O le mea foi atanoa ma tole afoa ma le ala pule. E le o whaiwhe au uma foi. E ala foi na ois whaiwhe au ia ona o lungo le ustai wai. I isi e ka le sia e alua i lunga i le whasolonga. E alua o le pela o se o whaiwhe au le ane o whai atuai. Me valera mea le whai o. E maali e a. Ai no umo tole afoa sa makarangoma le mako whaiwhe au. O ke whakasa o ke lofo mo ke loko il pischapo mako loko le ngi ho pischapo mako vai jau. O tele I whanongo longo la le lotu le ngawhai ngai Brisbane. E o ka ongo aku, mai la whai jau, langa wo. Langa wo le Brisbane. Whai jau, sa whai loko. Mai la e te au mako vai jau. E no e le ala, mako maisi, mako inki kai au le.
O le fi fai sa fe au la wo le fai loku le. Kai ngi mi le nga loku le fai ma fe au le fai ka te il fa tangata. O ma kualu ese mle nga ma le fa ke siang le loku le fai te au le la wo. O ma ko fa ko ki pasta au le mai maworo taimi. Ang sa. Au e ke ave ia se fe au ia ko pe ke ko pe o fa fa o la ko bien fa mai si sa fa ia o le ka fe ele me o i ngi fa au mo la ko la un mai fa ma la ko fe au ia fa ia la ka ia wa le mai mo so kai me ke maka mo pa lo no ngi mia ma no sa no e no fionga ia pe o benai o te fia ia pe e umaloa matandoa ma te sil tolu malai e o sauro kiki polo koe whakakari o e kakarangoa e kiki ka polo kua ma pas ia malama i le tatou mata upu ia le nā ua iai ona o le tulaga nā whina lea la pule ona sai iai le faith atoa le moto sa movi ingo le tua e le au vai fai au mene ona o lea e vevela ia tautuwa'i le nei so le au tau vaai atu ma le whaanoanoa. Ia, o leo te tau talau i whaiwhiau ia e o pongi a mea ia tinana i loa e le se fua o so ngā kupe lauri a o ia e rengi mea le malo ai whao ngā fua le ingoa le malo. Ia, le alawa o le tūlanga ia o le mauta sa movi ingo le tua na o le whaaleo ma whaaleo ia e tu watu i le whapasinonga le atunu. Ananga a leti ngā inga tātou e whamatala atu ia malama le atunu. Ia au whaiwhi aua ia le o whamatala le a whina le hanga o kule epa ma mea ngā. Kene loa le umale la umale kōrkau sanga e le isa wase mea e ka su e mai ngai mea. O le mena te fia ni matanoanga matule e pandeia le le pule. Le wha malama hina to ino ai ka lafu. Wal feedback le sau wha mai. Oia, anga o makulea woki. Oki aku ma whangau. Ai ko konge whangau. Mai la oe ke leo le whaase se le iei nei. Le whamalama le to ina. Pe whae mātou nei. A wha pe whaatau sa ta whale e lufu 5 tausanga e tongi iai. E le wha pe a kasaro whakau laka whale laka mo kesi wha pe lola ia lea. Le lua kausanga. Momok. Ia, ai vai. O lea ua fia. Ua lua se tausanga ua nofo i nei le mota. Ia lea lava pe koe 5 kausanga. Ile pina i fatu na nganga o tausanga e te nofo e whaka umalenga moku o kako ai ka lafu e whape ngā fo so le ai e wha mai ia au ki langa ia o ai kongi ai ka lafu nge so ka lo fai le mea le nā ia mea nā e tā ua ia le wha mamna mo mea nei le o tato tā ua fo ia a whaiwhiau a whai e le wha alo whaiwhiau i le tato ngalwenga le whai o whasala lau atu mata lai atu mea moni Yo hai la koe whaaloalo tu i la to mei e whai mei nei. O le mea matau tia o le mei nei telefona mai nu. Le ho lau fo e huisa ka le matua ingo. E huisa ka le matua ingo mai pi e le te o kuwa e lua. E ho le upo ko singa i te pelo ia e wako le fast. Au whafkai o mai fo ia ko nge mal whafkai. Ko mai whafkai le ala. E le pule mani. Ko vaianga. Ma lolo ngo sa ima loko kele o mako foi mal mako kalkong. No ingo lau tala. Ingo kuko kasi sa mo. Na usa ngo ko ina. Ko kasi mo. Ai ma te mea nga fengi sila. Tau ana mea nga fengi sila. Ma uska ma sengi sila ole a onga. Fa ku ingo ko liso sa mo kam fai fa onga ka kam fa ngau. Se kala e malai va lele o wafu a wala mo li me uma. Le se mea kangi i 5 Samoa asa ingo hua kasi. O te siri la, e whakawhenga o Samoa kulanga la wingi. O Samoa, o ai ka lafu mga ngō kupe ma kangi e kua wafu mga lua ngau e koni ai ka lafu i whatupu mene. Kangi i 5. Lea whamai kofi lau kami kulai mai o si taulanga. Inga o mako pola e fia o mai le tenga maro le chapipi. Fera la wisa mongi. Le o mai.
Maka ukia mawa ele me kulango ita tonu. Ala me fai kan karusanga mai kupe ka mo fai kia ela ku. Awali fa pe e kupe sa mo pe gisida mauskalia kele mingelale mo kele natural resources e ku e sa mo o poko fa ko kan ko ka mo fa so nga tupe. Man ko o mai le chapi pikong. O ka ko le LTC least developed country. Atunu fiko sile ngo vai no makiva. Ala me lo yengi. E o mai lua fisu fang qualifying Samoa, pa vea Samoa ma ko o le leilun te mai. Middle income country. Ai sea, i va ai le laulangi. Ma o ai kulang o i Samoa. Le wo mangi, kilo ko mai le tunu kulang o ye wala o malaiva lele o wafu ai ka milo Samoa. Mo e ngai fale Samoa, voi lai o fale le me ngo foi le tunu onga o ane o ma tonu le tunu. Mo ka kia ma e mele. Ai sea. La ki nga ingol tatu tunu. Le e ka lafu ka foi ngo mai kupe foi. Ai pe o ka ngol ko in. Ela e pe o ka ua pe o bua. Ai le ke penke ka lafu i ka sa kupe. Ka sele me va i el penk. E lua mua pe mawhainga ko ngia le kala. Longa lua e ei mea e secure. E mea e ka ofi e loa e le kala. Mela nga le Samoa. Wanga i loa la langi ma wharakupa la langi le pe Samoa kongi e kala. E le mawhainga ma se kala. Le ala o maingi. Alo e whamai o mato lengi me whai o kele kala hosa e lengi e ka. Valu tausanga ele ko fai se kala fo Samoa. Valu tausanga le ko se kala fo al malo. Ngar ko kongi ai kala fo se o le kulanga mo bunga mo lele ki nga ola ko. Ale la ko ngi maka ko mo mai ngi ki kama pasa o man media pule. Le fai mai la ko o le wa mai ki nga ko kongi ai kala fo le HPP. Mataudia, e rengi ai ka lafu mo me wa ki ngai, e ko kongi a ki ngai. Wale mena le o whale ngai tangata. Pe fōringa mai la, e whape o la ko kongi, o la ko kongi i le kongu. Sia mo ka ke le o kau whaasera le pule, pio mena ka te whiu e whaamala. Le mea mo mua to le forma, ai no. E le ungi ai ka lafu le chapipi. Ai ka lafu na mai atia e la tunu Samoa. Penta tal noa. Ngala mai e fo oki o le vanga o le fa fonga foi lai. O le tupele e lo to ingo e ta la fongi. Na o se fulu sene malikala ato. Se fulu sene. Na su sene. Ele mamma na ele mamma la fa ka ni me ka ngo. Na se fulu sene malikala a fa e malikala sa mo le e na se fulu sene al sene alu malikala. Fatenga. Fua ka ko whangango kupe, mari whalunga le kama ingo Samoa, kele ko le Pasifika. E makwavi ia Samoa. Awa fo ele mawhainga mai e whale tupu le langi. Ma whale tupu ia Asia i ki pisa kupe a Sapoa, nga mai mai le leipanga ingo tupu. Boi. Nga lau kala. Pe fia se la wafe mai kupe Samoa. Mai kala a ko ale mai kala. Se fu sene mai kala. E halu to ingo e kala. Boi. A whainga whaavai o me whapene. E o lusu sengi e whainga alu kala. E to ingo e kala. Ala e rei tamai. Ala mena kam whaile chavipi. E ku ua i lalo fu sengi suka sengi mai kala. Whainga whaavai nga. Whainga whaavai nga. Rono vinga. E ai ma fai ko e kala fu mai kala se sa mo aki ga ki kili. Ka mana oi. Ai ke kai a o threshold. Li ke kai o tupe o le fa pe mai role fa le tupe la langi. Fa le tupe Asia man me na fa sang ko e kala sa mo. Le mo mo nga to le forma. Le beta o le to le forma u ye lo fa forma me ke fai tanga ni fai tio ma le nga le al fasi. Le fasa e por fasi. Ole fasi. Ona fea fai mai ai fale tupe la langi
ma le fale tupu o asia le menga kupe fa pe o fa san to e tala sam le se tai meta si fai mai kai pe o ka ko ai la ni le pek pa mai le fale kupe ke oi o lava o ka la fa sala o le venga ko ia lava ele fa pe na mai o la te le vano te le vano asia le fa ngai ngoi tala ko le tongi ngoi tala ko le lava le tupe fa nganga fai pe on fai tala mela nga kala se sela na le ave nei na ma fa vale ta to no ma ta te fa ale o tal no atu mo ta tino wal menga ka mo sigi ta tani ona fe na fai mai fa le tupe la lang fa le tupe tala fu sa mo fa pe mo fa santu to tala fu o to tala le se tai mitas le ai se tai mitas fai mai fa pe na sta ai se la foi la que le lo le credibility rate la credit rate kai te ngai Australia mo se ke lo mo ka kai kala funga ai la ke kala so ti ri mo so ka vale mo vai ka ka le la credit la credit rating po mo fai ngai kala se ne ai vai ko lo le per ko pe wo ki la credit rating o me e ko ko so kala ai sa mo ba ko fa mai le per ko pe la ni ma ke ave la le fanga sa mo ku pe le ko ngoi kala fu la la ku pe ko ngeli ka na o me la na le tal no tu ile se le tau fa valea o nei me fai ni tata no o me ke ru fai mo fa no ai ma tu fa no ai o le me le o le tau fai e fa le anga le tu fa vesi fa vai ai le tu o le me le o le matua o tau tria le me le fai ni tata le ko vai ni o ku le o ko ni fa fo la uli ma ka ngi mala ko la unga I fai ma ka lo fai le fa valeo so tato to no ni tata mo io ma lo ne sa no ai lo fionga ne di fai pule fa tai fo I tato fa tata no anga nei fo I fiafi u ma di ale talinga fo I fia fa longo ya tala fo I to fa mai lo fionga fai pule sai fo I male tato tata no I mo tupu la tupu tau tupu so tato watu no ele ai lava samo ele alofa I sona ia lava ia tunu una fa na uma ia pe fo iona ia ai tarsia ia alu nei tau fa valea ia ai toi mau se manu io samo I nei me fa ia ai fa tai lava mo menino fo I ma va fia fo talinga fa longo ia ale pule ia lo fa tu le vale fiafi ia mato nganga fa tai tele lava mo tato tanoanga nei fiafi fa manuia tele le atua I fia uma tu te mafai wa fia ngai ai la fionga le li fai pule ma mes fo I fa tua male tau si male no fuano ia va tu le ava noi fa manuia mai ai fo I ma fa to fa me le malo le tinu tato tau ma vai mo nei taimi ia a sai no ia o ta fia nei po o fa lo no atu lo si fonga o ma so le fonga fascina ia mo ia fa tai li fiafi ia mas foi a la sofia ma la fam nato fa nau ia o tato o dia mar fia ma fa ma tuna nei aso ia mo na va tu fa ma ia le tai sidi e ve mo sui ma tou wa fa nau le aso ia al me ta u le ai fa tai mo na no ai ser ta u o tato no pea ai o pea to fa fonga ma to wa ia e se lo fa no e nei mea fai pea o le otu e fa se lo tato atu no mana o tato tangata talo fai o tato tangata nei mea fai o fa se fa aleanga ia ale se sila fonga o le to sa o le tala ale sto ina ma to tala no anaki a fa suka la uli sami so mari io le tau fo hika o le tūlanga lava na le ia tau fo ia e uilea ia tato magal mo tato va vai pia o le lava e va vai ina ia e sa mo le tau tino se va le tanga tini io ia nei tanga ia ko keli
I pa tali tonu ma le whaamaoni ni mele tu. Ioi, le ala waku ngai whawhakau ma whaia. E whaavalea ne tatu tangata i e whafu. A wapio la tau i e wala au mai lako a inga i pua mai nei awale a. Whaavalea maima. Le au waku ai whafu au ngia e Samoa. E rea i re vale matu. Mo ia la tale tanoa. O le toa tele. Mo toa mala malama le. Mala malama. Asea. Se lenga mako wola manita ngata mato vava ai e mato. Ioi. Mko yo mako kari kongu ia. Ioi. Me hodala ngai si. Ia. Me ai mako fe wa i mako kala ngota kala. Ele o mai lote mato. Asea. Le ke iloa. Ioi. Ele ke iloa ma ke le pole ho i mako fe langa mako kala le mesa. Ai uilea. Ia. Taftai o vanoa, ma lulua fo i pa isi tala ua pa o papa, i le whaafonga mai so tato watunu ma le whaafonga. Ia ai whaaftai tele mo le avanoa, ia manuia tele le neiva i aso hoi o tato wanga e tia i whiau, whaiva matiute, ia maso o tato ko kalama, la o fionga le whaasina ma le tausala o tato ko kalama. Ia ngai anu, ia whaaftai mo le avanoa, Pamanuia le atua tatou toi whirai hoi steino mua le rona alofa malonga ngā lei ia so whaia soifua. Soifua ia. Wa luas fulu mani tolu minute ua te ai nei lei tu la iwa i sini au se tānia. Tatou po kalame nā mani a fionga le hero, le fionga le li whaipule, le whetalainga ia le ala le pule rimoni a iafi, ta fo i mani nei tu la le fiafi ia. Wa man fa mana mai fo i le fionga ta isili e wa toi fa lua mai fo i le fionga le ali fai pule te le fo i tau sanga o fai pule via ia ma fai pule i tono palemene ia ai tusi mai loa ia ngau pule i Josefa e fa ngau le malie mai ai ta lafu le HRPP ngau pule ia lu e kausi le leila fa ngau fa onga lei a mawan mga imangui o kamai ki ngā renga e ngā umai o se o ki ngā inga i musida mauskadia e uke fia poko fuai me leo i eiro mana manama aru e kongi o ai kālafu ngā kongua anda o e kongi o ai kālafu e whaakai foi pe ale inga o ai kālafu i o pa wau e e di o whakangari pengwai ai e makaleaka e o ke fia poko mai me ale vai se lai me la vaste ke anu iai nenga o e ngā ngau pure Josefa mea tonu ana na mafuena o fesiri ala pule marko inga o ngo mela ia e lefe mai o ai kālafu le HRPP o ai kālafu le aki ngā e le kungu le ke kaonga kuno wale pule ke kaonga kusa mo e la kuisa vali le mele vale le sa vali o la la mene ke sa vai kilo sa vali nunga le kālafu e ke sa vali nunga le kālafu e la koe kilo i mōri manga ngai me ki kilo le lei au wala ngai ke aru roka avale nunga o mea ngā mō me le kālafu o le kālafu la o me whai e kangaka aka mamai e whai e mea ngā a whapela le ke kalango mai ia nunga ke ngofu so whale wa kiri ro mea ka oi kālafu e rupi ke mau solo e sa mai sa kaua ia rupi ke mau solo ne sa lengi kiri nama me ka o aki ngai a kalango lo ai kālafu nama o aki ngai le ala fa mai ai kālafu le HRPP fa nama kia o kou e lengi ai kālafu le HRPP o aki ngai o le HRPP me ngai lo ai le finale fa se sede ngai kalangol ka ka e wa au el mana manama e wa kalangol ka o me ne o ai kālafu e lengi e ai kālafu mo me okupe kongi a aki ngai le la ko ke fai mai ngai fa mai o ai kālafu i le HRPP nga ko e ka o mai o kou o ngā ruenga ngā le HRPP ai mai la ko e fai ko ngā ruenga wai le fa pe ko ke ko mai fua kupe ko ke o foi ai kālafu mai kupe ke milange awala o fai ko ngā ruenga i ko lo e me ka ai kālafu man ko vale a umi no mai lo fai fe avia kula i me le lango lango fast o fe au ngai no ma ko au fa ngongo le fo vai kingo ya o la ko nga wa ki dia inga e se vai pe fa fe kula ko farsa ala kula ko farsa ai kālafu e o mang fai ai kālafu ngau le fai kupe ko kongi ai kālafu e ngo is fai fe au la wo ko ori me sa ko ai kālafu iska Nina nga re fai mai li kala ko inga mai dis fai fai nga lang pelau nga ave dis kanga ka ngai mo mang fai lang fale lang yes kama mea e ma no sa no ela fionga ta pa fasina ta tono la tato wo se vi inga le atua ia na tato wo le tato telefon
po i fo ile mal tato waso ni tu la de fiaf. Mike. Luas fulumane iwa minute ua te ai nei lei tu la e iwa I sini Australia. Ia mana ia pese le o ngasa e whakasaitanga. Ia e o lori taimi e toso ile waia le atua. Ia ona mafatia loa leo le au loto maa to le afo. E taluai lea ua mafuta mai le ata noa te sa ilungo le tatou laina. Ile anganga whaaloalo e whatalo fatu ilo fionga le ata noa. Al te sa Crichton, ma lo lava le soifua manuia, ma lo le ono sai, ma lo fo ile tautua tunu atanoa. Ia le tātou Port Kalame, ia whatala whātu I lau sunga anu, ia ma lo fo I le soifua, ia le li u tātou toe tapai fo I lungo le ea. Ia I nei vaenga o le fiasiala I le Port Kalame le nei, au tei urina ua whai ona maua mai le awanoa tātou wheloa I le nei fo I tū la o le fiafi. Ia me funi nei awanoa o te whawhelo I atua I le fionga I ato le apoa. Ia me se fo I o le sunga I a mai ki ia, o lo tō wa se tōru I tātou Port Kalame I le nei fo I tū la o le fiafi. Me funi nei awanoa I o te whatalo whalo I atua I foi. I o nai o tātou mātutua, ia o lo whaiwapere, o whaiwapere whaiwa o tāpuai, ia o whanga solo le tātou Port Kalame le nei tūla o le fiafi. So I fua mui foi I le lono le tātou o tino, o whea se vaenga o le nei lo rangi o lo e wha ponga mai ai le tātou Port Kalame le nei tūla o le fiafi. Mo whatalo whātua I foi, ia I pa ia maurunga o le tino, o lo whapena o na awe mai. Ia e hala I penga to whailangi I lunga o le api o whoninga ia ma le YouTube ia vi ia le lofa o le tua
o tātou o lia mai fo ia le nei tu la o le fiafi pe fo ia sa alo atu iai ia le tātou tunu i sa monei o le o toe po se lilo fo ile lo to fa fonga mai le nei tu la o le fiafi ia pe lo fa mana tu nai ia le aso sa pa e le fa nau fa mana tu ina tātou o tunu i le nei aso ia le li manuia me tātou o le mai le nei vai mo le fiafi tau fa i o le nei aso ia e o lo manuia me mai le tātou o tunu ia i le lofa malanga le lei o le tātou mutai lai ia fatalo fatu i le nei tu la o le fiafi anu lau fionga tole fo ma lo le soifua langi mama ma lo le saunoe no fionga le atatanoa te sa ia o te talitonu o le aua afa nei le tula iwa mātou, talitonu afa le tula suma tase o tau, ia lo e fatalitari mai lava, ma lo lava ma lo le ngalue, ma lo le tautua e le atunu, ia te lua ia o le aso lo tamaiti, pina le aso fo lo tamaiti, ma sani e when kongi kasi al koe inga ia pia umal lo tamaiti, ia ua whala lave te tatu po kalami o le mwhain kongi sau kasi, na pau leo tau longa upinga kongi se kasi ale le pule. Pesa kongi se kasi ale hero. Ia au te loa lava lo fionga le tatanoa. Ia nanga oe o le tustala. Ia te loa lava e te whamaoni mai lava. Po lea lava lo fia ta whao fea. Pau lale me sa te le te e hava te le i tato ta mamati na matua. Po lea le lewa le po. O te loa fifa pe na foi oi. Ia pena fo ia le hero tātou e whātalitari mai a o le ava. Tātou te fia te ava i ta mamati nā la fia whaafonga mai ni mena o tupu i Samoa. Ia, pēra le o talitonu, ia. E se mata upu te fia talinoa i wān. Mene na mata tano mai nu. Ia, se na ngōna ia na tole fua ia. Finale ia au ia wa te loa inu o au ia. Wa lima fainta fiofi wa ai atu ale melo lo ka kia ile fa fi ka au de ku ke minga ya tatanoa le wa ka kia mai lava wa ngafen malanga la au linga sau wa kai loa ai ma fa maungi ai o I la le mamma ile tatu atu e solo mua i fai au na lango ina me pelo ya la au le fai pena na ia te le fefe na le tua te fefe ia ta o pere me sa o mal mena le alawa tato wawa ai pia na muli maufina ia lera i pulise tasi fo i o whaifi au sa whai lo Queensland. Ma te whaifi au na lea na whai mai o ta huhu i New Zealand, au ki lani. Lea na whai mai ele tala loko miki. HRPP li si pito, ai fast li si pito. Wai wa ai la o me waho o i mafo whaunga. Wai loa fo ia whaifi au whina le whalao le kong le no ta ua mua. O iani ma le ma ia Mary. Wai wa aila le mele wa whai nei whaifi au nei. Whaifi au tonu ana ta o iani ma ia Mary le tonu al tuspa ia. Ia e, lea la tato te loa nei I le tu langane nei. Au ne tato whaifi ata noa. E se la o wha alo alo I whaifi au. Tu la whono ana sio tamai a tiao. Ia e tausi whaifi au a wā o lo mau ese maoi. La whai pēnā o na sauri whaifi au le so na ainga. A ainga ale mele wa tupu nei. Ia e le isau whaifi au nianga maa moi o maha moi a le tua. Fai ringa venga ia saol me o I maa moe o le tua. Fai ringa venga ia saol me o I maa moe o le tua. Al menenge, o sa roi au o claim o anga maa moe. O le mea roi fai au e o anga maa moe. Le o maa moe le tua. Ai fi adu o a wala vea maa moe o le tua. A atanoa. Ku maa moe le tua ia pule la topo fe me o ai. A sa vane nga o ale menenge so le. Karo whaeri ngai maa moe ri. Adongo maa moe le. Makau kion me le kupur kai maa moe. Moi la le tuna le na tole po ye wai. Ye le tato ye fa no manu la wai. Ile tua. Ma ye le tato o le tua o le kaiala. Ya e fo ya na o na yo lo so son ni na yo pa tum pe pa na o le tua. Ya awahale tato no pia ya ile le rangi le tu mau tato te ya. Ya ele sao na I la wa no mo ye ele sao ko na mau. E fa pe ma mo ye le facial. Ye le tato mala ma u mala wa ile.
i le finangalo le tua pe na mai i a foi i lan tuspa i mo tato malama ia e le ala se va pe mai wa e una ia le la fuma moi e le ai o lo e tusia le la fuma moi o le foi na fai masa mo sa o fali e se ai o ma moi ia ono le tulanga le na ia tato tansia ia le fa pe fo ia ele foi pe sa o se o tato to le fo pa wane mo mai sa o le tatano ile tu sino mai le te ina o le tangata mo le tangata ele tu la na o ile mai pe tu la na te le foi fa o bo fa se ia ile vai la pa pe o le toa ma mo ia ele hai ia tato ilo uma mai le ina o stausi me le tu mau le tu ia ua watu ia te oea le responsibility ia tausi ia lana whanau moe le tua ile teite inga e moe le tato le teite inga le tua moe tato le teite inga le tua misel fo ia li feifea ina ia ton falawa ia tangata ile memon tu na pena sa muito le fo e le tato mal na to mal na o sta si me le tu mal ia te inga la na fa na ia ele se me va pe o pe ia le fai se o fa na vo io ia na mo sa no lo fionga le ata no te sa o ula pe te tau te e le sa no anga to le fo fa me ia to le fo ma mo le atu ia ai na o fa no le tala ia o te amai nei la le fai le altina atina la altina e fakasa walu lo le o le fai au le fakasa ile asi me masani ai wa lu fo asi fai nga no fa tai le tu o fo fa manuia o le pepe e fa pe fo i mal fai lele e o sa nei la ia ne fai au mo fa mania ia o te i o sta wi mal fai au sa io le ala fa matana tu ne ia fai au le me sa le fai lo tu ai ka no le mal fai au sempre fa mai no le ala ke wa ya lu foi e ke asi e ke fa mai o lo mamoi ai no sa mamoi o lo mamoi fa mai ia kana ala tu fa kasale ha o le mamoi ha ia ai fa wa foi la o le comando e lo pak fa mai lo marcar fa au pak wai ka ke le fa mai ali aga le la mamoi ele fa ngau lo mamoi Beda o fadang kala. Fadang kala. Angai doa ke fai koe avisi so fai so off. Ale mo fa longo ngeni afia. Ore mamo ele tua. Ore awani fase na fuade le mamaru le tunua. O aya po fea me fa nga mun mamo po e fa nga wal mamo. Ore mamo le tua au tamai mamo le tua. Yoi. Ia mana fo ia tato nanga ole mea la va talia to le fo la be fa wa e sa uno a o ele sa o tonga le ala misa a fai o nguku nga ke kau kala mai ai ia ave o nguku nga e fa o fa de wila se vai angema a do sulu ai malo uluma fa nga mai mana fa nga ia mana polo kai foi ma o e ko ele ma fa mai nga ile ia o ele sa o tonga le ala misa so se ala fanga ia fau no nguku manguko la fanga mo suru ai malo pu fa de wila nga e finga le ma foi no fe tua atata no o ke le ka mo ai mele le sa no ai no ia wa o longa piko le fio so i mai ma le pongi fai fe au ngo fio so i mai piko ai no a le vinga no fa matalanga tu lo wan mamaru le tu ka ko bo le fea leo wa tausanga o tato fina wina ia malama na matau tato ne ala fasalau a le wa tava ia tu nei e fiwa me tam fai ya ongolo ia tu pua le
Ia lau tātou wawa ai e nei le makau kia le mele nei. O le ai manino lava ia pe pelo ala uti. A le lava te vai atu atanoa, le o te le fefe tau tala le media, na o le atua e na te whamasinina to le fua. I le whamasinga inga e sesi a le to le fua. Langa ua ova le whaaloalo le vanga ngofua. Ia ne a wha pele pele atu wha mai e le porkiki whai whea. Wa ala me ia. Me ia kukupu mai. Me lana ia o tātou ia leo te tautala ia. Ia a wha pelo tu langa na. Ia si ronga wha mangingo porkiki whai whea. O mai la wanga kasi al porkiki o le tua o le alofa. O mai la wha kingo al porkiki o le tua o le alofa. Ai mea kongo le whai o le makoa le alofa atanoa. Pio tala na i. Ia tautau le afo o tūne ma fo le po ia atanoa. Mis fo i whaafonga mai le malo le tunu. E tatou le olo i tatalafou. Ia tatou tanoa i fo i le aso lua pe apu le alofa le tua i mori e soifua. Ia o le lei o la tātou anga i lo i le vaenga le nā anu uma to le fo. Ia i tātou telefon. Ia o le nei fo i tū la o le fiafi o le aso sā. Ia o tātou telefon ia i le nei fo i aso ia e whapena o na awina atu lea ia i le fesoasoani mai a le Native Events and Heritage ma le Town Area Services i vai tele masale ufi i le sana le complex numero de telefoni o le lua whaavalu fitu lua, lua whaavalu fitu wha, po le fitu ono valu o valu valu wha, o le emaili o le hjfaolotoi@gmail.com, ia o le company o le Native Events and Heritage ma le Town Area Services, ia e whaapena, ia o na whanaioia lea e le sunga ia tu i le epa, ma le tua ia Catherine whaolotoi. E whamena foi ona whatalo whatu i le meivaenga o le fiafi, ia i le sunga ia Miti Edwards, ma le aulangaranga o malawa al Blue Hearts, i me le pone au se talia i le tātou Port Kalami nei. O se mai le whakofonga o tātou talafou. I se wholesanga a se tasi o whala potonga tu Maoti Samoa o tā ua o le sango. Sa tu i nā tuai so nā tō mana tō la tō te matuai te ena mangosi le toe whaonga ina o le tū la whono lea na pāsia ina i le pāle mene mo le 10% o tamaitai e te kau o na ausia i whai ngā pālo ta tele a Samoa o lea tū la whono na pātati e le whai ngā mālo le HRPP e tusa nei ma le 15 tausanga tanuai na whaalia e le sa bea pāle mia mua palimia mo Samoa tu le epasa i le maliele ngoi o le au mai le whainga malo le tula whono lea o le 10% o tamaitai i le palimene ona o se tau whainga e una ia i lunga le au whainga o sui whai pule tamaitai o le palimene a Samoa a wā e le o iei se saute le o tamaitai upo whai a le tātou o tunu i se whatartan loanga to le fōa sai alua moa to le fōa i le polkalame o le moto i ingo le tua ma le teita i o le vanga whaupofai i le tautua Samoa le fionga i le profesa i a Fualo Woodsalele na tā wai o le tūla whono o iei nei i le tūla whono a whawai Samoa ma e le whaimofi o na toe suia le tūla whono i le teui nei na whaupopo foi Dr. Fualo o le pāsia ai na tū e le HRPP le tūla whono i le whawai se ia o mai ai i lua le whaimomero te maitai e whaiso lātou sao i upawhai o Samoa i nisi o whinangano o le tātou o tenu a lautele sa iei foi le nganga o lewa o na tau mia whinangano o tina e whaari ai o lātou manatu i upawhai o le tātou o tenu ai o lo tua wanoa pe iai i tama o Samoa atoa to e titi lawa tutusa le au whainga o tina matamai le atunu mana tu fo inisi o tina o le fesoasoani sili lea mo tama i so se mea i tu tonu mawhafo mai o le li o ainga
ma e tele nisi o la nei o la tō manatu I whana putonga I whafo lea au mai ai se leni whasoaswani ma ai la pe to e mo mai nisi whasoaswani e whai ai o la tō tongi whanga I o ai anga tō ngā ruenga o le masina te nei na ma wai foi se whasoaswani tau tupe e ono se lau se fuduono a wheta la ma I le whana putonga o le Uni a Europa le European Union e fa tino ai ana to ma wenga o le fo no ta opu ne fa le fo I le fina ma lo le te fono o le fa tu I le tu sa ta si fa pe e to I tilo ia I le parlamento I le tu la fono o le se full percent o te mai tai mo le parlamento o mai foi o sa no iai le sta tupi mo li pola ana rosa I lona le fifi foi le tu la fono e te tau o to ese ai o ro una ia pe ia le mau mo le fa to te no tina matemaita I le parlamento e le European Union ma le fala putonga malo o fatasi ma le HRPP I sa mo nei e le whaingo whien whainga malo le fast le awatu o sana malienga I le whale tupe o le atina e Samoa Bol Development Bank of Samoa I whanga I ai loa le whaatau tuina e se loa o whalitani malo I Samoa e tonu I le vai a suna te nei o ia whalitani malo e tonu o le Arta Hotel I tanu Mapua o le Manu Mea Hotel I Wahima ma le Vaia Hotel I Larovaia o le whale tonu o le tongina o la to I talafu o mafu ai le anga I loa le whale tupe o atina e Samoa e whaia loa ngai o ina ina I toe whaola I tupe le la whale tupe sa whao ngai na I le fausia ma le whangai o ia o ia atina e o le whaatara noanga le te tai o le tua ngai tu le epa se lele ma le ngō I le polkalame le nei o le maoto Samoa mi ingo le tua I le lua vai a so taluai na whaai loa mai ai tu le epa le whaatau tuina ia whalitani malo on o le tasi o whaafitauli on o le ai ni turisi e o mai on o le tongata o pasese a ngai mai I Samoa mo tā whaunga ona o le ai fo I se waalele a Samoa e pa o mai ai le tau I lalo pasese whaalio mai e se alo Samoa e alala I Christchurch I New Zealand sa ia sa iliane I le pasese o mai ai e tāpapa mai I Samoa o ia o lona tō rua malana whanau e tō tonu ai o le pasese e se furu afe tāla New Zealand ai sue atu I le anuanga I Amerika e na o le iwa afe tāla New Zealand o le maulunga o le tau o whaiai nei e le tonu e sili ai le malanga I Amerika e tāpa whao ai sa mofia me sa ye le fofuanga le malo e matu ye se soani ye ta la foro no ti ai pe nei fa tali malo pe tai o no le ngong o le tulanga o ye le fa fitauli o tu lai mai ai ta la fu o manatu ai lo le malo e fa nga lo ai inga e toe sa ilia toi le tupe fa le tupe e ala ili fa tu ina lo o nei fa le tupe fa le o hotel e ia la le fai unga wa ia I te nei o le la fai unga wa fia nei le fa o ngai o ia o fai malo I Samoa ma wa fia I foi nga wenga tanga ta fai nga wenga o le si foi fa fita o tele o le tula mai o le COVID se fuiva mai lu mane a fata usanga o tapu nisi o turisi e ngai mai Samoa ma tilia o tele le fa le tonu ta o foi tu le pai la por kalame lava le nei na ia ta wai ele ngata I fantani malo o le a fa tau tu e sina o fa ni sa tu ngalunga le minsta le tanga bengo le le fa le pui le fionga ia le fau Harry Schuster I le fa o pe le o na fa ma vai o lim to mai ta I leo mai ana to ngalwenga ayanga ia tu ma malanga I fa foi ngalwenga fa wai kemi sa no le fau ele ngata la o lim to mai tai leo ai wa fa pena I foi ma le tele o isi matanga wenga le malo ai mese o tanga ta fainga wenga ma pisi ni si tu mo onti ma ua ma te tuina ia le fa tupula ia pea o le fa fita o le
o le whaafitauli nei o lo mai tau ina foi e le pitanga renga o pisinisi ala manuia maneipa le o lo whangai o ia le polkalame nei o ngā renga whaawai teimi ma o whaania foi e le tamai tai parania fia me na o mi mataafa o lo whaape ia malana o fisa ai meisi o le kapeneta i le wha o pea o na ngai tangata whainga renga le lei ma ia ngā wha ia la tū ngā renga i Samoa nei a o le o malanga o mai fafo i ngā renga whaawai teimi o mai fo yo na fifilia le kapenetes komiti fa pitoa e tangtanga ia i le fa pitau li le nei mana fianga wa dia li mai ta we fiame o le mafu anga le porkalame nei o le malanga tuai o tanata o lo mana o mia se ngā wenga ma peso so ania tuai ngā wenga pai fa to anga i New Zealand petai o le wa matalava ona to tele atu ia tangata e leinga luenga i Samoa ua malanga i whako. Sau no fia me o le ua ngatu se li ponti ele matanga luenga o pisinisi a la manuia maleipa ma o le atanga i tuto ia i ia malaka peneta o ne te le mataupu e tutau o na whatala noina a ele i whaia lava ia i se whai unga maonti a me se lava le mataupu o le wha o pea lea o na ngai tangata o loo i ngā iai ngā nuenga le lei nei a o le ua wha mawai ma se ili a wanoa mō ngā nuenga wha awai temi i au se tālia ma New Zealand o wha maania mai fo i e pia me e a whiono se lau mō na tupu i a tangata ngā rurue wha awai temi o a wha maonia i malanga atu a ele i umalene i tau sanga i New Zealand ma au se tālia e hono se lau se fuwiwa o le a malanga ia o ke topa ma Novema a o le isi afe mona tupu o le masina o te sema o le toe tatalai nā i o tua oi o atunu nei wa mauti no ai fo i le tele o malanga e mō mia e whela wai ia pase se malanga wa whalia mai nei le matanga bengo leo leo pali pui pui wa whanga soro nei le lato sua suenga i se sailinga o le ni ilea na yo sofa ia ma whao ina le se leni mai se tina turisi o lo i Samoa nei malana whanau la iti e tonua o lo asia mai e Samoa i le teimi nei e malo lo mai iai o le ali e pe ona sauno le sui komisina o leo leo a pali i Mona Lisa ketiti ai e ngoa ia silao le lenga po silao fa le lenga ma ia fio anga o no po ali i bai telefo sa le iluo i savai sa napu ma sa punawa o silao le lenga po silao fa le lenga o le ali ele i lewa ona manga lo mai le to ese i tanu malala o le nei mata au puna tu lai mai le vai aso na te atu i tua ai o le aso sa i le whai unga lava o le vai aso na li putia i loa e le tinawa pālangi mai New Zealand le ali ma amata i loa o na whaia su enga al matanga luenga o leo leo na whaalia e se tasi o tangata whainga luenga si nia le ofisa o tangata tape whao mai mo mai whafo whana ea natu o loo ke soasoani ai i lea tina i lona mawhatianga watu ina atu le soasoani ale lato ofisa i lea tina i ni mea o loo i e mo mia ma ua wane e foi ma le whaafatai lea tina i le lato ofisa soani ona ele ngata i le whao lima o lea ni i lea turisi e sa ia ave foi mga o ia i e se tupe a lea tina o ata o le li o le lenga na maua mai e leo leo i mea poe ata leo o mai o na whaavipi ina i le telo vai mo le taulanga e maua umai lava tangata o lo whewaa ia i so se teimi o le aso o le pō ma le au ma se whaamatalanga o ili o ringa o le tangata na wha o lima i ata ia ma maua mai e foi ma o na ata i whaila alematanga nuenga leo leo o le atala o le alii o mai ona whaala ue te leina le matanga ruenga o leo leo ma whali pui pui i lunga o upenga ta whailani ma le api o fōlinga. Tana whaeu e se fulu tomu tau sanga le whaasalanga whaafali pui pui wa whaasala i nei le li o tusi ngata o solo ma veilele i le whaia leo ni winga mātanga i le whanau kei alo na tua fine e ao fiai ma le whaia o ne whiuso inga whaifa malosi
o le whanau o lona tua fine o le tēnei titi se fulu wha tau sanga le matua a leisi e se fulu lua tau sanga i le matua ma le tamatama le tina e iwa tau sanga le matua na o mai foi se wha tonunga le tamai tei whamisino i atu whao i maro le lani tuala Warren e tapu o na wha ai loa le ngō tamai tina fia ai le iha si ai male olo modia foi tu singa fai o se veu so inga fai fa malosi i le tēnei titi e se fulu wha tau sanga le matua ma ni se veu so inga matanga i le male tēnei titi se fulu lua tau sanga le matua na fai fo iai ni fai nga wha veu so inga matanga ai o le tamai titi e se fulu se iwa tau sanga ai se veu so inga matanga foi na faia e lea li i lea tamai titi le titi e se li ponti e le whalemai o lo tā wai e tali ngafa e le o se tanga te le lei ato atoa le maa whau ma e le lei foi tonu o relato a hinga na tā ua e le li ponti e ui lava i le mātu iao ngā ioinga a le li i le nei a sa sia lava a o lo kainga i tā whaingata o Putana Malala e lona tua whawhine ma lona to lua ma mātua o tamaiti o lo a fia o lo te ena malosi ia le ofisa le whaanofo wawaia e lea li na te li whaia ia ni tūlanga whapea e peitai wa mahe o na whaato ese lea li i lona ainga o lona tua whine ma le tō lua o lona tua whine i le mea na tupu o le au mai le whaai unga ta whao i malo sa i e tau i le nā monia le se ma le tāra whea ngai o lana ngai o inga ai me se o lo vina e pea nei whanau ma fia o nā tō whaanongona i le ti ngā o mea na whaia e tusi ngawha i le whanau alo na tō whawhine o tala nao le nei whiawhi whaatai le whapongo mai. Fionga le ata noa te sā, tai mora o ngā luenga whaiwhai pēr, moli mai o tāla fōu, mea tupu le atupu, tau tupu se tātou atunu whaperepele o Samoa, longo whaatutuila le whaafonga anga le mamano le atunu, ia au e sau noa, ia wale au mai o ia tāla i mo le whaafonga atu o le ma, ale se o tātou atunu o ro la lampa au, ia tunu i whafo wale ngata lava i sini Australia au tawhai fia le larolangi o atia ile au nanga le mot Samoa vi ingo le atua ia whamanuia tele le atua atanoa ma ua pea lo so i fua ma lo ina ia sanga whatupu tele ina fo i lo fia ia e ngalue ma tautua i le mamanu le atunu ma na ia fo i whaafonga atu ia utala fo na ngona fo i loto whaanoa noa ia ni ngata fo ia na fo ia no le atunu ma tūlanga ua whai fo i nei whana witi ia ai o le lima tango vale fo i o nisi fo i o alo le mamano le atunu ia ma wha o lima fo i nei tūrisi ta whao atu i Samoa talo whai ia ui lea atanoa ia o fia tanoa tele atatono tu neva le po ia i fo i lea so lua o lo lumana i tātou te toi tala noa atiri ai pe apure alofa le atua i momori i ai lo soifua ma so mātou wola ia manuia tele whai ngā mānolonga nei po ma ua se mānolonga lei la ua fionga ia e watu lea wanoa e te whātou wha mai fo i ma manuela tunu tātou tau mawai ai loa ia whātai lawa ai mu mo le manua ia i ni fo i tu la o le fiafi o le atato whai o whapea mo le atu fo i le whaatai mo le tato fiso te inga matango fie i le fo i tu la o le fiafi ia le ngata fo i ngā ia pe whaona sauno fo i le teitai o le tua ngai le sunga i atu i le epa ia me se fo i le whai leu tusi o le wangu whai le TRPP ia te tono o whaamlia ina fo i lau whaafonga mai le nei tu la o le fiafi ai o le tātou whai o lea ai mo mato lea fōa whaatai mo lea wanoa pe naona whaamaru atu i sina upu le tau tamari fo i ua o tala no ia i le nei tu la o le fiafi ia whaamangalo ia le au ona ia e whaapena fo i ona
au atu la mātou whamanuanga fo i le tātou tano i le nei fo i tū lao le fiafi mai Samoa nei ia mau se malo longa to fi le mo le tātou tano ia e le ngata fo i lea o le ala whai whanunga lei tai au e nā tai au o atu le forma no ia o le mātou aso malo lo ia o le whamanatuina fo i o le aso le whanau le aso a tai au ia i whapena lava o na whakawapea au alofa le tua i le tātou o tino ia se i toi au lia fo i le tai au o le aso lua tātou te toi whetapa i lunga le tātou Ponkalami ia mo le nei teimi i whapena fo i na mou se mano longa to file mo i le tātou o tino ai me se fo i au sunga no ura o fionga tole a fo ma sunga ia mai manu te leina le nitu lao le fiafi ai whaso i fo i so i fo ia atanoa ia ua 3 minute ua te ai nei le tu la se folo a tole fo pe ise me toi fia sau no ia ale ole a ufa mai ina tato Pokalami ni na pawal me ia mo le atuale fa malo le mato senga inu le ai ma se se mato na ru valo nei na tasenta ngata o ia tasit mato valo nei mai ia na matanga le Pokalami ia a le tele lava e la tustusi se ma nei o lato a finale fituse inga i lunga te tadia la tau ia betulanga whapena ia la nganga na le tato YouTube channel to tele ai tato sa awai mai ai e maro lava tusi nganga maulunga na inu whaktai e tuai e le whainau tau lorui e tau suafo to tele o tau ia alai te vifua oi tilo lava lai te si amesidi o lo whamawina lo komeni i leo amesia malunga whamaule lei a wae o aso mai aso whaktai e nu Malo ia ai pe na foi lungo le mato apio folinga fa tai tele tusi mai fa tai foi fa ano ia ai Samoa lo atinu pele loto maleanganga ia ila vai ate au le ngona o te fa mawalalo atu yo to luma ia foi se ngangana ai nu le tau tamali ila fa fonga mai Samoa ia ele o ai nu o se angelu ele o tau tala foi lava ai nu ni upu sa ia na upu ia ai pengafo ilea ia ai o te tatsang fo i lau to fa tupu mal fa tamali ma ngalo ile o nanga mo Samoa vi ingo le atua ni fiafi pe a fai wasala lau fa fonga mai Samoa ia manuia lava fai nga malolongo nei po manuia fo i vai aso mo na fuafuanga nai fa na fo i sauni mo to e fo ia o onga vai aso ia fa manuia te le atua ia te o tol fa nau tatou toi whailoa i tatou Pokalami le aso lua, pe a pule alofa le atu e mumoli atu i ail tau soifua ma so mātou wola, ai wha soifua ia Samoa na watunu pele, mai le maot Samoa vi ingo le atua i sini au Setalia.